Так, вай эфир дӀайолаеш, оцу цӀахь йина хилла йолу оцу гӀази гӀо дан бохуш йолу оцу бошах лаьцна вистхуьлуш дӀаволалур ву со. Шуна ма-хаъара, цига и ахчанаш гулдеш, и цхьа хӀума гӀарадаьлла. ГӀарадаьллачул тӀаьхьа ас видео яьккхира нохчийн маттахь. Оцу цхьана моллано деш долу къамел, цунна тӀе реакци еш. И молла оцу видео тӀехь яздинарг Хихоев Ӏумар вара, амма и цуьнан аз бен хезаш дацара, ткъа суна цуьнан аз ца девза, иза вац. Сайн ца хуу дера ас кхин цуьнан цӀераш ца ехара цу тӀехь. ХӀинца амма билггал ду иза вистхуьлуш хилларг и хиллий, хӀунда аьлча юха цул тӀаьхьа Дудаев Ахьмадца уьш гулбинчу меттехь цига хиъна Ӏаш ву иза. ХӀинца шеко яц, къамел деш хилларг иза вуй. ТӀаккха хӀинца, шуна ма-хаъара, и видео ас йинчул тӀаьхьа, юха цул тӀаьхьа дона оцу Дудаевс гул а бина, иза божарш сацийна-кх. Шаьш реза дац окху балхана, цкъа хӀинца еш йолу сбораш совцор ю. ТӀаккха хӀора дӀахьаждина долу ахча дона, оцунна контроль йийр ю, мича дахана хӀун ду хьовсур ду, тӀаккха юха цул тӀаьхьа гулдина дахана цаьргахь долу ахча иза цига дӀа а хьажор ду аьлла, цхьа къамел дина-кх цо. В итоге ас сайн видео чохь аьллачунна тӀедеара иза. Амма тӀаккха цхьацца нах боху-кх соьга яздеш дона, хӀа, хӀинца хьо Ӏад Ӏийнехьара, мол. Тахана цхьа гӀо дина а хир дара. ХӀинца ахь и видео яккхар бахьана долуш дона, тӀаккха цундела хӀинца хьо бахьанехь и реакци йина, иза божарш сацийна, тӀаккха хьо ца кхоьру царна дӀакхача мегаш хила долу гӀо, хьо бахьана долуш и дӀа ца кхачарна ца кхоьру хьо бохуш, цхьа тамашийна хӀуманаш деш. СубхьаналлахӀ. Вай баьхначунна тӀе ма деаний иза дона. Вай кхоьруш дерг и ма дарий, нахера ахчанаш гул а дина. Юха и ахча оха дӀакхачадина шуна, и рицкъ царна дӀакхаьчча шуна аьлла, шуна цхьа ши-кхо видео гайтина, и ахча юха фонде цхьана дона. Шахзаде садоӀучи, Кадыров садоӀучи, и ахча дахарна кхерар. И ма дарий дийцинарг. ТӀаккха и ма дуй цунах хилла веа. Наха баккха хӀинца дона иза. И ас и видео яккхар бахьана долуш хилла иза дона. Ва субхьаналлахӀ, и муха, хӀинца цара хӀоттийна йолу спектакль, иза муха ю? Ӏедална гуш дацара иза. Еш йолу сбораш Ӏедална гуш а яцара. Ӏедало уьш тергал еш яцара. Оццул йолу масштабный йолу сбораша цу юккъехь Ӏедал молланаш бу. Масала, и Хихоев вуй хууш Ӏедал молла ма вуй, муфтиятера. Ӏаларойлахь юрт молла ву моьтту суна, я имам маьждиге имам ала. Муфтиятовский са гу-кх и, тӀаккха цига дона бехаш берш а, цхьаберш суна ца бевза, цхьаъ, масала, кхуза Францехь дӀавахана ву бах. Цхьаберш дона бевзаш, кхузахь Ӏачарна бевзаш бу, вуьш цига цӀера, оцу муфтиятаца боьзна нах буйла гуш ду, цхьаберш цхьа фондаш лелош, уьш муфтиятаца цхьа белхаш беш, доцца дийцича, цӀера хьал ца девзаш, я цӀахь ца бевзаш нах бац-кх уьш. Асланбек, микрофон леттам. ТӀаккха и цу наха Ӏедалера хьа а доцуш, шайгара инициатива а йина, оццул дона масштабный сбораш а йина, тӀаккха цара и йича, юха суна а ма кхаьчний и цхьана наха дона терго а йина, цу хӀуманна соьга хьа а яйтина, хьажа, делахь хӀокхара лелош дерг аьлла, масийтта мо сайна хьаяича бен, соьга а кхаьчна яц информаци. Со ма вац и дона цӀера чача чохь Ӏаш. Соьга иштта нехан цу хӀуманца бала а кхаьчна, наха хеттарш дан а долийна, оцу хеттаршна цу Хихоевс дера жоьпаш дала а долийна, тӀаккха оцу наха соьга а кхачийна къамел, ас тӀаккха видео а яьккхина, цул тӀаьхьа бен оцу цӀахь долу Ӏедало цу хӀуманна терго а ца йина, хӀинца иштта оцунах тешаш баккха вайга. ТӀаккха Ӏедало дона уьш хьа а гулбина, и сбораш сов ца йина, хӀинца Ӏедало контроль еш хӀума дийр ду аьлча, валлахӀи, цу хӀуманах тешаш болу нах буй, шу цхьа отдельно дона видео чу тера ду. Валлахь, шуна ас оцу видео чохь ма-аллара, Шуна дан хӀума дац, шуна Дала хьекъал ца лахь, вай шуна дан хӀума дац. Амма и хӀума цунах хир дуй ца хууш дацара-кх вай, я иштта, я оцу бахьанаца, я кхечу бахьанаца, я дона в наглую, иштта къамел ма-дарра дона, хьовсал, ахча кхача дезачу дӀакхаьчна шуна, и шу рицкъ дона, сан магадийла оцу хӀуманна аьлла, мелли шайн кисан цара дерзор дуй ца хууш дина къамел дацара-кх ас шуьга динарг. ХӀинца цунах хӀун хир ду ца хууш а дац вай. ХӀинца обязательно шаьш контроль йина, ахча дӀа а кхаьчна, хьовсал, хӀара аша гулдинарг цига дӀадахьийтина шуна аьлла, шуна цхьа ши-кхо видео а гайтина, вайна, шуна аьлча вайна массарна, и ши-кхо видео а гайтина, и дӀадерзадийр ду. И шадолу хӀума тахана а ю видеош дона тӀехь. ХӀун фонд Ахмата Кадырова аьлла цхьа кехат долуш дона, хӀора вистхуьлуш волу стаг дона оцу газехь. И кехат буйна а лоций, вист а хуьлуьйтуш, и гӀо дона фондера ду бохуш. И пропагандистский дона, агитационный видеош йолуш. Иштта и видео а гайтина, и дӀадерзадийр ду. Кхин цу юкъахь цхьа а ойла, цхьа а кхин верси, вариант хила йиш йолуш а яц цигахь. Вай цӀахь оцу Ӏедало ца дайтича, оцу Ӏедалига а ца хоттуш дона, муфтиятовский молланаш шайгара цхьа сбораш еш, цхьа болх бийр бу аьлла, цунах тешаш мила ву техьа вай цӀахь, иштта нах буй техьа дона? Доккха хӀума ду-кх и нагахь санна, иштта нах балахь дуй, иза доккха хӀума ду-кх. Со гӀеххьачул цец волуш хӀума ду-кх, я вай цӀахь Ӏаш бац уьш, я вай цӀера хьала ца девза царна, я хӀинца самабевлла уьш. 25 шарахь бийша яьккхина хӀинца самабевлла хила безаш бу уьш. Хезаш хила хир ву-кх со чохь вуй. Хезаш вара. Хезаш вара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду цигахь олуш, иза гуттар а чӀогӀа самукъане хӀума ду. И хӀинцалц цигахь наха, иштта Ӏедал юкъахь дац аьлла наха ахча лур бах цига бусалбачу наха. А хӀинца и Ӏедале кера даха и гӀуллакх, хӀинца цига бусалба наха ахча лур дац бах. Ва хӀинца аша и лучу хенахь, и хьаьнгахь ду моьттуш луш дара я? Масала, и Хихоеван, аша и лучу хенахь, и Хихоев, иза хьенан мелла ву аьлла луш дара цуьнга и ахча. СубхьаналлахӀ, и муха, аша муха, шу коьрта чохь и муха декъало кхийча вац со дона. Муфтиятера молланаш уьш Ӏедал дац, а юха а вахана, Дудаев Ахьмадс дона хӀинца Ӏедало хӀуманна контроль йийр ю аьллачул тӀаьхьа, иза молланаш хьа а гулбина, хӀинца Ӏедало контроль йийр ю хӀара, МВД Юнаде вайтина, хьан деана долу ахча хӀума проконтролировать дийр ду аьллачул тӀаьхьа Ӏедале хуьлуш ду иза. ХӀара нах дона, хӀорш хӀу Ӏедал белхалой бац хӀорш. Я муфтият иза Ӏедал урхалла ца хета шуна иза? Ца кхета со, и Ӏедал шу гергахь ю, хӀун ду тӀаккха и Ӏедал? Вуна уьш Ӏедал бацахь, Ӏедал белхалой уьш бацахь, оцу молланаш деш дерг, гулдеш дерг дона, иза Ӏедало бохург дацахь, тӀаккха Ӏедал хӀун ду тӀаккха шун гергахь? Цу тӀера и шадерг уьш, цигахь хийцаделла цхьа хӀума дац. Шуна хӀара спектакль гайтар доцург, цигахь хийцаделла цхьа хӀума дац. И ша ма-хиллара дона, шайн план царна цхьа жиммал дерзада йиш ю вай, вуьш дерзада йиш ю вай бохуш. Масийтта вариант хилла хир ю церан. Оцу варианташах цхьа вариант йина, и спектакль хӀоттийна иштта чу дерзийна цара иза. Кхин цигахь хийцаделла хӀума дац. ТӀаккха и деш долу, ГӀази деш долу, гӀо до бохуш еш йолу сбораш юй, со царах иштта вац, и цу юкъахь Ӏедал дацахь, и хӀуъа фонд ялахь а, со иштта ву чӀогӀа шеконца хьожуш дона цара леладечу хӀумане. А цу юкъахь Ӏедал явно волу дона, Ӏедал молла хилча ма хӀетта ма дуй иза, дукха чӀогӀа шеконехь хӀума. Цундела ас цхьа а тайпа са ца гатто бохург дан а дац, но суна хазахета-кх. Вай яьккхина йолу видео ас нагахь санна аша ма-боххура, ас видео а яьккхина, цара терго а йина, сацадина иза иштта. цига дӀакхочур долу гӀо ду хьуна, ца кхочуьйтуш, хьо бахьана долуш ца кхача йиш ю. Бахи аша, ас и муха туьду хаьий шуна, нагахь санна, сан бахьана царний, ас яьккхина йолу видео царний аша ма бохура ду хьуна. И ас и нахана зулам ду ма бахи хуьлуш дерг. ХӀунда аьлча наха шаьш мискачу нахана, гӀазехь болу мискачу нахана гӀо до моьттуш луш долу ахча хӀокхара шайна Делан дин дуьхьал ду хьуна, бусалба нахана дуьхьал, нохчийн къоман дуьхьал и ахча духуьйтур ду кхара, тӀаккха зулам ду ма бахи ас иза. ТӀаккха и нагахь санна и зулам соьга, ас яьккхина йолу видео царний соьга сацаеллехь, суна хазахета, алхьамдулиллахӀ. Дика болх бу-кх иза. Делахь вай беш болу болх эрна бац-кх. Тумсо хаттар ду. Оцу вай цӀахь насчёт карикатур митинг йинчу хенахь дагайогӀий хьуна? ДагайогӀу. Цига мел болу вежарий бахара, типа, это единственный момент, где можно проявить несогласие насчёт карикатуры на пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Я тогда не принял участие в этом митинге, да и ни в каком. Мел болу вежарий аьлча нийса хир дац, цига хьо цхьа йина цига ца воьдуш, цига вай а ца дахана. Амма баханарш вежарий бара цига, и бакъ ду. Суна бевзаш, суна гонахьара цхьаболу, тхуна юкъахь цхьацца къовсамаш хилира цу тӀехула. Цу митинган тӀехула дукха вежаршна юкъахь барт а буьйгӀира. Цхьаболу вежарша Чумаков Хьамзатан дон чуть ли такфир динарш бара цу тӀехула. Достийша хезна, нехан санна чӀогӀа къовсамаш бевлира, чӀогӀа цхьа барт баьхна хьала дара. Амма сан дог-ойла муха яра, суна харц хийца цига баханарш. Вежарий иштта тидана иза. Цара цу хенахь хӀун олура? Зинтико, ИбрахӀим-пайхамар вагавеш Зинтико. Цига кхин яьхний бохуш, и хӀуманаш далош, иза цхьа бахьана бен дац иза дон бохуш, иштта къамел дора цара. Амма вайна хетарг хӀун дара цу хьокъехь? Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатаца тӀом беш болу, мостагӀалла лелабеш болу наха пайхамар сий лардойла дац. Пайхамарах тера хила гӀерташ, и ма ю хан дона, мекх дӀадаьккхинарг, дӀа а вуьгуш дона, мекх, хьайн мекхана хьо да воцу хан ма ю иза. Мекх тӀехула совещанеш еш, кегий нах дӀакхоьхьуш, мажош тӀехула дӀакхоьхьуш. И хан ма ю и. ТӀаккха и кегий наха пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тера хила гӀерташ лелаш бу, цунах тера ма хила бохуш. Цаьрца беш тӀом бу, бусалба динаца беш тӀом бу, пайхамар суннатаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беш тӀом бу. ТӀаккха и тӀом беш болчу наха шаьш пайхамар сий лардеш, митинге бохку аьлча, вежаршна хаа декхар дара. Иштта митинге цу наха царна цхьаьна дӀахӀотта мегар дуций, уьш пайхамар сий лардеш боций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цхьаболчара кхечу агӀор тидана, уьш цига бахара, уьш цига баханера аьлла суна уьш вежарий болчу дӀа ца бевлара. ХӀунда аьлча суна церан кхетам бевзара, уьш бусалба дин дезаш, бусалба нах безаш, пайхамар суннат дезаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар везаш нах буй суна хаьара. Цара бина болу сацамана, цара и бина болу тидамана со реза вацара, амма иза разногласие бусалба нахана юкъахь хила йиш йолуш, бусалба вежаршна юкъахь хила йиш йолуш къовсам бу аьлла иштта хьадитира аса иза. Тумсо Ахьмад, Ӏедална ца хууш муфтияте сбораш юьйцу, обычно цомгуш сагана я кхидолу хӀуманна йоьйчу яц и сбораш, шайга хуьлий бен. Доцца дийцича, хьо Ӏад Ӏийнехь цара шайга кхин дӀа тохар дальше тохар яра. И ма хаьа вайна. Хезий шуна хӀара, иштта сбораш лаьцна къамел дан долийча, цхьа рекламный посташ хьакхуьссу. Цхьа ассоциаци ши, кху Европехь йолу, масала, цхьа ассоциаци ши, Ас ма-аллара, со цхьанна денал чохь реклама йийр йолуш вац, цхьа делахь, шолгӀа делахь, миллагӀа йолу фонд, ас ма-аллара, и миллагӀа волу саг, цо гӀазиша дона гӀо дӀакхачадо аьлча, со чӀогӀа шек волу. Ас чӀогӀа дона шеконе ду-кх и цара дуьйцург, и церан болх, и цӀена хилар. Ас ца боху уьш берш дона цӀена бац, амма миллагӀа волу стаг и болх беш ву аьлла волу стаг, ас хаза нехан санна дона чӀогӀа таллам бийр бара-кх. Ас цуьнга хеттарш дийр дара-кх, ахьа муха хьо? Хьан дийцина дона иза хьоьга? Цхьана агӀор хьан гайтина, и нагахь санна цо, хӀан-хӀа, хӀара гайта йиш яц, сох теша а теше, ахьа лахьало, алахьа мегар ду ахьа, со ца теша хьуна. Эр дара-кх ас иштта волу стагана. Нагахь санна цунна и ваӀда йиш яцахь. Амма шу тешаш дуй, масала, цхьана стагах шу тешаш дуй, шуьга ма теша ца боху, иза шу бакъо ю, амма ца тешаш волу стагана хӀара цхьа рекламный пост ший, ну, хьан ма кхехьа. Со ца теша шуна цара. Салам алейкум ва рахматуллах, хаттар кху чу лой. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀокху чу дала мегар ду хьуна хаттар. Главное, салам алейкум, главная раскручиваемая идея звучала примерно так. Хьайн ризкъ схьаделлехь, дӀало аьлла, то всё, твоя награда у Аллаха, и дӀа ца кхаьччахь, даже и дӀакхаьчча санна мела бу. Вай ледеш ду и ахча цара шайна дуьтур ду, аьлча обрушивался шквал критики. Хьо бусулба нахана гӀо дан лууш вац, са эцна 100 туьмано нисдийр долуш хӀумма дац бохуш. ДӀаейша микрофон цхьаьна, ретта ю шуна. Дечка Ӏумар, хьайнаг а моьттуш ву хьуна со. Дечка Ӏумар, хезий, Дечка Ӏумар, дӀае микрофон. Баркалла. Ва алейкум ассалам. Иза ма, хӀинца, масала, цхьаммо цӀена ниятца иза дӀаделли, вай а ца боху цунна, масала, иза дӀа ца кхаьчнехь цунна, цунах пайда хир бац. Хир бу, Дала мукъ лахь, цунна пайда хир бу, амма бакъо юй стеган, аса сайн цӀена ниятца, масала, дӀалур ду иза, дӀакхачахь кхочур ду-кх и бохуша, билггал цӀена боций хууш болу нахана и ахча дала бакъо юй? Бакъо яц. Вай ца боху и, масала, мила уьш, муьлш бу, цу тӀехьа лаьтташ мила ву хаа ца хууш, цхьа бакъо царах теша а тешна. Аса бусулба наха дина долу хӀума, вай цхьа хӀума ца боху, Дала ял лойла царна. Дала къобал дойла, къобал сагӀа дойла и церан. Амма шеконаш кхоллаелла болу нах кӀезиг ма бацарий, оцу шеконаш кхоллаелла болчу нахана дарвелла луш жоп а ма дарий оцу Хихоевс. Ткъа церан и шеконаш нийса кхоллаелла ю. И шеконаш ца кхоллаеллачара уьш харц ца кхоллаелла, церан кхоллаелла декхар дара уьш. Царна хаа дезара дуьйна, муфтият юкъахь йолуш, муфтияте болх беш болу молланаш юкъахь болуш, оцу цӀахь гӀар яьккхина йоьдуш сбор хилча, цӀера оцу Делан мостагӀий дуьйна цхьа дакъа доцуш цу юкъахь хуьлийла доций, хаа декхар ду. ХӀокху долу дуьненан дӀа ца кхачалуш долу рицкъ, гӀо, цо гӀази дуьйна. ХӀорш муьлш бу ца хууш дуьйна, Нохчийчу наггахь бен арабевлла а боцуш нах бу царна юкъахь дуьйна. Кхара и муха кхачадо аьлла, хаттар хьайна кхолладала дезаш ду иштта меттехь. Беспечность хила йиш йолуш яц дуьйна, ас дӀалур ду иза, хьанна а делла а. ДӀакхачахь кхочур ас цӀена ниятца дӀало бохуш, иштта иза бала ца хилар ду и. Хьо бакъволу нагахь санна хьо гӀо дан лууш валахь, мискачу нахана, и гӀо оьшуш болчу нахана, ахь сагатта а деза, и гӀо царна дӀакхача, дӀакхочур ду техьа, дац техьа. И гӀо дуьйна цхьана Делан мостагӀий шен кисанна дуьллур дац техьа, оцу хӀуманна сагатта а деза. Ткъа билггал бевлла Делан мостагӀий цу юкъахь балахь хӀета а дуьйна, цаьрга и лойла доций хаа деза бусулба стагана. Рекламан тесна яц, надёжный ю хууш, 100% тесна ю. Рекламан тесна мо яц, и тосуш хилча соьга цхьана хӀара надёжный ю хьуна, дӀаала аьлла тосуш ма ю иза. Реклама ма хуьлу цунах. Суна ца хаьа иза я надёжный ю, я яц, ас болх ца бина, я цуьнца ца бина, я цхьанна фондаш ца бина. Амма мел лох йолу фонд надёжный ю аьлла йолу дон, со нагахь санна со царна гӀо дан, со цхьа ахча дала гӀерташ хилча, ас чӀогӀа дукха хеттарш дийр дара цаьрга. Амма мегар ду аша муха, дӀа муха кхачадо аша, хьадийцал ду. ХӀинца ас шуьга хӀара дӀало, аша хӀун до кхунах? Аша рицкъ оьций цига рицкъ дохьуьйту аша, я ахча дӀадохьуьйту аша? Аша и ахча дахьийтича, цара мичахь оьцу рицкъ? Дукха хеттарш хир дара-кх сан цаьрга, да. Цхьа Турция вийна волу кӀант, цхьа бытовуха тӀехула вийна иза, цхьа информация хаьа цхьаьна. Суна кхин хиъна хӀума дац, цунах лаьцна. Кхин СМИ чохь яздина информация ца гира суна. Хеттарш аса дина, со вац цаьрца связанный, просто видеоотчёт до цара любой же. Всё, хьо царах тешаш вуй, ахь цаьрца хьайн болх бе, амма ас шуьга цхьаьннига а сайн суна хӀума хьакхийса ца оьшу шуна. Аша хьакхаваьлча, ас иза хӀара тешаме ю шуна аьлла, цхьанхьа канал тӀе тосур ю аьлла, аша и тосучул лаьцна ас тосур яц шуна. Ас ма-аллара, дон, со чӀогӀа шеконаш ю шуна, дон, оцу фондашах везна. Цундела ас шуьга ма теша ца боху, хеттарш дина бахьа аша. Всё, шайн хеттарш дина, шайн таллам бина. Шун тешаме карийна хир бу уьш, шу тешаме бер ду тӀаккха аша. Деш долу гӀо Дала къобал дойла, дӀакхачадойла, кхачадийчиге. Амма вайна, вай хӀума хоьттуш дац шуьга, тешаме хьатаса ца боху вай, я и реклама вай йийр ю ца боху вай. Тумсо, почему наш народ не понимает, если был бы хоть вариант отправить помощь Газу, что фонд Кадырова это сделал бы в первую очередь для рекламы? Походу, многие до сих пор смотрят Первый канал. Иза-м цара дан ма дой иза. То есть шай цигахь дан йиш ерг яц, дан йиш ерг дуй, иза цхьа видео гина-кх суна, масала, ялх-ворхӀ ей бу, оцу ей чохь кечйеш яа хӀума ю. Юха и цхьа кехат ду, тӀаьхьа хӀокхул йоккху фонд Кадырова и логотип йолуш. И кехат кар-кара а луш, видеош йохуьйтуш, баркаллаш бохуьйтуш, юха-юха и кехат. Эхь ду-кх иза, субханаллахӀ, юха-юха дац и кехат гойтуш, и кехат гойтуш. Иза-м шайн и реклама шайна ца еш-м уьш иштта Ӏаш бац я Ӏийр а бац. Амма и, хӀинца, масала, хьан гулдо, хӀокхул цхьа ахча гулдо, и шадолу ахча цара дӀакхачор ду аьлла, масала, тешам буй? И видео яккха-м хала ма дац и, дона, цхьа ши сом, дона, цига дӀакховдийна. Юха дисанчух шайн луург дан. ТӀаккха оцу моллано деш долу къамелехь ладоьгӀча, ма хӀетта а проблема яц царна иза. Аша со хӀунда гатдо, аша хеттарш хӀунда до? ХӀинца хӀордан чу, Мисрера, дона, цхьана бусалба вашас хӀордан чу шишанаш гуш гирий шуна, бах цо, чу цхьа ялта диллина, горох ю цхьа чу йиллина. Уьш Дала дӀакхачадира цига. ГӀази оцу хӀордан гӀоло дӀакхачадира бах Дала. Цига яздина лаьаш дӀакхочур ду хьуна. Дуьнен чуьра лидерш бу ойла еш, дона. Эрдоган ву, цига дӀа муха кхачор ду ца хууш, дона. Заявлениеш еш, дӀахьедарш деш Ӏаш. Оказывается, и контейнерш, дона, оцу гӀоцани йолу контейнерш дӀа чу кхосса йиш йолу-кх, оцу молло ма бахара, но дӀа чу кхоьссина рицкъ дӀакхочур ю, дӀа ца кхача, рицкъ ца хилла аьлла дӀадерзор ду. Так какую всё же версию можно принять уверенно? Было ли это всё от начала до конца спланировано, или им игру пришлось поменять? Может, это был в тестовом режиме, и, убедившись, что люди готовы вот так беспечно отдавать свои деньги, решили поставить всё это дело на промышленные рельсы? Суна ца хаьа, и корректировка яц, суна уьш муьлхачу моментехь йина цара, валлаху аӀлам. Амма и ша мел долу хӀума церан контролехь хилар, иза-м оцу тӀехь-м яц цхьа а шеко. Церан нах цу юкъахь хилча, церан наха, дона, кхайкхамаш беш, гулдойтуш хилча, церан контролехь ду-кх и, муьлхачу хенахь шайн лаахь хӀинца иштта сацадийр ду вай аьлла, сацадан, шайн лаахь хӀинца сацадеш кхечу агӀор дийр ду вай, юха сацор ду вай, я саца ца деш, иштта рельсаш тӀе хӀоттор ду вай, иза шайн луучу агӀор дика церан контролехь ду-кх и. Томпсон мел тамашийна хаттар хета мега хьуна хӀара, амма цхьа доцца жоп дала хьажахь, масала, Даудов керла куьйгалхо хилахь, оьрсашна дайна, в общем и в целом, Кадыров хиллачул а къаьсттина нахана аьтто хир дуй аьлла хетий хьуна, мел лаа хьайна хетарг ала. Ахьа ма-аллара, доцца жоп ло-кх ас хьуна, суна мичара хаьа иза. И тӀедеъча гӀур ду-кх вайна. Тумсо оцу юьйцуш йолу фондо кхин хӀуманашна тӀехь болх цӀена тешаме бо аьлла тешна ду вай, амма оцу газе дӀакхачадар шеко ю, и массарна хала долу дера. Иштта аьлча, гӀоле хета суна, кхидолу хӀуманашна отчеташ хуьлу церан хьуна шаьш бина болх гойтуш, ахьа ма-аллара. Ас юьйцург къаьсттина хӀара оцу газера долу хӀума ду шуна ас дуьйцург, кхидолу хӀума. Аса ма шуна ма-хазара цхьа а фонде я цхьана нехан цӀераш ма ца яьхний ас. Иза ас билггал цхьа фонд я цхьа организаци я цхьа нах дон, емал бан гӀерташ вац со. ТӀаккха бохучунах кхета со дон цхьа нах. Вунаш йохуш, масала, я цхьа хӀу оьшуш Туркойн чохь, Европехь цхьа нах хилча царна гӀо дарца иштта болх беш цхьацца нах хир бу я фондаш хир ю. Цхьаннах тешам бац ца боху вай. Вай бохург къаьсттина хӀокху гӀазица долу хьал, цига шаьш гӀо дӀакхачадо бохуш болу нах буй, нах хуьлийла уьш я фондаш хуьлийла, организацеш хуьлийла. Суна чӀогӀа дона шеко хета оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха иштта хӀинца оцу хьолехь ахча даккха гӀерташ дукха нах Ӏехабан гӀерташ мошенникаш бевр буй хаьа суна. Цундела оцу тӀехь чӀогӀа ларвала веза-кх. Иштта видео аша хӀун олу аьлла, цхьа скрин яийтина. ХӀорш шорта ю хьуна, хӀора юьртара цӀераш йолуш. Кху тӀехь хӀара цхьа сурт ду хӀокху тӀехь, яздина ду Гихтара дог лозуш болу бусалба вежаршкара аьлла. 30-гӀа июль. ХӀара суна хьахетарехь, цхьанхьа цигахь гӀазехь долчунах тера ду хӀара. Ас хӀун ала деза иштта йолу видеох? Ахьа хӀинца, масала, хӀара сурт тесна, ас хьуна тӀехь фонд Кадырова эмблема а йолуш иштта видео хьуна таса хала яц. Амма хӀара ахьа хьатеснера аьлла тахана, меллаха долу, меллаха волу саг, ша сбор йо цига гӀо дӀакхачадо аьлча, цунах теша мегар ду аьлла, нагахь санна оцунна цхьа билгало санна ахьа хӀара яийтинехь. Иза суна цхьа билгало яц хьуна иза. Иштта йолу видео яккха я проблема ца хета хьуна суна. Нийса йолу проект ямартхойн муха хета хьуна? Дика хета, муьлхха йолу, пайдехь йолу, оцу Делан мостагӀашна дуьхьал йолу проект суна дика хета. Тебе не кажется, что Кадыров умер, и сейчас потихоньку власть переходит к другому, а не сообщают, потому что чтобы не было паники среди граждан? Дела, ассоциация мер вацар иштта. И хилча, хилча йолуш ду-кх иза. Ну, и цхьацца хӀуманаш хезаш ду боху иза информация лелаш ю. Цхьацца белхаш болабелла аьлла цигахь. Хуур ду вайн кеста дийнашкахь цхьа билгалонаш хир ю Дала мукъалахь. Пайдехь хӀун дуьйцур дара те? Цхьаьнца масал хир долуш хӀуманаш. Масала, вайн нехан дахар хала хилар вовшех болу къийсамаш, цу къийсамаш тӀехь масала гойтуш Ӏемина болу нах. Салам алейкум, Турцехь каравина оцу кӀантах лаьцна кхин керла хӀума дуй? Ва алейкум салам. ХӀан, Суна кхин хаа делла хӀума дац. Масала, Европехь лерам в основе хьекъал дешна долу нахана ю. Ткъа вай цхьа бӀостанехьа дуьненан рицкъ ду олий, мел Ӏовдалчарна хуьлу иза. Делахь, цхьа дуьненан дукха рицкъ долчу нахе и лерам иза маса меттехь хуьлуш бу. ХӀунда аьлча, ну, дуьне иштта ду-кх, дуьне низам, Ӏадат. И дуьненан дукха рицкъ долу нах уьш хьекъале хуьлу-кх дукха хьолехь. Вай цӀахь цхьа казус ю, уггара ледарнаш хьа а хаьржина, уггар Ӏовдал берш хьа а хаьржина, оцу Кремлера Ӏедало, царна и кара Ӏедал делла, рицкъ делла, вай махкахь уьш ваховш бина, цундела и цхьа низаман, дуьненан низаман дуьхьал нисделла-кх и вай цӀахь. Амма хӀинца уьш-м оцу Кремлерчара, Кремлехь берш-м Ӏовдал ма бац и. Цара шайн планца дина хӀума ду иза, ну, цара искусственно иштта латта дийш хӀума ду иза, цара дӀахецчул тӀаьхьа дӀадер ма дуй. Масала, Кремлера дерг искусственно латта дийш ма дац, цигахь хьекъал долуш нах бу цара, Ӏедал хӀума шайн карахь латтош. Ткъа хӀорш хьекъал ду аьлла ма дац хӀокхеран карахь Ӏедал. Оцу Кремлерчара кхагахь латтош долу дела ду, вукхара и дӀахецчул тӀаьхьа, на самотёк дахийтинчул тӀаьхьа, кхеран карахь цхьа хӀума дисур долуш ма дац цига. Вуьшта-м нийса боху вай цхьа культивирование, да, спортсменов, цхьа и хӀуманаш, уьш дӀадаха деза вайн юкъера. Спорт вуй бохург дац, спортсменаш емал бан беза бохург дац, амма хьалхадала дезаш дерг хьекъал ду, хьекъал долуш болу нах. И культиваци ю вайн хӀинца оьшург. Видел чувака в инсте, сейчас снимает мини-интервью у чеченских подростков в Европе, задавая им вопросы про Чечню, депортацию, всякие гӀиллакхаш и всё такое. Ха, суна ца гина. Муса, ассаламу алейкум. Марша вогӀийла, сих-сиха хьан канал чохь, кху канал чохь чат чу волавелла. Цунах бина кечйина цхьа программа ю хьан каналца я кхоьллина йолу партица, нагахь санна дийца йиш елахь. Баракаллаху фикум, вежарий. Ва алейкум салам ва рахматуллах, Делера салам-маршалла хуьлда. ХӀокху чохь вукху сан канал тӀехь чат чу волавалар иза. И чат чу йиш хилар, тӀаккха жим-жима болх хӀокху чохь калбаккхар иза бар. Аьлла хеташ беш бу. Кхин цхьа догӀу генара план йолуш, стратеги йолуш хӀума дац. Вовшийн вай дистхилар, цхьа пайдехь дерг дийцар. Цунах зе, пайда ца хилахь, зе хир дац аьлла хеташ беш бу хӀара болх. Путин даёт богатство в аренду. У одного мэра 800 квартир отобрали, как он перестал быть полезен для системы. Вай цӀахь кхин доьхнарг ма до цара. ХӀинца, масала, хилла волу цхьа хьаькам, мэр хуьлийла, юьртда хуьлийла иза дуьйна. Цхьана кӀоштан куьйгалхо хуьлийла иза. Иза дӀавохкучу хенахь, балхара вохавечу хенахь, хӀокхара, Кадыровара, цуьнгара цхьа хьаяккхина ца Ӏаш, цо дӀасаделла долу латтанаший, наха цуьнгара эцна долу латтанаший, масала, цхьа хилла болу цхьа сацамаший, ша долу хӀума, юха цо балха эцна хилла болу нахий, и ша долу хӀума дӀадоккху цара. Нахера латтанаш хьадоху, хӀара ша дерг нийса дина дацара, хӀунда аьлча динарг, ахча а делла наха дина дара, хӀара бакъо йолуш дина дацара бохуш. И цунна шена, оцу цхьана стагана таӀзар дина ца Ӏаш, цунна зе дина ца Ӏаш, цуьнгахула, но шайца гӀуллакх дина мел хилларг, ша мел волу стагана зе доху вай цӀахь. Эцу Кремло шайн хьекъалца Ӏехийна болу вай цхьаболу хьекъал доцу нах коьртехь хилар бахьана долуш, цу наха гойтуш долу масал тӀехь ма уьдий кхиболу миска нах, и дара ас бохург. ХӀаъ, кхета со. Иза ду-кх и культивация, яц хьуна цара. Вай цӀахь цхьа система йохийна цара. Шайн хьуна говза план царна дина хӀума ду цара. И система вай цӀахь йохаяр, интеллигенция дӀаяккхар, интеллигенция хьуна меттана хӀара Ӏовдал нах хьуна кхарах интеллигенция йина. ТӀаккха цхьа хьекъал долу, муьлхха долу хӀума культивировать дан дезаш долу хӀума, иза дан а ца деш, иза сийсаздеш, а культивировать дан оьшуш доцуш долу муьлхха долу хӀума культивировать деш, тӀаккха кхиболу тӀекхуьуш долу чкъор хӀокхарах тера хила гӀертар. ХӀунда аьлча успех олуш долу хӀума дуй, иза ма дуй массарна дезарг, къаьсттина кегийчу нахана, кегийчу нахах масале оьцуш дерг, кегийчу нахана тера хила лууш дерг иза успешный нах. Успех хӀун ю? Ризкъ хилар, тӀаккха цхьа нахана дика чӀагӀо вевзаш хилар. И ю-кх успех. И хӀума хьаьнгахь ду тахана вай цӀахь, хьанна луш ду иза? Хьекъал долчу нахана луш дац. Ӏовдал наханий, хӀокху дика мотт хьакха наханий, доцу спортсменаша мотт хьакха безаш бу, мотт ца хьакхахь хьуна царна луш дац. Бохург цига коьрта критерий хӀун ю? Дика мотт хьакхарг дуй. А мотт дика мел хьокху, хьо успешно ву, тӀаккха хьалакхуьуш волу жима стагана гуш дерг, ас дика мотт хьакхахь, сан хила там бу хӀара успех олий, тӀаккха цуьнга и мотт хьоькхуьйтуш, и чӀогӀа вон система ю-кх. Дала дӀайоккхийла иза. Бакъволу и цхьа вай амалш, спортсменашна, хьалакхуьуш молодёжан бакъволу цхьа. Чу йиллина хьуна цара дуккха суна интернет чохь. Не именно иза Кадырован, цунна аз ваш. А вовшийн юкъахь цхьа жима ахча дерг, я цхьа жима дукха успех ерг дац со спортехь, старший брат боху чу кхуьйсу, дӀахьаьжча ши-кхо бутт я цхьа шой бен. Кхин разница хир яц хьуна, но цунна дукха цхьа ахча хӀума ялахь. Старший аьлла отметить, старший брат а ца олу цара, старший олий чу кхуссу. Иза лартӀахь хийтиш хьуна, лартӀахь дарий иза хьалха. Валлахь, чӀогӀа ирча гӀиллакхаш ду уьш хьалха, даима а вай дозалла деш хилла ду вай, вайн юкъахь цхьа пресмыкание ца хилар. Вайн юкъахь эли ца хилар дона, сословиш ца хилар. Цхьа нах дона, лакхара болуш, уьш лахара болуш, и лахарнаш царна хьалха цхьа заискивать деш, и цхьа лелаш, лелабеш ца хилар, цкъа а лелла ца хилар дона, дозалла деш дуьйцура вай иза. Амма хӀинца оцу хӀокху наха, къаьсттина оцу цӀахь болу оцу Делан мостагӀашна цхьа юкъе даьккхина, чӀогӀа даьржина-кх и вайн юкъахь хӀинца и хӀума. Валлахь, чӀогӀа даьржина, и сиха а даьржина, цхьа лай хилла кийча Ӏаш хилча санна. Цу цӀахь суна-м цхьа система, цхьа лелийна хир ю-кх цара шайн выработать йина годами. Иштта сиха и прогресс я. И цхьа ловзаргахь цхьа видео ю-кх дӀасакхуьйсуш. И цхьа воккха стаг, и цхьа йоӀ, и хала долуш, цхьа ахча хьалакхуьйсуш. ХӀокху и йоӀ, и воккха стаг дӀа а хьокхуш дац, цхьа ши арми вовшах тӀелетташ санна, и шадолу бераш юкъе довла, действительно, йоӀ цхьа хьош моьтту суна цара законно. ХӀаъ, суна гина и видео. Ма чӀогӀа ирча сурт ду иза. Кхин цу видео тӀехь цхьа а продолжение хиллий цара, баккхийчара дов дина, цхьа аьлла, валла, къаьда дара цара динарг. Цу йоӀан гергара нах цхьаммо цхьа аьлла хӀума а хилийти. Делахь суна цигахь церан хӀун хилла ца хаьа, амма со теш волуш иштта цхьа сурт гина суна. Иза маца ду дона оцу Кадыровн тунваш ву, Асланбек бохуш махка тӀера Фатимин ваша ву, Хазуев. Хьалха цхьа гергарло леладина, цхьа вовшийн девзаш хилла цо. ТӀаккха цо зуда яьллачу хенахь, 2007-гӀа далахь, 8-гӀа далахь шо ду иза. Оцу тойнехь хилла со. Оцу тойне Кадыров веара. Цу хенахь цуьнан тунваш ву иза. Дукха йоцуш цуьнан йиша ялийна цо, тӀаккха цул хьалха зуда ялале, жима хьалхо и дуьххьара кӀант а ву оцу цуьнан зудчо, и Ӏела бохуш верг. ЧӀагӀделла иштта хӀума ду иза, тӀаккха хӀокхо зуда ялайо, оцу тойнехьа цу хенахь дона, мелла волу лекхара даржехь берш, шаберш бу цигахь. Дукхаваха Абдурахманов ву, и Абу Зайд Висмурадов бохуш верг ву цига лелаш, шаберш бу уьш цигахь. ТӀаккха Кадыров хьавогӀу, хьа а вогӀий, уьш дӀа чубоьлху, тхо арахь хуьлу иза мичахь ду, Минутка агӀор туннель чу кхачале, аьтту агӀор. Яра-кх иза, хӀинца ю, яц ца хаьа суна, Дом торжеств Грозный, оцу чохь ду и той. Тхо оцу кертахь, цига цхьа рагӀу дина, оцу рагӀу кӀелахь ши аппаратура хӀума дӀа а хӀоттийна, ловзар дан кечбелла. Иштта хьал ду, тхо оцу арахь ду, тӀаккха Кадыров, Дукхаваха, уьш ша йолу и дона, и церан шушара дона, иштта чу ваха цу чу. Чу а бахана, цара оцу чохь шайн мотт бостича, и хӀума а дина, тӀаккха хӀокхахь Дадашева яра моьтту суна дона, Дадашева а йолуш яра, Дадашева яра. Дадашева шен зурма Ӏийшлакх йоло, цигахь ловзар дӀадолало дона, уьш оцу чуьра ара а бовлий, Кадыров, и ша йолу дона. Лекхара дона, уьш дукхавахий, тӀаккха Ярагиев, ЯрагӀи ву, Россельхозбанк югалхо. Уьш цхьаьна оцу ловзаре хьа чоьхьа бовлу, чоьхьа а бовлий, Кадыров халавала волу-кх цигахь, хьаьнца хала волуш вара, дага ца догӀу суна. Кадыров халгӀар дан волу, халгӀар дан волавелча, цунна и ларвеш болу нах а уьш оха го юккъе а хӀуттий, Кадырован букъ берза бой, нахана юьхь, нахехь йолуш иштта, кхетий шу ас муха боху, вайн ша верг оцу гонехь дона. ТӀевирзина ву оцу, гона тӀевирзина ву оцу хала бохучарна тӀе. А хӀорш оцу го чоьхьа а бевлла, хала бохучарна букъ тоьхна дӀахӀиттина бу-кх уьш, ларбеш берш. Ткъа шу кхетий цигахь, хӀинца и оцу гонахьа лаьтташ берш бу, и тӀараш детташ, уьш, сой дона, со санна болу нах бац цигахь. И гонахьа лаьтташ берш а, хаза нехан санна дона цхьа министрш, депутаташ, дона, церан го юкъе нах бу уьш. То есть цхьа генара нах бац. Царах бу и ларвеш дона, дӀахӀоьттина и охрана ю. ТӀаккха патриот бохучо хӀун до? И го иштта цхьа тӀебаха болабелча, оцу патриото чоьхьа а волий оцу го юкъе. ХӀора оцу, и Кадыровн охранникаш буй дона, хӀорана иштта тӀехьа, и хӀора дӀатотту цо, цо и дӀатеттича, чӀогӀа ду иштта рывок еш, дӀатотту цо и дӀатеттича. Цунна хьалха лаьтташ болу нах дона, охьа эга, хӀинца хӀокхо хӀара царна тӀекхета дона, и охранник царна тӀекхета, тӀаккха тӀехьа лаьтташ берш, хӀинца хӀокхо тӀехьанаш дӀатотту, тӀехьанаш дӀатотту, и догӀу дехьа лаьтташ берш охьа беттало, оццул чӀогӀа цо уьш дӀатоьттуш. Цо уьш дӀатоьттуш, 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 го шорбо цо, да цхьанна дега видео йоккхуш яц, цигахь телефон хьаяьккхина гича, телефон хьайоккхуш ю. И цхьа тӀоьрмигаш дона, дехьа санна, тӀоьрмигаш хьакхоьхьуш, оцу тӀоьрмиг чуьра саза ца деш ахчанаш кхуьссу. Саза ца деш кхуьйсуш ахчанаш ду, и тӀоьрмиг чуьра кхуьйсуш дерш совнах, кхуьйсуш долу ахчанал совнах, кхин болу цига гонахьа лаьтташ болу министраш, депутаташ шайгара ахчанаш кхуьссу. ТӀаккха кхуьйсуш дерг оцу тӀоьрмиг чуьра дӀакхуьйсуш дерг. 5000 купюраш ю. Пачка хьайосту хьуна, тӀера кехат дӀакхуссу, гӀум хьалкхуссу, хьалкхуссу. И тӀаккха вукхара цхьацца гонахьа лаьтташ болу, цара долларш хӀума а кхуссу хьуна. Миллионашка ахча ду цигахь, оцу ахчана тӀехула хала волуш ву цигахь Кадыров. ТӀаккха и йиш локхуш Дадашева ю. Юха Кадыров шен халхара бала баьккхина а волий иза. Дехьа волу, дехьа ваьллачул тӀаьхьа юха ЯрагӀе волу цунна халха, Ӏусман олу цунах дона, Россельхозбанкера волу. Иза волу, юха уьш дӀабоьлху, уьш халхо йолуш цхьа йоӀ ю цу юкъахь цхьаьна, даг ца догӀу суна хьаьнца дона. И цхьанна я хала болчаьрца, и цхьанна цхьа а да тергал ца веш, и лаьтташ хила йолу и. И толпа яц хьуна, и цхьа боьха тӀе кхета оцу ахчана. И хӀинца вайн оцу видео тӀехь вийна долу сурт муха ду, и йоӀ хьуна цара хьаша хьош. Иштта цара оцу и хала йолчул йоӀ хьаша хьош дац хьуна, цхьа боьха ахчана тӀебеттабала буьйло уьш. Ткъа и тӀебетталуш берш шу кхетийта юха а баха ас уьш, со санна цхьа нах бац уьш. Уьш церан го юкъера ю, цига министраш бу, цига депутаташ бу, къаьхьа де ду цигахь. И нах бу цига дона тӀебеттабелла. ТӀаккха и Дадашевс аьлларг дагадогӀу суна дона. ЧӀогӀа цецваьккхира цо со дона. Юха и хӀума цхьа кхин болу дона, Кадырован гонахьа болу нах цара собар де дӀа. ДӀадахьа кхиъначо дӀадаьхьа уьш, ца кхиъначуьнгара хьадаьккхи ахча юха, цигахь мел волчуьнгара телефонаш хьаехи, видео яц тӀехь хьовса, массаьргара телефонаш хьайохуш, шайн боккхуш бу уьш. Оцу буьйцуш болу, оцу балха юкъа волу Дадашевс олу-кх: «ХӀай нах, — олий, микрофон чу волу, — хӀай нах, оцу юкъахь хала йолуш хила йолу йоӀе чӀуг йоьжна, хьан мича лур яра аша иза?» — олу-кх цо, да? Со цец хӀунда велара цо и аьлча, цо и бохурш, цо и соьга ца боху, цо и бохуш берш бу Кадырован генара нах бац-кх цо и бохуш берш, да, и депутаташ, министраш, там, замминистраш, и руководители департаментов, и иштта нахе боху цо, и цхьа мискачу нахе бохуш дац и Дадашевс. И цхьа йоӀ, окху йоӀ, дона, оцу юкъахь, аша и хьашанчу бу иза оцу заман чохь цунна чӀуг йоьжна, хьан мича лур яра аша иза? Дика, кхин хьало а ца боху цо, хьан мича лур яра аша иза олий. Иштта дӀаделира и доступ, но кхин цул тӀаьхьа, я кхин цхьа а баккхийнаш бист ца хилира цига, цхьа хӀума ца хилира цунах. Меллиша шайн ахча хьагулдина, телефонаш хӀуманех, хьовса-хьовса дӀабахара уьш цигахь. Делахь, цхьа сом ца кхочуьйтуш, иштта цхьа къен нах бу те уьш, действительно, цхьа минимум хӀума кхуьуш дац лелабеш, мира а беча. Мел дукха и шайн дала, иштта цхьа писал, и хӀума хилла те? Бац, ас боху хьоьга, уьш миска нах бац. И Дадашевс и къамел деш берш бац миска нах. Я оцу ахчана тӀебеттабелларш бац цигахь миска нах. Миска нахана цига тӀекхачийтина а бац. Цу бу юкъахь миска нах хилла а бац. Цхьа со саннарш ма хилла, цу юкъахь цхьа дакъа доцурш буй, Ӏедалехь дакъа доцурш, уьш цу бу юкъахь ма бац. Уьш вообще нацкъар баьхна, тхайша дехьара хьуьйш лаьтташ ма ду тхо цига. ТӀаккха кхийта мегар ду, вукхара хьагайтар пример ю-кх нохчийн къоман дала, нормально шай. Юкъаяьккхина тема ю. ХӀокху видео тӀехь хиларш бераш ма дарий. И то а ду и бераш хилча иштта. ВорхӀ шо кхаьчча, и бераш а дацара уьш. Салам маршалла, босалла. И цӀахь проекташ хьалеш, и цхьа квартираш оьцуш, и цхьа движенеш хьокху вай. И квартираш юха эца, выкупить йинчул тӀаьхьа, кхарна Ӏуьйранна вукхара шайн дола йогӀур ю, яц аьлла, иштта цхьа движени хила йиш йолуш дуй цигахь, иштта цхьа квартираш хӀума эцар, цхьа безопасный, цхьа надёжный хӀума хетий хьуна? Тумсо хьоьга бахьана, тӀаккха хӀокхучо шайн цхьа конкретно хӀокхучо аьлча, мегаш ду шуна. Делахь, ас цхьа гаранти лур яц, Амма оцу квартирашца деггам шен цхьа кехат хӀума деш, дан ма дезара, низамехь цхьа оформление еш хӀума ма хуьлу цигахь. ТӀаккха а яц и гаранти, ма-дарра дийцича. Амма цкъачунна хааделла хӀума-м дац вайн иштта, квартираш эцначаьргара уьш хьаяьхний, цхьа иштта хӀума хааделла дац. Цхьа тов хӀума дуьйцуш хьуна дагадеи суна, академик йоӀарий баханарш. Цкъа а цӀийнден цӀанъян дов даьллий, цхьа эгӀан еана цӀа ма гӀур яц цунна, цхьа йоӀ. Представляешь, всю жизнь, короче, цкъа а дов ца долуш йохуш, ирс яц церан. Салам алейкум. Эггара вовшах летар хӀума дац оцу ахча тӀехула, цунах ала лур дара суна. Яра специально нах вовшах летабан, цаьргахь дӀахӀоттий, иштта цхьа Ӏадат дара вай аьлла ду-кх цара аса. Иштта вай хьалха а лелийна, иштта ахчанаш синкъераме а, ловзар а дӀасакхийсина. На самом-то деле хьалха а ваьлла хир ву цхьа Ӏовдал, цхьа шен куралла йолуш. Но вай Ӏадат аьлла хӀума дац цига, иза массо а хенахь ахча иштта дӀасакхоссар. ЧӀогӀа ирча хӀума ду иза, чӀогӀа нах вовшах цхьа ирча бахий, вовшах нах тийсабалийтий, хӀунда аьлча дуьнен чу массо а хенахь, массо а метте а иштта хӀума нахана юкъа дӀасакхуьйсича, дукхах болу дуьнен чу нах, вай нохчий исключение яц в этом. Ирча а болу бу, вовшах тийса а лур бу, вовшах байа а кхерам бу. ДӀакхуссуш волу, ахча дӀакхуссуш волу саг ву зулам деш верг. Суна оха метте цхьа хӀума дагадеа, цхьа жвачкаш бахьана долуш. Нах байира-кх Москва, поздний советский, цига децара ахча, просто жвачкаш дара. Стадионе хьабаьхкина болу, то ли канадчу, то ли американчу советский болельщикашна гӀуллакх до шаьш аьлла, царна шайн дагахь цхьа дружеский зер еш, жвачкаш а кхуьйсина, оцу тӀе бетта болу буьйлабелла нах. Дукха нах байира-кх цига оцу стадионе. То есть даже с чистыми намерениями дича даже хуьлу иштта хӀуманах зулам. Но ерш цхьа чистый намерение йолуш бац, ерш специально нах ирча бахарца лелош ду, юкъе доккхуш, юкъе уже дехкина цара шайна юкъе Ӏадат. Хьалха санна цхьа йоккха поток ца йолаеллехь, мелла а особенно кегий нах шаьш арми ца бигайта кхин. Хьан их ма буьйлабелли окху Европе. ТӀаккха къаьсттина кегий нахана семейный барш-м цхьанхьа цхьана метте дӀасовцар уьш, как правило. Кегий нах юха цхьанхьа ша гӀуллакх ца хилча, кхечахь дӀавада везаш, хьавада везаш иштта. Хьал дохку иза. ТӀаккха юха хьал шайна тӀекхаьчча, разный некъаш лоьху цара, из них самый суна иштта цхьа ошибочный хилча болу некъа, цхьана пачхьалкхера вукху пачхьалкхе воьдуш боху ас. Цхьацца вовзуш кхин, цхьацца лохий машинаца боьлху-кх масала. Машинаца воьдуш волу сага, ахь дозан тӀе лаьцча, оцу Ӏедало воьдуш волу беженцана дукха таӀзар дац, дукха аьлча вообще дац, наггахь цхьайолу пачхьалкхеш хуьлу, масала, Польша хуьлура иза, Дани хуьлура иза. Юха шиъ йоцу хир ю уьш южной части Европы. Чувала мега, масала, хьо доза хуьйцуш ву хьо цхьанхьара кхечу меттехь, хӀунда ведира хьо аьлла, вилича кхин дукха тухуш яц, масала, воллах цара. А кхечара, масала, чу а ца волу эцу сутка йоккхехь ме. Но иза валош вохуш верг вуй машинаца, цунна деш ду доккха таӀзар. И таӀзар масийтта шарахь тӀаьхь-тӀаьхьа чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа ужесточать деш ду дуккхачара. Цунна деш долу таӀзаран юкъе штраф, кхидӀа дерш дӀадаьлча, чуволлар, штраф, кхидӀа дерш дӀадаьлча, цунна кехат хьадаккха тарло мега цара. ТӀаккха гражданство пока яьккхина аьлла ца хезна вай, делахь а цу тӀе дало мегаш, хӀунда аьлча кхара хӀунда тӀаьхьарчу хенахь луш долу гражданство юкъе дуккха а европейский пачхьалкхаш юкъе внести йина шайн хьаяккха бакъо ю, если оцо Цхьа преступление йой, гражданство хьаэцаш волу саго. А преступление, даже иза йоккха ецехь, если а преступление цунна гражданство йоцуш, цунна ялуш йоцуш, гражданство хьаэцар бахьана долуш цо йиний, оцунца атто а баьлла. ТӀаккха хьаяккха бакъо ю шайн аьлла иштта. Статья юкъара юкъа яьккхина. ХӀунца, масала, как пример эр ду ас, хӀунца цхьаммо фиктивный брак йоккху цхьаьнца, ас фиктивный ю аьлла гучудолий. Гражданство ецехь, ялуг ецара хьоьга гражданство а йолуш. Хьайна царний кхин цхьаккха. Масала, цхьа зуда хьаялийна ради денег ахьа зина аьлла гучудолехь, масала, боху ас, аса вайнах лелош хӀума дац, аса гӀазкхи кхечара леладо ас. Как пример. То даже гражданство хьайоккху. ТӀаккха нах перевозить беш шаьргара, аса зина аьлла яьккхина меттиг. Ца хезна вайн статус хьаяхна дукхачаьрга. Цундела иза валош вохучунна дукха таӀзар до дела, иза иштта цхьана пачхьалкхера кхечу пачхьалкхе воьдуш волу саг цхьа кхин некъ надёжнее хила мега аьлла бахара ас цунах. Юха, масала, всё равно кхин некъ массарна а дика лаха а ца хаьа, дика удобно а ца хуьлу цхьайолу пачхьалкхашкара. ТӀаккха машинаца воьдуш лаьтташ хӀун до, дукха вайнах даш ду-кх ас. Иштта дан деза аьлла планаш а оттайо заранее. Хьо суна вуьйш ву ма алий, цхьанхьа новкъаца подобрать винерий, случайно, попутно. То есть цхьа нереальный, цига хьох тешаш воцуш волу цхьа тюлька придумать йо оцу метте. Видите? А тюлька цара хӀунда придумать еш ю, чтобы хьо бизнес еш ву аьлла, типа, гучу ца вала, хӀунда аьлча ради денег хьо перевозить веш валехь. ТӀаккха ма дуй чӀогӀа долу таӀзар. Ас дуьйцучул лучше ма дерра, ер саг суна вовзуш ву, со ер кӀелхьарваккха, ер саг гергара хилар, я общий гергара нах хилар тхуна юкъе, я цӀера дуьйна дехьа вовзуш ву ер аьлла. Иштта алар гӀоли ду, уже керахь ваьллачул тӀаьхьа. Цхьа фантастический хӀума выдумывать ца деш, наоборот, иза вовзуш ву, хьо цунна гӀо дан гӀерташ вара аьлча, тӀаккха дикох тӀера далар, лохдалар сагатдан йиш ю, масала, аха, ер вовзуш вац ер санахь. Эцу новкъа дуьхьал кхетта хьавалош вара аьлча, ас буьйцуш болу мотт буьйцуш вара ер аьлла. На, ар ду цара. ТӀаккха хьо явно, хьо ахь дуьйцучух уьш тешаш бац, тӀаккха явно хьо рецидивист ву, значит, хьо болх лелош ву, хьайна ахча а дохуш. ТаӀзар доккха хӀотталуш ду, масала. А иштта дехьа-сехьа воьдуш волу сагана, цунна шен цо, ша, шен как бы шен са дан дайна воьдуш ву. Цунна, масала, лоцехь а, эца оцу меттера дозан дехьа кхоссар цара. ТӀаккха цига аса керта ца ваха цунна, масала, хьал. ХӀунда со лелла-кх, масала, дукха масийтта доза хийцина ас цу кехат доцуш лелачу хенахь. Цкъа цхьана метте цхьа буьйса яьккхинехь мем, то есть дукхаза хийцина боху ду, доза дукхаза лаца а лаьцна-кх со. Шозза левый кехатаца лаьцна со, масала. Кехат дӀадоккхахь, ме кхин хӀума а ца дина суна, сразу же дӀахецна, хӀунда аьлча сразу же куьйгаш айдо ахь. Всё, сдаёмся олий. Цара в худшем случае оцу лаьцначу доза, масала, швейцарчу шозза оцу доза дехьа французашка хьавелла со. Кхечара даже дӀадехьа а ца кхууш, масала, немцаша. Дика ду делахь тхоьгара азул юьйхахь. Хотя со левый кехатаца лаьцна хьан цара. Цхьа вага оцу левый кехатаца лаьцнарг чу волла цхьана баттахь. ТӀаккха яра чу хӀунда вуьйлина со, чу хӀунда ца вуьйлина аьлла. ДагадогӀу аса чу вуьйлинчунна дуьхьал кхечахь, хеттича, хӀун ду, хӀун ду, хьо хӀунда вуьйлинера чу аьлча. Кехат мичара даьллера хьадийца бохуш хьийзора ша. Ва дӀадуьйцург дара-кх, хала ду аса дӀадийца. Хьал цхьана интернет-кафе чу Ӏахайна. Эцу метте аса даш волу саг, эцу метте случайно тӀевеана вайзира хьуна. Яра цуьнан цӀий ю, примерно моего роста вара, такого-то телосложения вара. Цуьнан цӀий дӀаюьйцург ю, цунна описать вар ву, ну дальше цуьнан адрес и фамилия бехк ма биллаш, суна доклад цо ца йира шуна аьлла. Аьлча дӀадаьлла ма дуй, Ӏаза ца олуш, ма, со вуьйцург вац, ас по понятиям ву со, короче, олехь. Хьо тӀаккха цуьнца декъа воьдуш лору цара. ХӀунда аьлча хьуна аса дехкинарг вуй, аса-м шайна кара вахахь, аса-м таӀзар дан дезаш ма вуй цара, аса преступник ву. А хьо хьайн са дан дайна воьдуш ву, цундела хьуна даш дац таӀзар. Ас просто дӀависча, ца аккуратно. Просто цӀий хаар хьайна, кхин хӀума ца хаар. Иштта хир-кх, ткъа хӀунда хьайн ца вевзачу стагах ахча ахьа муха делира? Делахь ца делира, цхьа предоплата 100 доллар ме ца делира, вожа дӀадага тӀаьхьа тӀеделира аьлча, кехатах дерг масала. Иштта ала йиш ю. ТӀаккха хӀунда со, например, цхьана хенахь первый раз со дозан тӀе лоцучу хенахь Голландера Норвеги хьалха дагахь вара со, Германи воьдуш. Автобусера мӀаьллаш Ӏа оссийна. Иза юьхьана вообще цхьа а саг лоцуш воцуш границаш. Голланди, Германи, цхьа а саг цкъа. После этого на границе с Германией Ӏийна со, каждый день дӀахьа лелаш нах бу, кехат доцуш баш буьйцу ас, просто тукхана а боьлху. Лоцуш бац, со хӀунда лецира аьлла дагадогӀу суна. Тера лецира, цхьа генара йоккха гӀаланашка юкъера йичу междугородный олу, международный автобус ю, цунна тӀе со хьайна дела. Цу тӀе ца ховш хьо. Дозан улле дӀа а вахана, цхьа кегийра автобус ю цхьа. Внутригородской олу царех или соседний юьрта йоьдуш из города, гӀуллакх автобус. Царна тӀе хьо хьо, цу тӀе цхьа а саг ву хьуна проверка а ца йо. Масала, цхьадолу доза ду хӀунда швейцарский хьалоцур вай, цига-м ег ю иштта автобус йиъ. Вег яц час пик нах балха боьлхучу хенахь. ТӀаккха. Иштта я имею в виду, машина царний, цхьа более рискованный дага, а то хета почему-то вай нахана. Они ма лелабе, они эсна вухуш волу саг вуй, цунна чӀогӀа, цунна доккха кара воьдехь, дукха таӀзар хуьлуш некъ бу аса. Машинаца дӀаваха аттам ду, с одной стороны, сразу же кхо-диъ доза а хуьйцахь. А кхуза каждый доза по отдельности хьо хуьйцуш хьо дехьа дан волехь, может, цхьанхьа буьйса яккха еза ю, может, халла дӀаваха веза гу делахь а, может, по пути лоцу хьо. Лаьцначу хьайн куьйгаш айдаш, иштта аьлча дӀагӀо хьо, масала. ТӀаккха. Со вели шуна, на пока. Салам алейкум. Кху чат чу ваьлча, оцунна азуль процесс бен кхин хӀума дац-кх, кхин тема я, кхин тема йийца йиш юй, валлахӀи, пхи сахьтехь йолу чат ладугӀуш цул дукха хезаш хӀума дац-кх. Ва алейкум ассалам. Дера ю хьуна лууш йолу тема йийца йиш йолуш ю хьуна нагахь санна. ХӀокхуьнга ладогӀа ца лаахь, ахь цхьа кхин тема хьагӀичхьана. Вай кхин тема а юьйцур ю, амма Асланбекас, масала, тахана хӀинца хьахдина долу хӀума иза дукха нахана лазаме хӀума дуй. ХӀокхо дуьйцург шен опыт ю хӀокхо юьйцург. Шена хилларг, шеца лелларг. ТӀаккха цхьаболу нахана пайдехь хила йиш йолуш ду-кх и санна долу хӀума. Хила йиш йолуш хилар совнах пайдехь хир дуй хаьа-кх суна. Ассаламу алейкум, кху чу чу массарга. Карпенко дальше тухуш ма ву, ас хьо гейтира, иза хьо чат чу тумсу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Гина суна иза, ас кхидӀа тергал еш яц и Дела мостагӀа. Дальше цо аьлларг, динарг тера ду, но хӀинцул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цо кхин гӀоле дерг дийр доций вай кхеташ ду, кхин цуьнца дийца хӀума дац вай. Иза нийса хета суна цхьа новкъара, иногда мох йогӀуш цхьа алайта гӀерта. ТӀаккха ас бухара болу нохчо оцу Украине ма яц и Карпенко. Олу нах цхьа посыл хӀунда ца яхийтеш цуьнга, я дӀасаца аьлла, я цхьа лергисте тӀера тона суна-м ца хаьа. И царна дӀавели кхо иза тона. Оцу Украинера нохчий. ХӀинца цаьрца шайн дан хӀума далахь, цхьа дийр ду-кх цаьрца цунна. Сацалахь сацор ву, хаза аьлла, я ирча аьлла цхьана агӀор. Сацалуш вацахь, кхидӀа шен болх бийр бу цо. Амма вай чӀогӀа-м ца деза цунна, я АллахӀ, ма чӀогӀа ца деза цунна вай. Ца деза, гира оцу ролик чу цо хӀун дира. Мел ушлый ю, начало, конец Кадырова бу хьахош, а именно самый оцунах ключевой меттиг ю, и нохчо дӀа а хӀоттийна, каждый чеченец должен пройти через этот бар, то есть там нету Кадыров. Кадыровцы в начале, в конце был, а именно каждый чеченец, вот это вот было ключевое. Оццул гнилой ю кхуза. Тема. Асланбек, цхьа хаттар дара хьоьга. Иза иштта хӀума ойла йина ас тхуна. Хийла вай цхьа нохчий, вайн вевзаг, везаг накъост оьций, Бельгера Германи чу долу вай, масала, цхьана. Иза хийла нисделла-кх тхуна оцу дахана. Цхьана кафе чу гӀой вай олий, Бельгехь ду, а кафе Германехь ю, дозан, цхьана Германи воьду хьо. ТӀаккха и хьайца бохуш болу и нохчий, хьуна цаьргахь кехаташ дуй, даций, шу статус юй, яций, ну, ца хаьа хьуна, масала. Хьуна иштта дика ца вевзаш, цхьа нисвала мега, хьуна вевзачунна вевзаш. ТӀаккха и цхьа хеттарш ца до ахь цуьнга, хьо кхузахь кехат долуш вуй хьо, масала, ваха йиш йолуш вуй хьо. ТӀаккха иштта хьолехь со, масала, Германи чоьхьа волуш, со сацаво. Саца а вина, тӀаккха хӀара соьца машен чохь волу, тхоьца волу цхьаъ, масала, кехат доцуш вуй гучуволу, соискатель убежища хуьлу и, масала, Бельгехь. ТӀаккха иштта меттехь хӀун хуьлу те, хӀинца иза азул йиха воьдуш а вац иза Германехь. Амма царна гергахьа нелегал ву-кх и, и вполне возможно азул йиха вогӀуш хила мега иза. Ткъа со и нелегал эцна царна гергахь, ну, и нелегальная миграция еш хьан вогӀуш хила мега. То есть хӀинца иштта долу хӀума тӀе Ӏоттаделлий хьуна, масала, иштта меттехь ас, хӀан, суна хӀара вевзаш вац, суна хӀума кехат ду дац, хиъна дац, ас хаьттина дац кхуьнга, тхо дон хӀума хала доьлхуш дара аьлча, и чекхдолий те иштта, иштта хиллий хьуна, иштта кейс иштта? Тумсо, Асланбека къамел долу, ответ долу, Тумсо, Абу Халид Тумсо ву-кх подключить веча бохуш. Суна именно ровно ахь ма йисар кейс схьаоттаелла, со шен кехат дуй хила дезаш долу хьалха цхьана хенахь кхуза, внутренний кехатаца ваха йиш яцара Германи, хӀунда аьлча ю меттиг суна. Загранпаспорт шеца доцуш царна иштта, соьца, например, цхьаьна воьдуш кервана. ТӀаккха следующий раз кхин шаьш ма гойту дац шуна аьлла, иштта а хӀума дина меттиг ю. Суна тӀе Ӏоттабеллачу метте. Цхьана цхьа кхечунна иштта такой же случай юхаверзийна меттиг ю. Цу метте просто юхаверзийна. ТӀаккха, Аллас. Иштта юхаверзийна меттиг ю, цара поблажка хӀун йина аьлча, церан хӀунца по полной, если программе незнание законов от ответственности не освобождает аьлла. Цара оцу водителан коча барх йиш ю цара шайн лайча. Но когда царна гуш ю кхера кейс явно, вот в моём случае ас боху, о метте тукан воьдуш ву со, хьуна, и судя по составу гуш ду тхойши тукан воьдуш вале масала. ТӀаккха цхьа явно гуш хилча, хӀума ца олу-кх цара явно, о метта улле Ӏаш а ву, о метта воьдуш ву, Ӏаш волу юьрта дӀавийца, оцу метта улле ю тӀаккха. Шайна гуш долу дела, хӀума ца до цара, но если царна беженец, если царна беженец цига дӀаваха дагахь волуш, иштта царна кейс масала тар хуьлий, тӀаккха-м таӀзар чӀогӀа хир дара. ТӀаккха хьуна ца хаьара аьлча, валлайта вецара цара. Хьахийтарехь, чембанаший, тӀоьрмигаший эцна воьдуш хилча гуш хир ву царна. Ткъа вуьшта. Но в любом случае, кхеле ма долий и санна долу хӀума. Лаца хьуна цара гӀо тӀе кхоллахьа, кхано кхеле дала деза иза, кхелехь. Цхьана агӀор церан цхьа билгал даккха деза дона, хьо бакъволу нелегалш эцна, нелегал вуй хууш дона, и цунна гӀуллакх эцна хьо вогӀуш хилли. Оцу чӀогӀа тамашийна хир ду-кх иза, масала, суна мичара хаа деза, ас хӀун кехаташ хетта деза иштта волу саге. Цхьана дон вовшах кхетта тхойши. Законо боху хьоьга, хьо нагахь санна внутри Европы хьо доза хуьйцуш валахь, хьайн чу хьайна волу саге кехаташ проверить обязан ву хьо. Масала, водитель ю междугородный, автобус ю междугородный. Уьш водительш обязан бу-кх кехаташ, хьоьгара билет хьуна дӀахьо, хьоьга хьагойта аьлла. А вот жима кегий автобус ю внутри хьал цхьа гӀуллакх, ца уьш обязан бац. Церан гӀуллакх уьш хьежа богу а ма бац. Ну, машин водитель как бы обязан ву аьлла, тӀедожийна-кх цара иза. ТӀаккха таӀзар дукха жёстко даг ду цара. Ну, цига таӀзар разный ма дуй, разный пачхьалкхаш разный ду. ХӀунца Бельги, Франции, масала, нелегал вуй, аса хьо волчу ахь приютить варна, хотя Франции, может, не уверен я, Бельги точно, нелегал хьо волчу приютить варна, хьуна таӀзар дац. То есть нелегалан ахь дина долу гӀо, окху Бельги таӀзаре маца доккху, если хьо ради денег иза деш ву аьлла хьуна доказать до хьо цхьа айдло. А так я хьуна войш, там, гергара кхин волуш, таӀзар дац кхуза. А цхьайолу пачхьалкхе хьуна иза мел чӀогӀа войш валехь, гергара валехь, нелегалан гӀо дар уже криминал ю. То есть по-разному ю кху цу нелегалан гӀо деш волу стаге, по-разному ю. Ну, эггара доккха гӀо, цунна доза хуьйцуш хьо гӀо деш валехь. Цига разный категориш хир ю. Хьо цунна войзуш, по дружбе, по цунах къахетта. Цига цхьа таӀзар хир ду, но ахчан тӀехула ду аьлла цара. Уьш хьо ахчан тӀехула иза дагӀуьйтина аьлла, иза доказать дан гӀертарг ма вуй хьо лаьцнарг, масала. ТӀаккха доккха хир ду таӀзар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Тумсо, ма бахха точно, суна лакха и случай. Германера. Накъостаца Польше. Накъостаца. Шича хьаваьлла дӀадоху. ЮхавогӀуш. Немцаш лаца а лаьтта. Тхо пхиъ вара машен чохь. Виъ кехат долуш, и цхьаъ валош виги. И стаг цара дӀа а вигна, нелегальщик валош ву иштта Польшера. Кехаташ кечдина цигахь интервью луш хьайна, Ӏедална хьалха. Муха хӀун дара аьлча, и пхиъ, и виъ накъост. Суна гина ву со Ӏашча. Со таможник вац, ас цаьрга кехаташ хецна гӀуллакх дац уьш. Германера. Польша вовшахкхетта, тхоьш дӀавоьдуш ву аьлла хезча. Юхабахка сайцарна хьаэцна бу ас аьлла. Цара со иштта суде вогӀур ву, дӀа са аьлла, кехат хӀума подписать дайтина вогӀур ву аьлла. Со ма вочу йов веара. Юха цхьа ах шо даьлча хьан кехат дера суна. Дело закрыто, не доказано, что перевозчик ву аьлла. А оцу и нелегально хилла волчун хӀун дира цара, иза юха верзира? Цунна хьала васа дом дацара цара, и оцу депортан Польша дӀавахийтарх. Цара ши кӀира даьккхийтар ма вац цунна цара цигахь цунга. А шу шуьга буьйса яккхийтарий, я оцу цигахь дӀахийцира шу? Цигахь вариант ма яра, са доллух, са кехаташ дайна дара, соьх цхьа кехат дацара Европе. ТӀаккха чу вахана яккха кехаташ доцучохь хьавалор вай хӀума дац. Тхо шиъ нелегальщик ву аьлла приписать веш вара цара. Йо, ас, короче, со волу махке. Со кхаъ болх беш ву, дӀа са пробить де. Буьйсанна 12 даьлча шайн телефон тоьхна окху махке. Иштта шайн немцойн маттахь шайн внутренний цхьаъ хилла хир ю-кх церан кхузара суна. Муьлхха ца хаьа суна, факт в том, что суна хьалха телефон тоьхна, сан данныйш дӀа а йийцина, со окху махкара ву аьлла подтвердить, со тхо шиъ Польше депорт йо бохуш къамел дара цара дуьйна нагахь со окху махкара ву, шу дуьйцу дийца аьлла. Кехаташ лечкъийна аса Польша иштта вариант ваьлча. Телефон тоьхна, пробить дина буьйсанна 12 даьлча. Со цхьана 8-9 сахьтехь латтира цара, хьахийцира цара, важа шина кӀирнахь латтийна Польша юкъахуьйтарх цара. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршалла ду шуьга, вежарий. Тумсо, хӀара еш хӀума дуй, хӀун ю иза? ХӀинца по теме дац, ца вуьшта хаттар-м дара, шу дойлча. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ, ладугӀуш ву сан хаттар де. Цхьа сахьт ду кегий кӀийде хьал ца лато. Чу хьош вац моьтту суна. Аса тохара YouTube чохь цхьа эфир йолуш, аса цхьа комментарий йитинера. Карпенко хьокъехь. Юкъахь, хӀара кху чохь ма дийцинехь, юха нохчийн маттахь хила езаш. Иштта эфир ю хьуна, оцу чохь хьахор ду аьлла. И эфир хиларе, хиллехь, суна ца хезна, и хьагӀ а дина, дийцар езаш ю хьуна. Дийцар. Дийцар иза. Чуйилан хила йиш а ю иза. YouTube-е. Мегаш ду. По поводу тӀаккха кхин эр дара ас, Карпенко вуй, Карпенко, цунна бехк бац абсолютно. Цо шен ма-гиттинарг ду дуьйцуш дерг. Цунна дехьара, сехьара олучо аьлла, кху чохь, дукха ахьа дийцина Тумсо цунна дуьхьал. Къаьсттина кхечара аьлла олург. Шен аьтто болчо. Амма цунна шен юьхь дуьхьал, цунна дуьхьал тӀе а кхаьчна, цуьнца охьа а хиъна, цуьнца къамел динарг вуй. Цо тахана баьстина цунна и некъ. Хьалха а бара и баьстина, но кхин цо кхин тӀе а чӀагӀбира цунна и некъ. ХӀунда аьлча цо дечу къамелана я цо екош йолу бетана емал веш, и къарвеш, цуьнан юьхь ягош, цуьнгара юьхь йоккхуш дина къамел ца карийра вайна цу чохь. И санна волуш волу саг а, Дала декъала войла Зеламха, дуьненан паччахьаш юкъахь паччахь, йоккха импери шен коьрта тӀехь лаьтташ волу Ельцин. Ша Ӏачу меттера хьала а гӀаьттина, ши капек цуьнан мах ца беш, шена дуьхьал охьахаийра Яндарбиевс. Цу чохь вара и, тахана цу Карпенкоца Ӏийнарг. ХӀара Карпенкоца дерг-м жима бен хӀума дац Зеламхина хьалха хилла. Зеламха бакъдерг дӀаолуш вара. Мел къаьхьа далахь, муьста далахь, хьаьнга олий, ша эр дуй цо дӀа а хаийтар. Масал дара иза, кхин дӀа тӀехь тӀебогӀучарна. «Дорогой мой друг» бохуш. Да, цхьа уважительный, цхьа сагца къамел деш, цхьа хила еза, цхьа уважение хила еза. Хила еза, если тот заслуживает это уважение. ТӀаккха вайн нохчийн къоман тӀе ша наношна, массарна ша алалуш дерг ала аьлла, массеран вай сий тӀе а кхийдина Ӏаш йолу боьха хӀума, хьакхин мор дайна Ӏаш йолу, оцуьнан юьхь яккха езаш яра дуьненна гойтуш, хьан верзал аьлла. И возможность яьлла хилча дуй, цуьнгара ожидать деш дуккха нах а бара. Но иза цуьнан цхьа йоккха победа санна, иза цунна защищать дина, иза дӀадерзийра цхьана агӀор. Вайна дукхачарна гинарг, сайна гинарг боху ас, частности, суна гинарг а. Гуттар а вай къоман а доттагӀа волуш санна, вай цуьнца даиман цхьа гергарлонаш лелийна санна, цуьнца къамел дина. Вот видите, вот Ахмед Закаев говорит бохуш дуй, цо шена разрешение елла кхидӀа бага еко, шена луъург дийца аьлла, иштта оцу тӀе а дигна, шена луъург дуьйцуш вара иза, дийца а дийцара. Нохчийн зударий дукхачу нахе маре, кхиболу къаьмнашка маре оьху, дуккха бракаш ю, иштта дуккха дара кхин тӀаккха. Тахана шен къомах волуш волу сагана тӀе нехаш хьоькхуш иза, хӀинца частности, хьо ву ас Тумсо вуьйцург, хьо валахь, со валахь, милла валахь, суна башхо яц, маршо новкъа тӀехь лаьтташ волу саг. Политически хьежамаш вай башха балахь а, цхьацца юкъаметтигаш, ну, шен, суна, сайн вешинца, сан ваша валахь а, масала, тхойшинна хьежамаш башха хила йиш йолуш ву. Тахана шен къомах волуш волу, тахана оцу маршо новкъа тӀехь лаьтташ, тахана дош дӀаолуш ву-кх хьо. Хьо ФСБ белхало ву аьлча, собар де, ваша, дуй, са ца вина. Хьуна иза цхьа доказательство юй, хьо оцу хӀуманан и къамел сацаделахь, и оха тхайна юкъахь къастор ду хьуна аьлла, иза сацо вара иза, жёстко притом. На это он промолчал, а молчание — это знак согласия. Он не стал комментировать. Къамел ца дира цо цунна, комментарий ца йира цо цу хӀуманна. ТӀаккха хьажалахь, ас сайна хетарг боху хьуна. Кхин доккхах долуш долу хӀума тӀе а кхаьчча, и кхин цхьа кхин болу ницкъаш и охьахиъна цхьа хилча, тӀаккха юьхькӀай бен йийр яра вай и тайпа нах, йийр яцара. Со веларо. Суна цхьа оьздангалла йогӀу, Мухьаммад Хиджаб бохуш ву, цхьа апологет. Дика мощный апологет ву иза, окху христианский апологеташ санна постоянно тосхвала хилара хьалха, хӀинца-м хазаш вац, бакъдар дийцича. ТӀаьххьара цхьа бӀеха хӀума яра, цуьнан цӀе йицъелла суна, нохчийн сий тӀекхийдаш, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе сий тӀекхийдаш, то есть нохчийн сий тӀе боху ас, бусалба къам сий тӀекхийдаш, цхьа иштта доказывать до ша бохуш, цхьа амал хӀиттош. ТӀаккха цуьнца эзар яра цуьнан дебаташ. Дебаташ йолуш оцо элира, хӀинца дебаташ ю-кх уьш, окху Закаевайн муха яра, кхунна царна дебат яра-кх, по сути. Цо цу дебаташ: «Я не буду к тебе относиться уважительно и обращаться к тебе уважительно. Дебаты будут, но ты для меня презренное, короче, ничтожество», санна цхьа хӀума элира цо, дуй, и продолжил дебаты в этом духе. Иштта хила дезаш дара окху гнидайца изначально. Шнир ма ю цхьа, хӀу ю, блогер ю, аха, я целый президент целого народа ву бохуш, ша делегировать вина. Ӏаш ву кхунна царна сисюкаца деш, окху шнирца, шен арми йолуш саг ма ву хьала Украинехь, тӀемалой болуш. Яра нохчо сий тӀекхийдина, гнида яйина, аха, кхунна юьхь дахьал, дальше тухуш яра. Яра кхунна царна чӀу-чӀу, мучӀу, пу-чӀу бохуш. Со велар. Делахь чӀогӀа нийса боху аша, шиммо ша дага. Абу Халид, ахь мел аьлларг чӀогӀа реза ву со. Единственное, оцу ФСБ аьлча, цунна дуьхьал ас сацо, ас гӀуьйшинехь вукхо дуьхьал цунна кху аьлла аьлча, хьо ма ву ас, короче, прямо хьан ца олехь, ас ФСБ ву аьлла намекать деш, хьоьгара ма хезна шена аьлла дара-кх цо цунна дуьхьал. Масала, сацо гӀуьйшинехь боху ас. Асланбек, ас цо и аьллехьара, цо и цуьнга аьллехьара, ас бохург, ас бохург, ас ду, мацаллечун дай. Тхо нохчий ду, оха тхайна юкъахь къастор, ас ФСБшник ву алахь, ас иза КГБшник ву алахь, и хьан гӀуллакх дац. Оха шимма тхаьшшимма юкъахь къастор ду. Но хьуна и мукъа ца бела ас и ала. Я тебе не даю разрешения. Аьлла, иза цуьнан пресечь дан дезаш дара цо цуьнан къамел гӀурт в этом случае. Но иза а ца хилира цигахь. Суна цхьа кхин цхьа хӀума эр ду, в любом случае бохуш арс, ну, ца элира, кхин ца аьлларг ца аьлла ду. Делахь, нохчийн къам хьалхаваьлла лелаш саг ву, цхьа кино чохь гӀаьскхи офицер снять ца дийр дарий? Къам хьалхаваьлла лелаш вац цхьа а саг таханлерчу дийнахь. Ни он, ни другой. Нохчийн къам бобераш санна лелаш ду, Ӏаш ду, массо а меттехь. Вала да воцуш, хьалхаваьлла саг воцуш, ша верг дуй, хӀокху шайн массо а даржашкахь Ӏеха а белла лелаш бу берриш дуй. ДӀабевлла и къонахий хьалха болуш буй. Хьалха а бевлла, шаьш йина чӀагӀонаш кхочушйина, дӀабахана и нах. ДӀабахана, муха бахана? Цига Нохчийчохь кхин ара а ца бовлуш бахана. Аслан, Дала декъал войла, Масхадов. Цхьана чохь цхьана меттера кхечу, цхьана метте хьуьнчаш чухь дӀадоьлхуш, шуна дийца хезна хир ду-кх иза. Шорашкахьа ша цхьана юрта, цхьана моссаза кхочуш, цхьа кегий ярташ, лаьмнашкахь, хьуьнчашкахь, цига хьо хьала лакхахь ца евзаш йолу, хӀара хӀун юрт ю олуш хоттуш Асланас, хӀара юрт ю. Кхин дӀадоьлхуш цхьана юрта, ойла йисте кхоччуш, и хьалларниг хӀун юрт ю. И Ӏенехь цхьа минехк цхьа юрт ю. 40-60 хаьттачо Аслан тӀе мос кхочуш, хотта хоьттуш ма вахара хӀара, сен сагатдо аьлча, ша сагатдийриг хӀокху шен Нохчийчуьра латта тӀера дӀа а ваьлла, Суьйли-махка латта цхьа ког ша охьабиллина кхоьру ша. ХӀунда кхоьру ша? Ша дехьаваьлла, Нохчийчоь йита а йитина, Суьйли-махка хуьлура, Гуьржи-махка хуьлура, башхо яц, ша дехьаваьлла аьлла шена цӀе ца йита, хоьтту ша аьлла. Иза хӀун ду иза? Иза къонахчун къамел ду иза, шен махка безар ду иза. Тахана ва цӀа вола, цӀа дуьйлийша баьхча цӀа а ца богӀуш, хӀокху аренца бисна, вай дукхахберш тахана, нахана тӀе а хевшина, нахана олалла а деш, тхо шуна дезахь а, ца дезахь а бохуш берш, цхьана а къомо, цхьана а адамо тӀелоцур долуш дац. Къомо ша хоржуш ву, къоман даг чу вуьжуш ву, къоман везаш ву, АллахӀ везийташ ву, и вай дӀабаханарш муха беза иштта? Хьуна лаарх хуьлуш вац, хьох эла а вац, я паччахь а вац. Оцу АллахӀ Дала ша суна хӀара лай везавелла, хьакхой кхин маликаш, иза веза лулаш олий. Цу маликаш лаьтта ахьа а дуьсси, нахана чу дуьллу боху, хӀара хьенех-минех везалаш хӀара АллахӀан везаш ву шуна олий. И безам а АллахӀа чу буьллуш бу дегнаш чу нехан, къамелаш дархий, лаархий хуьлуш дац. Да, миш дуьйна боккъала, вай каждый лидер раст волуш, хьан юкъера, къам юкъера хьан волуш хилла, то есть как выделяться деш хилла, раст волу, гучуволуш хилла, вай къам юкъера ду и лидер. Цхьа долгий политический, цхьа авантюраш, там, афераш, интригаш, плести деш, иштта хилла вац вайн лидер. Суна вайн йовза история имеется в виду, известная история чеченцев. Сенсей разногласияш вовшен аларш хилла. Иза тахана дац, иза дуьне доладелчхьана АллахӀа суннат ду и лелаш. АллахӀа чудиллина ду и адаман къовсавалар, дарж къовсар, дарж къовсар. Иза вайна юкъе лелла ду. Ахьмад виц интригаш, уьш плести еш ца хилла. ТӀехьа дӀадехкина хӀумаш долуш. ЦӀенна шайн ревность хилла къовсалучу хенахь, и ревность АллахӀа дуьхьа хилла. ХӀоранна шен-шен бакъо хилла, у всех своя правда была. Вот ас соьга далур ду хӀара къам, соьга даккхалур ду хӀара кӀелхьара. Олий искренность долуш, ихлас долуш хилла уьш. Уьш иштта хилла дера вай дуьххьара тӀом дӀабаьлча. Хилларш, лелларш вайна хезна ма ду, вайца юкъа Ӏийна ма ду. Иза харжамаш болчу хенахь паччахьа цара вовшен, и предвыборный кампани йолуш дийцина, шорани митингаш йолуш. А цуьнан тӀаьхьало хӀун яра? ТӀом шолгӀа беллехьа, шай шаьш мел дийцинарг, шайн мел хетарг букъ тӀехьа дӀа а кхоьссина, цхьаъ шайла дӀа а хӀиттина, ткъа чекхбовлура уьш. Класс. Иза дог цӀена хилира, цхьана хӀуманна дуьхьа шаьш лелаш хилла дера кхетта уьш вовшах. Вежарий, соьга маситта мо яздина хилла кхузахь, микрофон латий, микрофон латий аьлла. ХӀокху чохь и ссылка ю шуна ас чуйилан, спикершна. Ссылки волуш чоьхьа долахь, летта хир ю шуна микрофон. Со цхьа наггахь вицло йоккху кел ца хьожу, цундела дуккха Ӏийдийш хуьлу шу хьал ца латош. Масала, интернет, мобильный тӀехь йолуш, со хьал ца вало цу чу, иштта суна ма хетта, и ссылка тӀе соьга цхьаьнниг окху чуьра вашиг сенсейга латве бохуш яздеш вара со, хӀокхуьнга кхо-кхо иштта хьан чу вала аьлла. Со иштта чу валавелла вац со, цундела яздинера со чу. Айфон хилча мем ца вала оцу чу. Хьо чу маситта мо яздина хилла соьга кхуза, иза ги суна, кху ботта тӀехьа. Цундела и хьал ца летчунна дан хӀума дац, шуна Дала мукъалахь вай латор ю, иштта ца хуучунна боху шуна ас. Канал тӀехь и тӀехьажор ю шуна цу чу гӀоло, чоьхьа долахь, микрофон летта хир ю шуна, Дала мукъалахь. Вай кхин цхьа хӀума дара суна кхин хьахо лууш, иштта вай оцу юккъе зуда ялийначохь халахбийларий, ахча тийсарий, иза дара моьтту суна кху чохь дуьйцуш. Иза чурх ярий, Тумсо, чурх, вай нохчийн матта вай дуьйцу де, тема ю шуна чурх ца хуучунна. Со юккъе хӀара куьг ийдира ас цхьацца, цхьа ши дош сайн юккъе ала. Хьуна хезирий ас аьлла? Со ца хийттира хьуна, хаттар дарий иза? Со чу ваьллачу хенахь, хьайна дуккха йоцуш, ас юккъе ахчанаш кхиссарий, халахбевллаш иштта цхьа. Оцу хьокъехь голосовой йина цхьа цу волчу канал чу йита дог хиллийра сан, тӀаккха Ӏаддаира со. Дукха тӀаьхьарчу хенахь оцу интернет чохь хьагуш долу хӀумаш дог эцаш, я Раббана, мича кхача дохку техьа вай бохуш. ХӀинца цхьа мода ю-кх вайн, аьлла, Нохчийчохь ю иза, Кавказехь ю. И Ӏаьржа нах вай зударшца халахбуьйлуш, тӀаккха Ӏарбой халахбуьйхуш вай зударшца царна. И хӀума осал даьккхина. И халахар ша, иза-м хьарам хилар вайна дойуш ду иза. И хилар совнаха, кхин тӀе и бехдеш и хӀума. Хьавалой, Ӏаьржа саг шен йишица халаваьлча бен ца хета цунна. ТӀаккха и нетрадиционный олуш там бацахь, направлениехь болу Ӏарбой хьа а кхуьйлуш, сарказме я хьа а кхуьйлуш, уьш вай йижаршца халахбийлийта мегаш бу, ас хӀун дуьйцу хеза, кхета хир ду-кх шу. Ӏарбой бу ца боху ас, хьал цӀахь волчо аьлларг дуьйцу ас. ТӀаккха и нах, цхьа а гӀират яц те, ревность яц те, дӀаяьлла те вай къомехь? Иза хилар совнаха, хьалха цхьа ролик яра оцу, цхьа Ӏаьржачун веана, оцу ресторанера, кафе чу веана, цуьнан сурт доккхуш, цуьнан куьйгаш хьалийча, суьрташ дохуш, тӀаккха уьш халахбуьйхуш, уьш марзбеш вайн чу. Уьш сенна оьшуш бу вайна? Иза ирча хӀума ца хета те и хӀума лелочунна? И вай къоман зене ца хета те иза? Вай, валлахӀи, чӀогӀа цец ма ваьлла со оцу хӀуманах. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шен дегӀа тӀехь мел болу чо ира а хӀоьттина, хьеравала везаш ма вара боьрша саг шен йишица халаволуш иза Ӏаьржинарг гича. Аса-м уьш адамаш дац ца боху ас уьш. Но цхьа врождённый цхьа гӀират ю-кх, ревность ю-кх нохчичуьнгахь. Элементарно иза ца йисна те вайгахь? Иза йорта эцна доьдуш ма дуй, иза тӀаьхь-тӀаьхьа тӀедетталуш, тӀаьхь-тӀаьхьа гуттар эрчаш долуш, тӀаьхь-тӀаьхьа пайда боцуш долуш. Вай махка веана волу хьешан лерам беш, иштта цуьнца гӀиллакх лоцуш деш ду вай Ӏадат тӀехь ког вуьйзу. Хьошалла дар, хьешан лерам бар, цунна лекхара меттиг дӀаялар иза, иштта вай гӀиллакхехь ма дуй аьлла, цхьана агӀор иштта обосновать дийр хир ду. Делахь бакъдерг дийцича, ешиг забар ю. Хьо хӀокху чат чохь ахь кхайкхам бича а ду. Ну, хӀай нах, цхьаъ а вуй, шен йиша, я шен хӀусамнана, шен нана, шен йоӀ, иштта хьавеана волу хьешица, Ӏаьржачуьнца, кхечу къомах волчуьнца, масала, и халха яьлча бен а ца хеташ, цхьа а вуй аьлча ца каро, цхьа а ца каро, ша велла реза ца хуьлу. Массеран карайо, и ревность карайо, ну, цхьаннена нийса ца хета иза. ТӀаккха а вайн юкъахь бан бу и нах, я цхьа а да, вала да воцуш хила беза уьш, я дӀахаьттича, хӀан-хӀа бохуш, амма цара лелийча бен дӀа ца хеташ хила безаш бу и нах. Дала кхел йойла и боьхалла цу чохь яржочарна, яржош, цуьнан декъа мел волчунна, яржойтуш волу оцу зуьллалийна АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш, Дала кхел йойла царна. ХӀара къам сийсаздеш дуй. ХӀокху къоман тӀехь шаьш дай байича, хьийзийча, чу бихкича а ца тоьуш, хӀокху къоман зударий уже хӀаллакбеш, хьерабаьхна ду тахана, Европе охьахууш, екаш олу хӀокхара, вай ека муха ца ека, боьха мел долу хӀума аша даржош хилча, и мел йолу боьхалла аша цига яржош хилча тахана, дог эккхал. Валлал хӀума ма ду хӀара, валлал хӀума ма ду хӀара вайн нохчийн къоман тӀехь лаьтташ дерг. Иза аьлла ма дуй, иза шайна и къам а дохо лаахь, церан зударий сийсазбе, церан зударий развратный бе аьлла. Тахана и болх бу-кх тахана Нохчийчохь беш берг. Мел сийсазалла ю иза, мел тахана цара хьа а гулбина, цхьаъ цхьа зударий а ховшийна, цхьа хӀун нех дина реклами, цхьа хӀун нех дина сеттарш, ва уьш битта чу хуьлу. Уьш цхьаъ-шиъ а дерг ду дӀайоккху вай. Оцу чу оьхуш болу блогерш, и со масийтта шо ду со YouTube чохь а, къаьсттина оцу Нохчийчу оьхуш болу туристаший, блогершна тӀехь тидам беш. Царний юха ийман дилла богӀу бохуш хьаоьхуш болу муфтиятий а царний. ВаллахӀи, со боккъал тешан хӀума убеждённо бохург ду, со боккъал тешан хӀума хӀун ду, уьш целенаправленно, уьш шайн цхьа болх боцчу хьаоьхуьйтуш бу. Ийман дуьллу бохуш хьаоьхуш царах, ах, со цхьа а бала болуш динца нах бац, цунна уьш ийман диллинчул тӀаьхьа кхин а хьера болуш Ӏедал ду, церан цӀа тӀедухур а духу, юха охьа а дохуш, и сийсаздеш. И ийман диллина бохуш вайна юкъахь совет Ӏедал долуш юкъахь вайна чу баьхкина хилла болу кхечу къомах берш буй, вайн гонахь, кхечанхьара нохчийн мотт Ӏамийна. Оцу нохчийн къомаца, хӀо нохчийн къомаца цегга йолуш вай ца дезаш дуй, Ӏийна, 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 тахана корта хьалатаӀо момент даьлла царна. Тахана и нохчийн мотт буьйцуш, хьанах хьайойла ца хууш, боьха хӀумаш тхо нохчий ю бохуш, Делах мел яьлла хӀума, я принял христианство, я язычник, я хӀун нех динарг бохуш. И боьха хӀумаш, уьш вай къам окончательно дӀадолла дуй, юкъаэхна хӀумаш ю, иза ю, тӀаккха сийсазъевлла, и блогерш ю. Аса YouTube чохь хьо хьаьжча дуккха а хьуьйсу со цу роликаш, разный башха блогерш вен бохуш хьайохуш. Кхузахь йоккха чӀогӀа маршо ю, кхузахь чӀогӀа цӀена ду, кхузахь адам чӀогӀа къинхетаме, гуттар дика ду кхузахь бохуш. И рекламаш уьш сенна еш ю? Уьш бух бу кечйина, фундамент ю, дукха хенахь дуьйна кечйина. Хьаеш многостройкаш ю, и высоткаш ю, кхин масанна уьш, вайна юьсур ю моьттуш ду вай. ВаллахӀи, юьсур яц, цара шайна еш ю. Иштта марз беш цу чу, и гӀазкхий, и боьха мел йолу хӀумаш хьа чу а кхуьйсуш, селхана хеча мегаш яцара, тахана хеча а мегаш ю, кхана кхиа мегар ду, кхана цул а оьшуш дерг мегар ду. Иштта онда болх бу вайна тӀехь массо а агӀора дӀабоьдуш. Къаьсттина нохчийн мотт дӀабаккхар тӀехь, цу нохчийн къоман цхьа мероприятеш ем йо цара, нохчийн къаммий, ненан моттий бохуш. Уьш мел ю вайн гуш ю. Цхьа мизерный часть ю, оцу нохчийн къоман маттана а сагатдеш. Цхьа масех саг бен вон вац блог еш, и нохчийн мотт буьйцуш. И нохчийн мотт сийсаза мотт, мостагӀчун мотт тахана баржа а бина оцу Нохчийчохь, оцу гӀалахь, ярташкахь, цӀа-цӀа ши дош вовшахтаса ца хиъна йолу хӀуманаш тӀехь, гӀазкхийн мотт буьйцуш, шайн доьзалшка гӀазкхийн мотт буьйцуьйтуш. Иштта и совет Ӏедал долуш хилла болу и боьхалла и яржош бу. Иза массо а агӀора целенаправленно, массо а направлениехь беш болх бу. Вай къам дӀадаккха, де дийна, тӀом бина, дайина дӀа ца дахало вай. Амма вай и вай Нохчийчохь, нохчий йолуш йолу и нохчалла, и шала, и вай стержень, и шадолу хӀума дуй, иза внутри Нохчийчохь вайн внутри де а дийна, дӀа а даьхна, вай зударий хьерабаьхна, вай боьрша нах, охьа а таьӀна, боьрша нах мин чубоьхкина, байина дӀабохуш бу Украине дӀахьийжош. И бисина зударий хьера а баьхна, уьш сийсаз а бина, тӀаккха зуда сийсаз а йина, зуда дакъаза яьккхинчул тӀаьхьа къомах хуьлуш дерг вайна хууш ду. Къонахий гӀиорг нана ю, зуда ю. Вот и болх бу цара хӀинца царна тӀехь бен, уьш эша ца белла вайга, давай, кхин зударшна хӀара до вай аьлла дуй, валлахӀи, и болх ма бу вайн тахана тӀехь беш берг. И квартираш, оцу Нохчийчохь еш йолу, уьш бакъдерг дийцича, дукхах ерш оьцурш хӀокху Европера нохчий бу шуна. Шу дӀахьоьжучу рассрочка чӀогӀа цхьа дика рассрочкаш, процент йоцуш, цхьа варианташ ма ю цигахь тӀаккха. И цига дукхах йолу квартира хьаэцна. Цхьа чат хуьлу цигахь, масала, подъезд. WhatsApp чохь там подъезд чат хуьлу, долу хьуна, оцу цӀено чат хуьлу. Оцу чат чохь йолу номераш шу хьаьвсича, ша я европейский номер ю. Цхьа наггахь дона, вместо российский цхьа номер хуьлу, кхидӀа ша я Европера. ТӀаккха кху Европехь бехаш болчу нахана йоккха хӀума яц иза, хӀора баттахь цига яла езаш ерг рассрочка. Вай кхузахь лелаш долу ахчанца цхьаьна. ЦӀахь Ӏаш хилча, цӀахь ахча доккхуш, болх беш хьо хилча, хьуна доккху ахча ду иза. Кху Европера барамаш цхьаьна даккхий ахчанаш дац иза тӀаккха. Кхузара вайна атта хуьлу иза эца. Цундела дукхах йолу и церан расчёт кху Европера нохчашна ю. Ду, Томсо, кхин цхьаммо ца оьцу дерг тахана, Ӏарбойн маттахь, английский маттахь рекламаш еш, ша волу блогерш, цӀе мел йоккхуш, подключать беш, и квартираш дӀаэцийта, хӀунда аьлча хӀинца а дукха чубохуш бац гӀазкхий, баьхьаш бац пока, жим-жим чубохуш бу. Хьаийр ю, хьаиййтур ю, дӀа ма яххара, хьавоьлла, Европера хьавоьлла хьо, хьо цхьа хӀунех динарг вара хьо, хӀунех динчохь луьйш вара хьо, хьо эццахь хӀара динера хьо аьлла, тоьхна ша долу кехат хьадаьхна чуьра ара а кхоьссина, Иван ваха волу цига чу. Уьш чӀагӀ ма беллина и гӀазкхий оцу чохь. И церан реально и Ӏедал церан кара ма дахана, потом будет вытеснять. Иштта хир долуш ду и хьал, сайн гуш дерг бах ас, со харц хила мега суна, валлаху аӀлам. На самом деле, дина дара сан хаттар, Томсо, жим хьалха. Европе еш ма буй более-менее цхьа цӀе болчаьрга хьаьжча жим таро йолуш тӀаккха. Цаьрга хьаэцна, кхана Ӏуьйранна и гӀишлон шуна хьан йогӀур яц теша аьлла. Ну, иза хӀо далийна долу масала, иза-м хила йиш йолуш хӀума дуй, хьо цхьанхьа, цхьа вист хуьлуш хьо гучувалахь, хьоьгара йолу квартира хьуна хьаяккха проблема хир ма яц цаьрга, царна. Амма вуьшта, ас бохург, цхьа массово вайн цӀа чунна гина хӀума дац иза. ХӀунда аьлча иза-м бизнес ма юй. И квартираш хьан дуьхьа я сан дуьхьа еш яц, я махкан дуьхьа, къоман дуьхьа. И чисто бизнес ю иза, и квартира застройщикан хазна санна хуьлуш ахча ду. ТӀаккха уьш цхьа жимма корта церан балхьара цара иштта йийр а яцара уьш. ХӀунда аьлча церан тахана дӀаяла ток яц, тахана хи дац, лар тӀехь цхьа хӀума яц, хьалаеш гӀишлонаш ю. Иштта тахана йолу гӀишлонашна ца тоьуш йолу ток, масала, кхин а цара тӀейича, кхин а чӀогӀа тоьар ма яц иза. Цу хӀуманца а ойла ца еш, цӀа чунна шайн ахча даккха сих, сих, сих белла, еш ю цара и гӀишлонаш. Эхь де ма ду оцу Нохчийчохь. Со наггахь цхьа видео хӀума ду, цара гайтича, и хӀума мичахь ду тӀаьхьа ца кхуьуш цара, и гӀала дукха дика йовзуш ву со, оцу гӀалахь вина, кхиъна ву со. ХӀинца цхьайолу меттигаш ца йовзу суна, оццул чӀогӀа цара и хийцина. Со Ӏийна волу урам тӀехь ду, цара хьалайина йолу гӀишлонаш. Эзарш, эзарш кел квартираш ю-кх уьш, эзаршкахь. ТӀаккха и хӀора квартира чохь тогар хила деза летта, цунна кондиционер хила еза, аьккхина тӀехь, цу чу хи хила деза, довгӀий, шийлий, отопление, кхидерг, эхь де ресурс ма ю и. Цхьа а расчёт яц цу хӀуманна еш. Цкъа чунна сиха шайн ахча даккхархьама хьалаеш гӀишлонаш ю уьш. Уьш цхьа точечно хьаяхам проблема яц, масала, са цӀар тӀехь цхьа дакъа я цхьа квартира хӀума цӀахь елхьара, ой, цхьанний шеко ю иза хьаяьккхина хир яра аьлла. Цхьа хӀума яц цигахь, цхьа Делан къинхетамца. ХӀума хьаяккха хӀума йоцуш, тхуна бисна уьш. Амма вуьшта хӀокху чохь вистхуьлуш, царна реза воцуш цхьа аьлла, масала, гучуволу, ю цунна цигахь квартира юй хаалу-кх царна. Царна и хьаяккха хала хир дац. Вистхуьлучун гергарлочун гергара стаг ву хьо аьлла, тахана цхьа а хӀума дина а боцуш, керташ хьа а йохуш, квартираш хьа а йохуш, лаьтташ хьа а дохуш Ӏаш бу. Эзар бахьана карор ду царна шайна лаахь и хьаяккха. Кхара йоккхур яц иза, яккхар, гӀазкхаша йоккхуьйтур ю иза, гӀазкхаша йоккхур ю иза. Цхьа Тумсо, ас Нохчийчу вай, Дала мукъ лахь, маршо, цхьа паргӀато яьлла цӀа дисча, Жохар гӀала ма яра иза. Нохчий вай Грозный Жохар цӀе тиллина ма яра вай иза. И цӀе вай юхаерзор ю, юхаерзор ю аьлча, ша йолу цӀе дӀалур ю вай цунна. ТӀаккха и Путине цӀарах йина кӀошт яц еш йолу. Вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа, иза Тумсо хьан цӀарах тиллича новкъа хилла дацара хьуна вай? Дела дахийтар дара, валлахӀи, ма тилкха сан цӀарах-м. И кӀошт, нагахь санна, и гӀала, Жовхар гӀала аьлла, и юхаерзош хилча, и кӀошт Жохар цӀарах ян мегар ду. И бакъ дича, вай цхьаммо сацам бина хӀума ма дац иза. Цу кӀоштахь бехачарах, масала, уггар хьалха дона цара цхьа инициатива йина. ХӀума хир ду цигахь, делахь ма дукха кӀошташ, ма дукха урамаш, цӀераш хийца езар вай. Ма хала хуьйцур яц вай уьш дона. ХӀунда аьлча псковских десантников урамий, Трошева цӀарах бина урамий, ну, дукха хӀума ма дуй цигахь. И ша долу хӀума ма чӀогӀа сиха хуьйцур ду. Ма церан лар юьсур яц цигахь. Цхьа жимма вайн и бан вай цхьа маьрша девлла бохург дан а дац, цхьа жимма а цига хӀинца волу, хӀинца хӀара Делан мостагӀа иштта велла я дийна ву, вац ца хууш, хӀинца-хӀинца бохуш ву иза. И дӀаваьллачул тӀаьхьа дона, цунна меттана вохур волчо хӀокхунна цӀе дӀа а йоккхуш дона. Шена безачеран цӀераш доьккхуш дона, хӀокхарах дӀа цӀанйийр ма ю и Нохчийчоь. Хьавеана а вале. До Казахстане хӀинца волу церан президенто муха дира, ша тиллийтина йолу, шен инициатива царна тиллийтина йолу, столицан хийцитина йолу, тиллийтина аьлча, хийцитина йолу цӀе юха шен метта дӀахӀоттийти цо. Иштта хьал хир ду цигахь, бакъ дийцича, оьрсийн инарлаший, оьрсийн эскарш цӀарах тиллина долу урамаш уьш хийцалур дац вай маьрша довлалц. Амма вай маьрша цӀа маца ца девлла вай девр ду, Делан пурбанца. Цул тӀаьхьа церан цхьа лар цигахь юьсур яц, Дала мукъ лахь. Аса забар йора, иншааллахӀ. Церан лар ца хилар цхьа шеко яцара. Хрущев, собар делахь, Сталин веллачул тӀаьхьа верг Хрущев вара-кх. Оцу Хрущевс хӀун динера Сталинан цӀарна, цуьнан цӀе бехбеш, цуьнан некъ бехбеш, цуьнан суьрташ дӀадохуш, цо иштта болх бинера цунна. Иштта тахана лорд вац. Иза куьйгалле вагӀахь, и суьрташ мел хан яьлча охьадогӀур ду те цо, и Ахмат бохуш, массо а метте шайга Ахмат ма ю. Оцу шен ден цӀарах урамаш тахка, гӀишлонаш я организацеш цӀераш тахка дагам догӀур дац те цунна. Ницкъ чӀагӀваьлча боху аса, Кремль чохь, масала, цара дӀачӀагӀво-кх иза, тӀаккха шен го а чӀагӀло цунна. Иза Хрущевс динарг дийр дац те лордас, хьан доттагӀа? Делахь, соьга тахана цхьацца информаци кхаьчна соьга, цигахь цхьацца процессаш дӀайоьдуш аьлла. Нагахь санна и соьга кхаьчча информаци бакъ ялахь, суна хетарехь и цӀераш хӀинца герга йолчу хенахь, хӀуй, сарташ охьаэгар долчунна тера хета суна. Тумсо, аша хӀинца цхьа низам ца бохабай иштта, цундела Ӏаш вара ша къурд аьлла. ХӀокхо лелийнарг дукха хӀума харц а дара, дан хӀума дацара, хӀара вара паччахь иштта, дуьхьал вала йиш яцара аьлла. Низам хила безаш бара аьлла. Урд олуш ӀатӀийна йира ша аьлла, цхьа боьха и мачить ву, цунна бераш цара лелийна долу хӀумаш мачить дан волур вуй те иза? Паччахьна дуьхьал валар хавариджи сифат ду, цундела ца волура ша аьлла бахьа? Да, да, типа, динаца, конституцица цхьана агӀор мегаш хӀума дацара. Нохчийчохь цхьа мир хилира. Хаьттинера иза Шахидовега, хаьттинера ас цо, хавариджи сифат ду, бахьа мегар дац элира. Цундела ӀатӀийра со аьлла бахьа. Делахь ма дона дуьйцур ду цара. Шайн луъучу агӀор. Салам алейкум. Оцу КВНщикан шех ма цхьа хӀума таръелла. И Амирхан бохуш йолу мостагӀа хӀинца цара и цхьа зударий гулбина, вайн къомаца ца догӀу, ца йогӀу контент ма лелае бохуш. Иза ша ма ву дукхана йоцуш, цхьа осал роликаш йохуш лел, шайн къоман самукъадоккху бохуш. Кхара хьадийцарехь, самукъадоккхуш хилча, иза-м малар, озар нахана луьйш даккхало и самукъа. Сайн къоман самукъадоккхуш ву бохуш. ХӀун башхалла ю цара лелочун, и сетта а сетташ, осал лелаш хилча? Иза хьарам ду-кх. Ва алейкум ассалам. Дела. Бакъдерг дийцича, оцун контент тӀехь хьош вац оцо хӀинца хӀун леладо. Амма цхьа хӀума ду цо и долийна долу къамел дарий, и цхьа шича маркхийтарий, шичарийн цхьа охьахуур вуй бохуш цо къамел динчул тӀаьхьа и чӀогӀа ирча дира-кх цо и къамел. И къамел цхьаболу церан оцу Кадыровх, оцу муфтият юккъехь болчу нахана а дуьхьал дара цо деш долу къамел. ХӀунда аьлча, масала, Асвад вуй, Гуьмсера, мила къеда ву и, я юрт имам вуй, я маьждиг имам вуй, цхьа дарж ду-кх цунна цигахь. Оцу Асваде ма дуй цхьа къамел цо. Шича маьхча хеза зударий бу уьш бохуш. Цундела хӀокхо, суна хьахетарехь, цо и видео дӀаяьккхира. Иза оцу муфтиятехь цхьаберш реза ца хиллачунах тера ду дона цо дина долу къамел. Цундела дӀаяккха езна цунна иза. А вуьшта-м цо хӀуъа дийцича, цунах цхьа цецвала везаш хьал дац. Ахь айхьа ма хьахдар дона, хӀуъа дийца а дуьйцуш, нехан самукъадаьллачарна. Осал лелаш лелла а бу, тахана а лелаш а бу. Делахь ма тиша ду-кх вай хьал, кӀел цӀоланаш дола деш ван, нохчийн къоман тӀехӀиттийна болу, субханаллахӀ. Иза хӀун ду аьлча, иза АллахӀ низам ду, иза АллахӀ суннат ду иза. Шайн болчу къонахашна аша сий ца дича, АллахӀ дина долу ниӀматан вай сий ца дича, тахана и мисканаш оцу хьуьнан чохь мац белла, шел белла, иза юрт баьхча, лелхош юрт йохор ю бохуш, лехка а лоьхкуш, дӀаоьхура. ТӀаккха царна хӀума елларг а, царна тӀе хӀума яьхьнарг а мотт бетташ, хӀаллакбойтура. Къонахий тӀера тӀаккха АллахӀ Дала дӀа а эцна, царна меттана кӀел цӀоланаш тӀехӀиттийна-кх вайн. Нах белош хилла болу нах а, белош до сих пор и болх беш болу нах а, тахана динна къоман хьалха охьа а ховший, куьг лестош, къамел деш. Иштта оцу хьолехь ду-кх вай тахана. Хаа мегар ду-кх вай. Велар йо баьхкина велахь, оцу хатта дара со. Оцу Тумсо элира хьалха вай гӀала чухара, гӀала ма яра аьлла. И хьалха дуьйна йолуш яра и цӀе, или Джохар веанчу хенахь, Дала декъал войла, дӀа ма кхункъа. Я Джохар веанчул тӀаьхьа тиллинера цунна и цӀе. Или цхьа нехан цхьа харжам хуьлу цхьа, аса нохчийн маттахь референдум хуьлу, выбораш хуьлу, туьллуш ю и цӀе, или кхана Ӏуьйранна хьо я со цига веаш, я Тумсо хӀоьттича шен луучо хӀоттош ю цунна цхьа цӀе. Муха хьал ду цигахь? И цӀе, Джохар вовчаш вара, Джохар дӀакхелхинера. Вай толам баьккхинчул тӀаьхьа вай парламентехь, парламентехула, я парламентехула далахь, я дакъа ша процедура дага ца йогӀу суна, и муха яра. Амма референдум йина хӀума дацара цигахь. Я хьахийцарехь, парламентехула динера моьтту суна и цӀе хийцар. Амма бакъ ду, и ша и цӀе, Джохар гӀала аьлла. Иза цхьа дӀа ца яха-кх иза. Цхьа нахана юкъахь дуй, бакъдерг дийцича, цул тӀаьхьа тӀом баьлла, дукха хӀума хийца а делла, амма аса бохург-м тахана а цхьа маршо новкъахь болчеран а цхьа багахь яц-кх и цӀе дуй. Масала, тахана со хьаэцча, аса ца олу цкъа, вай гӀала олу-кх, цхьа дукха вай нохчашкахь багахь дисина долу дош ду-кх и гӀала алар дуй цунах. Референдум ян езаш хьал дац цигахь, нохчийн къоман референдум ян деш дац, и хӀума парламент йолчу хенахь. Парламент хӀун ю? Ахьлул хьил вал Ӏакъд. Къоман, мехкан дай хьовша хи тела, хьол вай къомах дика нах бу аьлла, мехкан кхел ма ю и, на самом деле, парламент цӀе хилар доцург. Процедура иштта хиллехьа, скорее всего, процедура иштта хилла хир ю аьлла хета суна. И ца хиллехьа, оцу тӀамехьа наха шайн тоьшалла дӀа а делла болу нах буй, вай къоман хьалха тӀом бина болу наха шайна юкъехь барт бина, хӀара вай турпал, хӀара вай Джохар, хӀокхунна цӀе тилла еза аьлла, тиллина ю и цӀе. Къонахаша. Наха тоьшалла делла, наха тиллина ю иза. Вот и ю референдум ян а ца езаш. И цхьаъ ду. ШолгӀа, ахь цунах Джохар гӀала ца алахь, Тумсо, тӀеман маршонна тӀехь лаьтташ болчара олуш ю и, ца олуш хир бу уьш. Ас, масала, Джохар гӀала юккъе суна даиманна а юккъе иза дуй. Ала дезаш ду иза ца алахь. И цӀе иштта дӀаяха езаш ю. Багара охьайилла езаш яц. ХӀуьттаренна дуй ладугӀучарна, вайца мостагӀалла вай ца дезачарна, Джохар ца везачарна. И Джохар цунна цӀе тиллара, оцу гӀазкхи Грозный и гӀала йиллина вай ярташ дӀа а яхана хьаькхна. Цу тӀехь йина ма ю и гӀазкхаша шайна гӀала. Ткъа церан буккарг беш дуй и Джохар гӀала, нохчийн къомо хӀара гӀала аша йиллина йолуш ю, хьа а яьккхина, шу эша а дина, шу ара а даьхна, тхайн къоман хьалхаваьлла волу турпалхочун, уггар тоьлла волу къонахчун цӀарах хӀара гӀала цӀе а тиллина оха аьлла, дӀатиллина ю и цӀе дуй, массарна а дуй, дӀахоуьйтуш и толам вайгахь буй. Цундела ас цунах Джохар гӀала олу, вицвелла цхьа наггахь гӀалахь ца алахь. Вуьшта цхьа юкъехь цхьана шина саг охьахиъна гӀала аларх, цунна матте хиларх, цунна ойлан чохь хилар, цуьнан даг чохь хила езаш, цо шен тӀаьхьениг дӀа ала дезаш, и Джохар гӀала хилар, иза юханехьа, иншааллахӀ. И юханехьа Джохар гӀала аьлла шен цӀе дӀатиллина, и гӀала Дала мукъалахь маьрша нохчаш дуй, нах нохчий баха а бехаш хир йолуш ю кхин Дала мукъалахь, цхьа а са шеко йоцуш. Маца хир ю ца хаьа, но иншааллахӀ, валлахӀи, Дала мукъалахь, и хилийта вай къа а хьоьгур ма ду, вай хьега а ма деза оцу тӀехь къа. Со велларо. ИншааллахӀ, Делахь, дӀа мел вахана турпалхо улича боху цӀе, церан цӀераш тохкуш, уьш биц ца балийта, бийца а буьйцуш, школехь бийца а буьйцуш, бакъволу истори тӀекхуьуш чкъуран Ӏамо езаш-м ю. Кху Европехь Ӏашчара цӀерачеран дийца йиш а хир яц, шен-шен доьзаллиг дийца деза аьлла хета суна. Цкъа лелаш берш кхерам кхоьру, берашка хӀума дийца, цара цигахь хьахдан кхоьруш. Массара дийцича иштта, вай дӀадевлча, тӀекхуьуш чкъуран хаийта. Дийца дезаш хӀумаш-м дара уьш, шадерг тӀом муха белара, кхело, иштта вайна дагайогӀуш йолу истори яц, иза мукъана, бакъволу шадерг муха хиллера, хаа а хоуьйтуш дийца дезаш дарий. ТӀаккха Абу Халид, Тумсо, хьан цӀарца переименовать еза элира-кх улица. И суна схьахетарехь аккуратно и тхан тайпана цӀе туьллуш вара моьтту суна и цу улице, хьан цӀарах аьлла. ХӀун иза? Ас бохург ма вай нохчий маттахь къамел дечу хенахь бохург ду шуна, суна цкъа ца хезна вай Америкехь со Джохар олуш. Дукхах болчу нехан дӀа ца яха вай цӀе, хетий шу. Вуьшта ма и конституци чу яздина ма ю иза. Оьрсийн маттахь къамел дечу хенахь, понятно, там документооборот, кхидерг. Амма вуьшта цхьа вай нахана юкъахь муха олу иза дона, дӀаяхана, оьрсийн маттахь аьлча, не прижилось боху дуй, дӀа ца яха-кх и гӀала алар дона, дукха вайн юкъахь диснарг. Прижить ца дар, кхин хана а ца хилар вай. Иза ду бахьана дийцича, иза ду. Ас бохург-м и цу хенахь хилла йолу хан йоцург хӀинца а ма юй вай. Масала, маршонан новкъа тӀехь болчара иштта олу элира-кх цо, ца олу. Ца олу, вайн юкъахь къамел деш-м ца олу. Олу хир ду цхьанхьа догӀу кехат яздечу хенахь я цхьа гуттар а колхоз куьйталлин догӀу, микрофон хьалха къамел дан вахчу хенахь олу хир ду. Амма иза шена дагадаийта а дезаш, иштта ала дезий. Дац хьуна цо иза догӀу шен шичиг телефон тоьхна, гӀала олучу хенахь Джохар гӀала ца олу-кх. Оцун бахьана хӀун ду хьуна аьлча, еха цӀе ю дуьнен чу массо а маттахь, еха цӀе. Прижиться дан хала ду, вай коротко гӀала олуш, ткъа привыкнуть йина вай, иза ду бахьана. Оцу цӀенна дуьхьал сига а вац, делахь а еха цӀе ца йоккху-кх вай, короче, если вай еха цӀе елахь. И Грозный бохучо гӀазкхаша тиллина яц иза, вайн цӀе, гӀалин цӀе Грозный гӀазкхаша тиллина яц. Не, Грозный ма йийцийша вай гӀазкхи, оьрсийн мотт ма бац вай буьйцург, гӀазкхи маттахь дика, гӀазкхи маттахь ду. Нохчийн маттахь Грозный ма ца олу вай, гӀала олу вай. ГӀала ю иза, мел нохчи чохь ахь гӀала аьлча, цхьаннена я Аргун дага ца йогӀу, я Шела, я Мартан тӀе, я Гуьмсе дага ца йогӀу. ГӀала аьлча, гӀала ю. Цхьаъ бен яа яц вай гӀала. Не в плане город, а в плане гӀала, цуьнан цӀе ю иза, цуьнан цӀе йисна иза иштта. Цхьаболчара Соьлжа-ГӀала олу цхьа наггахь, вуьшта дукхах болчара гӀала олу цхьа. Коьртаниг, хӀораммо ша къамел деш я кехат цхьа язъеш, цхьа хӀума чу юьллуш, гӀалах лаьцна делахь, Джохар гӀала аьлла язйича хьуна, прижить ца дийр-кх цо. ТӀаккха вай иза хьахош ца хилча, вай и йоккхуш ца хилча, прижиться муха ду цо? Къомо тӀе а муха лоцу, вай даиман вай матта тӀехь йолуш, вай кехат тӀехь йолуш, вай хьажар чу юьллуш йолу хьажа гуьрий ролик. Цу тӀехь вай и хӀораммо вай олуш хилча, хьан хьажахь Тумсос Джохар гӀала ма боху, хьан Абу Халидс хьажахь ша чу юьллуш йолу ма Джохар гӀала. Ас, масала, суна дагадогӀуш, ас цхьана Facebook чу я сайн канал тӀе чу юьллуш, цхьа гӀалах лаьцна, Джохар гӀала, Джохар гӀала. Суна хазахета-кх и олуш. Иза Дала мукъалахь иштта дӀагӀур ю вай массара а яьккхича хьуна. Сан цхьа гипотеза ю, оцу теман, цхьа а доказуемо яц иза. Суна хьахетарехь, гӀала цхьана адамийн цӀе тиллича дуй, и дӀа ца йоьду-кх иза цунна. ХӀинца и вайнаг йоцург кхин а масалаш ду хӀокху дуьненахь. ГӀалашан, къаьсттина коьрта гӀалашан цӀе тилла гӀоьртина цхьана и цӀарах. Уьш дӀа ца яха. Иза хила мегаш а ду иза. И Джохар гӀала, иза гӀазкхаша хиттаран а мегар дара, кхин цхьа а причина ца хилча. Иза мегар ду, мегарам ду иза, вай бохург и дац нона. И дӀа ца дахар дуй и хӀума. То есть цхьадолу хӀума, хӀун мел чӀогӀа гӀоьртича дӀа ца доьду-кх. Цхьа иштта нагахь санна и наха олуш ца хилча, наха и гӀала, гӀала бен олуш ца хилча, иза цхьа искусственно хуьлу иза. Иди шо, со цунна дуьхьал волуш ца боху аса. Амма и дӀа ца дахар цхьа симптом ю-кх и. Ас бохург хӀун дара, эцу Абу Халиде, именно и Джохар тилар хӀун бахьана долуш ду, например, хӀинца, например, Аслан ца тилар, или Зелим Яндарбиев ца тилар, или цхьа сурт тӀехь волчун, Гилаев ца тилар, тӀаккха хӀун цхьа процедура хилла, я цхьа харжам хилла, иштта цхьа муха чӀагӀдина дара, и цунна Джохар тилар ю вай, или. Уьш дийна ма бац цу хенахь, дийна волу сагих цӀе туьллуш ма ца хуьлу. уьш дийна ма бара кхидӀа барш, цӀе туьллучу хенахь. Джохар вара кхелхина, Джохар кхелхина вара, тӀе дуьххьарлера президент вара, маьрша йолу Нохчийчоь. Цундела цуьнца ларам беш, иштта йиллинера и. Баха дийна а бара, Джохар дӀакхелхина а вара, дуьххьара паччахь вара, президент, паччахь ца олу вай, вай амир. Иза хилар совнаха, ша берш Дала мукъ лахь, шен-шен агӀор чӀогӀа бара вай, хьалхабевлларш, вай тӀемалой коьртехь хилларш. Амма бакъду, Джохаре кхочуш цхьа а вацара уьш. Джохар иза 100 шеран юккъехь волуш волу цхьа саг вуй, а царах вара Джохар. Джохаран цхьа шен тайпана адам дара Джохар, цӀе тилла хьакъ долуш вара Джохар. ТӀаккха и цӀе вай яхахь, иза дӀагӀур ю хьуна, иза шеко йолуш, дӀа ца яхар бахьана, вай иза цӀе ца яхар бахьана долуш ду. Вай Ӏадате ерзина, дерзина иза Джохар, Джохар, Джохар аьлла. Тумсо, ахьа чуьйсуш йолу хьайн ролик елахь, муьлхха текст елахь, Джохар, там в кавычках Грозный, хьайн лаахь. ХӀуьттаренна а дой вай мостагӀашший. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хета суна. И туьллуш йолу цӀе юй, иза нагахь санна юьртан туьллуш елахь, гӀалан туьллуш елахь. Оцу гӀаларчу, оцу юьртарчу наха тилла езаш ю. Масала, гӀалара болу, гӀалахь бина, кхиъна болу нах буй, цара дуьйна, церан хьакъ ду шайн гӀалан цӀе тиллар. Я дуьйна юьртахь бехаш болу, то есть уггар хьалха бохург ду сан дуьйна. Цаьрга гӀоло, и инициатива дуьйна, иштта хила езаш ю иза. ХӀора юьртахь, гӀалахь шен мехкхел эр ду-кх вай дуьйна, представительский орган хуьлу-кх. Хила езаш ю-кх, хуьлу аьлча. Оцу дуьйна органера цига гӀоло чекхдаккха дезаш ду и хӀума. Масала, Шелан цӀе хийца дагадеъча дуй, иза до янтӀиг отарарий, дойкар эвларий, итом кхеларий наха хийца йиш яц Шелара цӀе. Шелхоша хийца йиш ю иза дуьйна. Хоса-юьртарчара санна ло, я хьовша кхетта байракхаш эцна ара а бойла, Ахмат-юрт. Хаза референдум йина. Ислам Кадыров вара оцу юкъахь байракх эцна. Вот иза волеизъявление. Чистосердечное волеизъявление народа, горожан. Низамца, Ахьмад, ваха, низамца цхьа момент ю-кх суна уьш. Хаза хила ма деза, низамца нах шайн юьртахой ара а бойла. Цундела и цӀе дӀа а яхах бахьа. Айхьа, Делаца, боккъала оцу юьртахошка хатта дезара, шуна хӀара хуьйцу я ца хуьйцу аьлла, и референдум йина дуй. Возможно, чекхйийрира референдум йина, хӀунда аьлча цигахь дукхахберш дика Ӏаш ма буй, хьолдай бу, дика а ду царна данный момент. Цига нормально вега цу юьртара дӀавахана. Биснарш а, иштта цара бохучунна хӀаъ, хӀаъ бохуш Ӏаш бу. Шайн цхьа аьтту баллалц. И Ахмат-юрт аьлла, и хӀума юй? Дуьххьара вайн Нохчийчохь паргӀато яьлла цхьа, дай догӀий, цхьа йоккха машен юй, хьаялийна, кран хьаялийна, хьала а бойла, уггар хьалха цара и охьайоккхур ю, кхин цхьа а хӀума а ца деш дуй. И вывески, и вуй цара йина йолу арки, иза дукха чӀогӀа сиха йохор ю хьуна. Кхин цхьа хаттар дара насчёт Макалов. Цо шен нана дӀайигна аьлла опубликовать йира. Юха цхьа сахьт даьлча скрин кхоьссира цо дубайский известныйчуьнца ша къамел деш. Юха нана араялийта элира цо, шен болх сацабо ша, кӀордийна шена туда-сюда. ХӀун аьлла хета хьуна? Случайность? Нет, не думаю. Он к тебе тянется, ларлолахь цунах. Не знаю, заметил ты или нет, и ситуация хьуна муха. ХӀан-хӀа, суна, ну, иштта хӀинца ахь хьан ма дийцара-м ца девза суна и хьал, суна цо шен нана дӀайигна аьлла, цхьа публикаци кхоьссина аьлла, элира соьга, со чу а ваьлла хьаьжча, яцара цигахь и публикаци хьахетарехь. ДӀаяьккхинчул тӀаьхьа аьллачунах тера ду цо. Юха и соьга аьллачо, цу чу кхоьссина аьлла соьга аьллачо, юха ас шега, я ма яц цигахь цхьа публикаци аьлча, хьан дӀаяьккхина хир ю хьуна цо тӀаккха аьлла элира. Юха цо, оцу и соьга аьллачо, цо ложная тревога хилла, хӀума, короче, цхьа кхин хӀума хилла цигахь, иштта хӀума дац аьлла. Иштта элира цо, юха иза а дӀаяьккхи цо аьлла эли. Амма мегар ду тӀонцун кхин хӀума цига дацахь аьлла. Иштта Ӏадитира иза. А вуьшта и болх сацабой иза аьлла, иза-м цхьа оза дина ма дац цо иза. Кест-кеста сацабо ша олий, дог догӀий юха. Юха Ӏийцалой, дӀаволалой, юха сацабо ша олий, цхьа юха-юха деш хӀума ду-кх цо иза, кест-кеста. Иза гойла шен цхьа, ас, къаьсттина хьо иштта болх хьо беш волчу хенахь, йоккха хайта яц тхуна иза хьуна тӀеюзучу хенахь, цхьа волчун хуьлу-кх иза шен, цхьаьнца къамел дой, хайта гой делахьара, ца бо аса олий, дӀабуьту цо юха жимма хан яьлча, юха сагатлой, юха цхьаммо хьуна бан беза олий, дага олий, юха дӀаболабеш, цхьа иштта хьал хила мегаш ду-кх цигахь, валлахӀу аӀлам. Со баш хьош вац цунах, цунна тӀаьхьа ду цо беш болчу балхана, цундела цхьадолу хӀуманаш суна девзар дац шуна. И Макалов хьахийча, ала лаьара суна чохь баккхийнаш хилла тӀе, Абу Халид, ахьа хетарг аьлча, Асланбекас аьлча. И Сахьаб бохург цӀа, хӀинца цхьа нохчо ву хиъна дац цунна. YouTube чохь цунна цхьа сурт хӀума гича, цига цхьа пролистывать дина аса, нохчо хир вац цунна, нохчочун шайн цхьа куц долуш, цхьа юьхь тӀе ват долуш, сразу гуш хуьлу нохчий. ТӀаккха хӀинца эцу Абу Халица хьеха дира кхин цӀахь и ша долу, эцу зударшна тӀе вогӀу варий, эцу Ермоловн цитата ю кхин. И шайн народ там юха лаьа, зударш галбаха. ТӀаккха иза болх бац хӀинца, точно ца хиларо, хӀокху накъоста цунехь бизнес йина лелаш суна, алхьамдулиллахӀ, гина дац и хӀумаш цо лелош, да, ма гойтий сан маста яц цига. Но и хӀума доцург, хӀокху чохь хийла цига чохь бохуш, шен праваш кхиссаний, документаш кхиссаний, хийла вист хуьлу-кх цуьнан. ТӀаккха суна, например, Тумсо всегда, короче, цхьа бакъдерг дӀаолуш, нийса дерг доцург иштта цхьа ойла яра а цхьа, дика ду-кх цуьнан Тумсо, маша, да, ваг ма хуьлуьйтий, да, кхин дика хуьлуьйтийла. ТӀаккха хӀун ю вара, тӀаккха и цуьнга масийтта хаьттича, тӀаккха Тумсо цхьа осуждать ца ву-кх и накъост. Динехь цхьа любой хӀума цхьа хьайна цхьа нийса доцуш долу хӀума цхьа дашца алий, хьайн сацалахь сацйина, тӀаккха хьайга кхин иза ца далахь цхьа дагца цхьа смириться ца дина аьлла хӀума ду-кх вайн цхьа хууш. ТӀаккха цу лаьцна цу хьола муха хеташ тӀаккха цхьа Тумсо цхьа нейтральный лоцу цигахь позиция, например, хӀинца эцу Карпенко бохуш йолу и котам, короче, цо эцу Тумсо суна дуьхьал видеош яьхна, чӀогӀа хаза хета суна, дика хета суна цо дина. Но хӀара иза хьал дац, хӀокхо, и суна цхьа а цу чукхуьссуш хьенан зуда ву, муха хилча цхьа нохчо ву бохуш чукхуьссуш ма вуй, иштта дин дуьненна дӀагуш, тӀаккха айвар ца долу вайн юкъахь долу хьал хӀума. ТӀаккха наоборот, Тумсос вацара и накъост, короче, и Макалов ву, и осудить веш, ахь лелош дерг зулам ду. Хьо нохчу къомана цхьа дика болх беш вац, хьо цунах бизнес йина Ӏаш ву, тӀаккха иштта цхьа видео ца яьккхина суна, примерно цхьа обидно хета суна Тумсос, хӀунда аьлча Тумсо некъ хӀума а примерно хууш ву вай, цхьа нийса дерг доцург иштта дӀаолуш, всегда иштта хилла цуьнан впечатление. Иштта хьал ду-кх шайн хетарг, арниш. Именно Макалов вац, хьо цхьа бусалба ваша волуш, ахь шега реза воцуш, ша реза воцуш хӀума дуй, ахь шега дӀааьлчи, валлахӀи, вукхара санна, хьан чохь мел долу зудаберан, хӀун дина, короче, полный дац, хьо вукхарах вацахь, полный тӀера дӀа а луш, до того цо в личку еш йолу перепискаш гина суна, цунний вукхарний юкъахь, валлахӀи, суна разница го. ВаллахӀи, хӀунда суна, например, хӀунда охчу аш хьехош мем кхин цкъа а суна е бала кхаьчна, Я цхьанне бала кхача гӀуллакх ду аьлла ца хета, оху чу аш хьахочу мим. Суна аз вайш вац. ТӀаккха масала шена аз осуждать вочу шен маловна осуждать ван никъ бу. Аз осуждать ца вочу, аз цу хӀунда ца во аьлла, хӀунда аш ду вай удивляться? Ва хӀунда ца во шу осуждать, хьан нохчий къам нахала доккхуш хилча, оцу ва дийцина гӀазкхи маттахь, ну, хьан къоман юкъа. Вехь осуждать, вехь вег ма ве, ма ца боху. Но окхо бохуш дан ку ду. Тумсоса хӀунда ца во аз осуждать боху цо. Ну, Асланбек. Цул хьалха осуждать бан нах карайна хир бу-кх цунна, масала, цул хьалха осудить васа карайна хир бу-кх. Аз ахь игнорировать вичхьана, чекхдолуш ду-кх. Аса известный ву, яра известный ву, тӀаккха, может, тоханга ладугӀуш дукха нах хир бу. Ну, шун юкъе вуй тӀехь аз известный, суна хӀунца ох группе чу аш хьехош. Ну, ву, тхуна юкъа ву, кегийрхошна юкъа ву аз известный. Асланбек. Шайн ма хилийташ аз известный, ла ма догӀаш, чекхдала. Вай, суна ца хилийта йиш ю, телефон чу дӀахьаьжча, я хьаьжча хилча. Вот тӀаккха цул известный дукха ма бу уьш дуьнен чу нах. Цаьрца массаьрца тӀом бина вар гуй Тумсо, масала, хьал цхьанахь Милошира, цхьа Америке, цхьа Эрмло ю цхьанахь, цхьанахь Ольга Бузова ю, цхьанахь кхин ю. Известный мел болу нахаца тӀом бина бов буй вай? Причём тут Бузова и ши нохчий? Асланбек, хезна. Ну, иштта нохчий кханалам дукха а бовг бу-кх шуна, вслед за ним, дукха ма бу уьш. Ну да, вай иштта Ӏад мел а дукха бойр ма буй уьш. Бовгам бу, Ӏад ца Ӏаха а бовг бу уьш. Асланбек, и Макалов аса ма-аллара, со цкъа цуьнан видео гина яц, со цкъа нохчо вуй аьлла, со цуьнан цкъа цхьа внимание хилла яц, цхьа гергара стаг ву аьлча бен. Цуьнан хотӀа тӀехьаьжар дац цуьнан цхьа нохчо тхо тера. Ас боху, хӀун ду хӀуй? ХӀинца аса, например, ас ма ца боху, ахь осуждать хӀунда ца во ца боху ас, я Абу Халид хӀунда ца во ца боху. Тумсо вайна цӀе яьккхича нохчашна юкъахь, блогер волуш, массанхьа а хууш, цхьа известный личность ма ю. ТӀаккха цо хӀунда ца во боху ас, цхьа любой вай хьал дайца, Карпенко, цундела ва ма виний цо, кхин вег, кхин вег. А хӀара изнутри ву, хьайниг ву бохуш верг, и гӀурч кегош хилча, сан цхьа связанный хӀума дац, алхьамдулиллахӀ, накъост, и накъост хьехо ца лаьцна. Просто суна обидно хӀун ду, Тумсо цхьа конкретно хӀинцца цхьа нийса дерг доцург дӀаолуш хилчи, ткъа суна, например, мила волахь а нийса дерг олуш волахь, ас Тумсо бакъ ву эр ду, ткъа Тумсо нийса вац, нийса вац, аса цунна тӀехь хӀуттур вац. Сан иштта хилла цуьнан впечатление, Тумсо всегда. ХӀокхо лелаш ву гӀурч, массарна гуш ву цунна. Ткъа именно, ткъа цундела ваха ас Тумсо хӀунда ца во осуждать. Ай, ас хӀунда ца во хьуна ас Тумсойга осудить вайта лар со кхета, хьуна, вот твоё такое желание. Хьуна а лаьа, кхечунна а лаьа, кхечунна а лаьа. ТӀаккха кхин цхьа кхин болу нахана Тумсойга цхьа кхин дерг дийцийта лаьа. Вукхунна цхьа кхин дерг дийцийта лаьа. Вукхунна, наоборот, шуна ловш дерг цунна ца дийцийта лаьа. Разный ю-кх нехан мнениеш, хьуна ас лайра аьлла, ас дийца обязан вуй техьа ас? Хьайн лаьхнарг санна, хьайн, масала, личку цунна информация подбросить йича хьан ваьлла хьо хьаша хьо метте. Яра хӀунда ца олахь аьлла. Дальше саг шен лаамехь витахь, шен лаьхна олура цо, шен ца лаьхна ца ала витахь, ас осуждать ца вош, ахьа суна ца элира аьлла, цунна тӀе ма дожа дехьа. Саги шега аллуш дерг алло, шега, может, цхьана агӀор суна ас ала нийса хета деза, цӀа далахь. ШолгӀа далахьа, чтобы цуьнга ас ала цхьа более компетентный хила ма веза, то есть шу санна дуккха а хьежа веза тӀаккха для этого ваха а вахана цуьнга. ТӀаккха изучить ван веза. Зачем это мне надо, аьлла, саг ӀатӀе бакъо ма ю цунна, бакъо йиташ оцу сагана. ТӀаккха хьайна цхьаъ волу, например, хьо Кадырован дукхох хӀунда лоь, Путинан хӀунда ца лоь олий. Важа волу хьо оцунна дукхох хӀунда лоь, например, а Палестина хӀунда ца хьехи олий. КхоалгӀачунна хета, наоборот, хьо Палестина ца хьехош ӀатӀийнехь бакъахь дара, аса бахьана долуш, и так, короче, между двух огней ву хьо, юха аза а хьахайча, юха хӀара а хьахайча, хьо царна метте хьуна тӀе воццаг а ца виса. Шун массарна а ловш дерг далуг ма дац оцу саге шен лаамехь, хӀунда ца вуьту аша ас? Аша идея подбросить яра шун лара, понятное желание ю. Е идея подбросить е, яра хьоьга алайта лара тхуна ала, масала. Но дальше цунна ас ца лайча, ву хьо массанахь дӀаолуш ву, а кху сунна ца олу. Ваша, оцу Тумсо шен жоп хӀунда ца далийтахь? Ва асам далойт цунна, цо жоп делчул тӀаьхьа шозлагӀа хоьттуш ма ву яра уже, цо жоп делчул тӀаьхьа хоьттуш ма ву яра кхечаьрга шуна хетал. И хаттар цо Тумсога дина дацара, цо шуьга, хӀокху чохь болчаьрга дина хаттар дара, цундела со вист ца хуьлуш Ӏаш вара ладугӀуш. Ас лаа, ас жоп лур ду, ас хӀунда ца во, я иза, я кхин верг дон. И Нийса доцург ледарло, масала, я суна харц ду аьлла хеташ долу хӀума иштта болчу нахера даьлча, ас и хӀунда ца дуьйцу? Ца дуьйцу, но хӀунда аьлча суна уьш, нагахь санна вайн мостагӀийн агӀор уьш ца бовлий, цу агӀор уьш бовлалца, суна уьш хӀокху агӀорахь, вай агӀорахь болуш, ледарлонаш юьйлуш харцо нах бу суна уьш, вай къомах бу уьш. Масала, иза Макалов хуьлийла иза, я дона оцу Макаловс гойтуш берш буй, сийсаз лелаш болу и нохчий, юьхьарий, я божарий, вай тӀаккха уьш хӀунда ца бо ахь аьлла ма мега соьга, соьга эр ду, масала, Макаловс, ахь хӀунда ца буьйцу, ас санна ахь хӀунда ца буьйцу уьш? Ца буьйцу дона, хӀунда аьлча иза, и осал лелаш вуй иза, со реза вац цунна осал леларе. Амма сан профиль яц иза. И нагахь санна вай мостагӀчунна тӀе и болх беш вац и? Шен позици дӀа а хоуьйтуш, Ахмат сила а бохуш, и лелаш вац и? Сан профиль яц иза, это не моя тема. Цундела со вист ца хуьлу. И нисса суна сох Ӏоттаделла и хӀума нагахь санна дацахь. И цхьа сох Ӏоттаделла иштта цхьа хӀума цигахь нисделча со вист хир ву. Амма вуьш тӀаьхьа а ваьлла, хӀара хӀун леладеш вуй, хӀокхуьнгара хӀара нийса дац, хӀара хӀун еш ледарло юй. Хир ду дера, цо дечу хӀуманна, дукха хӀуманна со а реза а хир вац. Амма публично вахийна, хӀу хӀара до, важа а до бохуш, и цхьа мостагӀа волуш аса и дӀакхайкхавийр вац, и мостагӀчун агӀорахь ша ву аьлла цо ша билгалваккхалц, я суна и цу агӀорахь ву аьлла билгалваллалц. Кхетий шу, иштта цу агӀор дехьа бевлла буй хаа ца хууш, мел дукха бу хаьий шуна, мел хийла тӀенисло хаьий шуна со рилсаш чохь дона, YouTube тӀехь, TikTok-м сан хьадика я а яц, и ялхьара цига къаьхьа дехар дара, со тӀе мел нисваьлла хир вара со дона. Осал лелаш болу, ледар лелаш болу вай нохчий божаршна, зударшна. ТӀаккха царна массарна аьлла вер варий со. ТӀаккха ахь дона, де аьлларг ахь далош долу масал дона, Карпенко царна. Карпенко вай мостагӀа ву. Вай къоман мостагӀа ву иза. Вай къоман дуьхьал болх беш, вай къам ца дезаш, уггар шена ца езаш йолу хӀуманал чӀогӀа вай къам ца дезаш. И лечкъа а ца деш, вай мостагӀа ву иза. А хӀокхо и ма ца бахьано. ХӀокхо вайн шен, вай къам шена деза баха. И вай къам шена дезаш долу дела, и цу юкъера и ледарлонаш дӀаяха болх беш ву ша а баха хӀокхо. И вай реза дацахь, масала, цо беш болу балха. Ну, и ю баха цо шен Ӏалашо, вай къам ца деза шена ца баха цо. Хабар дийцира цо. Ну, дуьйцу хир ду, цунна даг чу со хьажалур вац. Амма вукхо ма ца баха иза. ДогӀу вай, хӀуй иза вай мохк дӀа а лаьцна Ӏаш волчара а ца баха иза. Цхьа билгал бевлла болу мостагӀий уьш. Уьш мостагӀий бу. А цу агӀор дехьа бевлла а боцуш болу наха, вай дайша дона, оха цхьа хӀума дара, бердистехь лаьтташ волу стаг дона, чу ма таттал. И бердистехь вала дона, и хӀокхахь сацо хьажахьа иза цу литӀо дӀа чу а ца тоттуш. Иштта ю сан цунах лаьцна йолу дог-ойла. Амма и бохург дац шуна, цо беш, шуна цкъа хезний ас дона, делахь ма дика болх бо цо дона. Ас цунна репост еш а дона, я хӀокхунна тӀедазло, хӀокхо чӀогӀа дика болх бо шуна олуш хезий шуна цкъа? Ца хезна шуна, хезар дац. Ну, точнее, хезар дац аьлча, ца хаьа суна, хьанна вирна цкъа дика болх бо олахьама. Да, мега ас иза дона. Амма вуьшта, къаьстина кхин цхьа хӀума ду дона, сан бахьана. Цунна агӀор вист ца хилар бахьана. И хӀун ду, дукхох болу цо беш болу болх, иза Делан мостагӀашна дуьхьал цо нийса ца дахь а, кхетий, цо дечунна со реза вацахь а, амма Делан мостагӀашна дуьхьал доккху цо иза. ТӀаккха суна ца лаьа Делан мостагӀчун адвокат хила. И харц далахь а цо царна деш дерг. ТӀаккха тӀехӀуттур вац со оцу Делан мостагӀашна. Царна харц деш хилча а мегаш ду-кх суна иза. Со реза хир вац ас, иштта нийса ду эр дац, амма вукхарна тӀе а хӀуттур вац со. Тумсо вукхарна тӀехӀитта ма ца. Делан мостагӀчун, кхин цхьа хӀума эр ду ас, Делан мостагӀчун болх беш берш, Делан мостагӀчун дуьхьал болх беш болу нах буй. Церан гӀуллакхаш Дала нисдойла, цара харц деш дерг Дала дона, иза нисдойла церан. Амма Дала аьтту бойла церан эр ду-кх ас. Делан мостагӀчун дуьхьал цара болх мел бу, Дала аьтту бойла церан. Сан зех уьш ларбелла хир бу Дала мукъалахь, цара суна цхьа зе даллалц. Я дона уьш мостагӀчунна тӀе болх беш бу аьлла вайна билгал болалц. Амин, амин. Тумсо, цо дустуница исменно тӀехь къамел дина, мою мать отпустили бохуш чу кхиссар, и муха хета? Суна ца хаьа, суна ца гина иза. Амма цуьнца хӀун къамел дина хаьий вайна? Масала. Я иза вон ду, и къамел Хьасанца дина, масала, цуьнца тӀаккха хӀун до вай, Хьасанна олий вай тӀаккха цхьа? Хьуна хӀун хаьа, цо цуьнца хӀун къамел дина, масала? Со дуьххьара цо и болх болийначу хенахь, цуьнан цо бечу балхий, цо яьржаш йолу боьхаллий ла а доьгӀна, ойла кхоллаелира сан, делахь, цхьана агӀор вукхунна ду хӀокху стага дийриг аьлла. Амма тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа цунна, аккха цунна шариатский оценка хаьттинчуьнга, масех хаьттинчуьнга, иза динца догӀуш ца хилар зеделира вайна. Иза доцуш, цунна тӀехь юьхьанца дуьйна дац, цу стагана тӀехь таллам беш волчунна а хуур ду, хӀинца личность ю аьлла таллам ца бина ас. ХӀокху къомах дош мел олуш волу, хӀокху къомах хьакхалуш, къамел мел деш волуш волу саг, цо муха къамел дахь, цо мича аьлла къамел дахь, цуьнга ладугӀуш ву со, цуьнан канал елахь, цо чуьйлуш йолу хӀума хьожуш ву, шайга ца хьажахь, хьажа сайна магийнарг. Хьажа ца магийначуьнга вай Дала мукъалахь хьовсур дац. Амма цхьабакъ ду, хьо цунах, иза сан Делан мостагӀашна дуьхьал болх беш ву аьлла хеташ валахь, хьан ойла ю иза, со цунах ца теша хьуна. Иза эрчо яржош ву. Де дийна мел долу, хӀара къам, кхидолу гӀаза, кхидолу къаьмнаш вайн гонахь долуш долу. ХӀан, дӀалаца шайна бохуш дуй? Хьал дӀадиллина къайлаха цхьа гучу ца даьккхича хӀума, масала, цо тӀаьххьара чукхоьссина волу цхьа боьха хӀума ю аьлла, и ролик-м цуьнга лардахь волуш ву, цуьнга саг хьожур а вац цунна. Оццул дастамий, цхьа боьха, вирзан а ваьлла, цхьа чам боцуш ма-дарра дийцуш дуй, нехан зудчуьнца цхьаьна хьагойтуш ша долу хӀума. Иза чукхосса муха ваьхьар ву иза тахана? Муха цо динарг иза пайда боцу саг хилийта хьан? Цунна цхьана агӀор-м догӀург дарий, делахь оццул ца догӀура цунна иза. И саг-м цо вийнехь бен хетар дацара суна, иза-м саг а вацара. Оцу накъостий, сунсхой, ненахой, дехой, юьртахой ваьхьар хӀиттийна цо. Уьш доккха зулам ду иза. Оцу нахана тӀедогӀуш тӀаьхьа ду и. Цуьнан тӀаьхьа тӀейогӀуш тӀаьхье цу бераш, цу доьзал болуш ма, оцу берашна даиман тӀехдеттар долуш хӀума ду иза. Ткъа мел масштабна зулам ду цо оцу цхьана сагана тӀехь динарг. Иза витахь, иза боьха хӀума хилийтахь иза, цо боьха хӀума хилла. Эца волалла, и эшарш лоьхуш, иза езаш дала бен, цо лелийна хӀума дац. Ткъа тахана царал а боьхалла яржош берш буй? Аша хӀара боьхалла яржайо аьлла, ша гӀуллакх деш ву и къоман. Ткъа церниг ала, эр дац цо. Иза воккха аферист ву. Аферист мо до того чӀогӀа и хӀума говза вий, каризан аферист ву иза. Цунна чӀогӀа и тонкость дика йовза цунна. ЧӀогӀа хӀилла долуш саг ву, боьха саг ву иза. И боьха саг вацахьара, цо и боьхалла яржа а йийр яцара, вай къоман чохь долуш долу хӀума ара а доккхуш дуй. Тахана маршонан новкъа тӀехь лаьтташ болуш болу нехан бакъдерг дӀа а олуш, царна дуьхьал лаьтташ болчеран цӀахь мел верг дӀа а вуго, хьийза а боху, чу а бухку хьуна. ХӀара пас-паса, хӀара ма вац, царна дуьхьал, Ӏатте дӀасаций хьайн батт аьлла дуй, цӀахь йолу нана а кхин а оха алахь, хьан дӀасоцур ву. Цундела цу Макаловна сан дехар ду цуьнга Ӏад тӀера. Но Ӏийр ма вац иза, хӀунда аьлча тӀедогӀуш ахча а долуш дуй. Суна лартӀахь ца хета цо лелош долу хӀума, Ӏад тӀийча бахьа ву иза дуй. Вай къоман юкъахь долуш долу боьха хӀума дуй, боьха хӀума арадаккха дезаш дац, нахала даккха дезаш дац. МогӀаленна далахь къайладаккха дезаш ду. Къоман сагатдеш волу сага шен чуьра бельё йий нахе кегайойтур яц, шен чуьра боьха хӀума арадоккхур дац шен къомах къахеташ волуш волу саг. Цундела цо беш болу болх вай къомана зуламе бу, иза наха дехар дича соцуш валахь, сацо веза иза, нуьцкъаца тӀекхийда цунна аьтту бац цунна, цхьана агӀора а тахана. Цул хьалха дуккха а бу уьш сецо безаш. Абу-Халид, Дела реза хуьлда иштта жоп даларна, объяснить дарна, эцу Асланбекс элира, шуна гина хир ю шун видеош. Суна, например, цуьнан цхьа а видео ца гина, алхьамдулиллахӀ, Дала ма гойту иза, я сан гамаста яц. Ас боху-м кхин цхьа динехь цо лелош болу некъ цхьа лартӀехь некъ боций, иза иштта хууш ду тӀаккха. Хьалхалера заман боций. Да, хьалхалера заман чохь хилла болу дикачу бусалба наха цкъа а некъ къобалбийр боций хууш ду вайн. ТӀаккха кхин хӀума ца хилча, и первый, второй тӀом бала хилла болу эцу берашна, короче, и сурт дӀагича, церан хӀун дог-ойланаш хир яра, иштта примерно, иштта вот дуьстича хууш ду вайн. Цо цӀера и, хӀун ю и цӀера, церан зудабераш гучудовр, ца довр аьлча, со, во-первых, церан зудабераш ду дац ца хаьа со, тӀаккха хилча даже нохча ву аьлла цӀе ма ю и зудабераш. Нахана хьалха, кхидӀа хьалха. Нахана хьалха ца хилча, суна неприятно ду-кх нохча йоӀ цо иштта деш. Цхьа а йоӀ хьаьжча ду суна, именно нохча яхаш ду, со Ӏоттало-кх. В этом плане суна цхьана а нийса ца хета, тхьалла ду-кх. Делахь, гой шуна со, окхунах кхоьруш вара со, хӀунда аьлча хьо цунна хьоле волахь, автоматически, ну, хьо цхьаьна тӀе гучувогӀу. Цу Абу-Халица дина долу къамелаца и вукхунна тӀехӀоттар ду и. Цунна и видео яржара, цунна стунцхой, дехой, ненахой, юьртахой юкъарш хӀоттабар ду бах дуьйна. Иза зизагаш луш и лелаш, иза зизагаш луш и лелаш валахьара, и тӀаккха-м иштта хир дарий, ма бохура дуьйна. И цунна стунцхой, юьртахой, дехой, ненахой, цо шен бераш, вай шун гонахь ваха а ховш дой дуьйна, хьадуьйлал, хӀинца ас шу дуьйцур ду, Ахьмад-Хьаьжа муха къонах вара бохуш цо. И видеош йохучу хенахь уьш юьхьӀаьржа ца хӀиттина болу, цо хӀара чу кхоьссинера аьлла дуьйна, цо цигахь цхьа а юьхьӀаьржа ца хӀоттийна. И юьхьӀаьржо иза ю. Цунна яржина йолу видео яц цунна юьхьӀаьржо. Иза нах болчу нахана-м хир яра и юьхьӀаьржо. Цунна-м яц и яржина йолу видео, цунна-м яц юьхьӀаьржо. А цунна гергарчу нахана и видео цо еш хилла йолу контент хила езаш яра царна юьхьӀаьржо. Нагахь санна и царна юьхьӀаьржо ца хиллехь, царна цхьа а бохам ца хилла и видео цо чукхоьссинера аьлла. Цо ша и видео чукхоьссина со реза вац шуна. Буьйхал яржина со реза вац шуна. Амма со мел чӀогӀа оцу хӀуманна реза вацахь, со дуьйна Ахмат Сила бохуш болчу нахана тӀе а хӀоьттина къамел дийр долуш ма вац. Со реза. Ахмат Сила, цо алара шен, со цунна тӀе хӀуттуш вац, хьуна хаа дехар ду хӀуттуш воций. Я здраво пытаюсь рассуждать. Иза цхьа хӀокху къомана, вайн нохчийн къомана цхьа зе де долуш, цхьа кӀорггера олий вай, цӀахь болчара санна, вайна тӀаьхьа деш долу санна, зе дийр долуш саг вац иза. Иза кӀалцӀола ю иза, артист ву иза. И санна болу артисташ дуккха а бу вайн, дуй. А тахана церан нахана цо лелош дерг, масала, цуьнан дехой цхьа гӀийла хила там бу, цуьнан ийманца гӀийла хила там бу. Амма бакъду, цуьнан доьзал буй, цунах хьабаьлла болу доьзал, уьш ийман долуша, хӀокху къомана пайдехь болуш, цхьа дика нах хила там бу уьш царах, тӀаьхьа дика тӀаьхье кхиа там бу цунна. Оцу тӀаьхьенна зе ду оцу чу а кхоьссина, динчо динарг церан и гучудаккхар. Цо Ахмат Сила аьлла шен берашка и бахарх чот йолуш хӀума дац иза, абсолютно. Амма хуьлуш долу зе нахала далар ду, ирчо юй, нохчийн къоман боьрша нах, иштта шу боьрша нах ирча бу-кх аьлла, церан некъа тӀехь къахьоьгуш араваьлла гуттар а, церан идеологи яржош байракхина лелаш ма вац и. Эцци пайда мел боцу хӀумаш лелош, эцци нах белош, нах хардош лелла иза дон. Ну, доцца аьлча, и метод яц, оцу тайпана и саг иштта нахала ваккхар суна нийса ца хета в любом случае. Цернаш боцуш бу цо чукхуьйсуш. Метанам суна а дика ца хета. Метанам дика хуьйтийла а дац. ТӀаккха шен агӀон тӀехь и санна долу хӀума чукхоссар иза ма. Сийна цӀе ма ю иза, понятно, вай цхьаммо дан йиш йолуш, дийр долуш хӀума дац иза. Амма оцунах болу и кхетам-м жимма башха йолуш бу вай. Суна и видео иштта цундела ма ца хийти суна и проблема, и иштта лелаш волу дела, цунна и яьржина йолу видео. Цхьа от него ожидаемо хӀума ду иза. То есть там нет чего-то, что мы от него не ожидали. А вот ваха ховш аша, Ахьмад-Хьаьжа муха кӀант вара, аса дуьйцур ду шуьга бохуш йолу видео, иза дуккха а йоккхо проблема хийтта суна, масала, иза цунна тӀаьхьена дуккха а йоккхо проблема ю-кх и. Ца дукха йоккха проблема. И проблема суна иза, ас хӀинца иштта сайна хетарг боху хьуна. Цхьа вынужденный олу-кх вай цунах, ша оцу сферехь дӀалела шена, шен болх дӀабахийта, шена коча ца бахкийта, и Ахьмад-Хьаьжа аьлла, и цхьа ролик яьккхина, и ша кху некъа тӀехь ву шуна, соьга дальше сайн зезагаш тӀера, сайн роликаш яхийта аьлча санна хета суна. Церан идеологи поддерживать деш, чу са диллина оцу идеологи тӀехь вац аьлла убеждённый ву со иза, цунна милла а веача бен а вац. Муьлхха Ӏедал хьал олуш ду-кх, Ӏедал вон цӀе йоккхура шен артисташ бита олий. Вот иза этой категории ву иза. Муьлхха кхана Ӏедал цхьа хийцаделча дуй, и суьде а озий, хьан тӀе а кхайкхина, ахьа и ролик ма яьккхира хьайн бешка Ахьмад-Хьаьжин новкъа тӀехь бохуш, и дийцира аьлла, и суьде а озийна, цунна кхел йийр йолуш хӀума дац цигахь дерг. А идеологически шайн полностью идея еза а езаш, цу тӀехь болх беш, и дӀа а кхайкхош, Ӏаш берш буй, вот уьш бу, действительно, оцу новкъа тӀехь берш. Вай идеологи дӀакхайкхийча, проводник хӀара ма ву, миллион вуй подписчик волуш, инзаре нахана дон, и дӀагойтуш хӀара ма ву. ХӀара ма вац ван, декъа. Да, вынужденно эр ду вай, хорошо, вай ца бахтун кхана веран цунна. Вай цунна хӀинца яьржина йолу видео тӀехула йийр яц цунна цхьа а кхел, хӀу кхел йийр ю цунна. Метод нийса хета элира ахь тӀаккха. И метод нийса хеташ ца хилча, тӀаккха иза юьхьӀаьржа хӀоттийна халахета дезаш ду хьуна, если и метод нийса хеташ яцахь. ТӀаккха и чукхоссар нийса ца хилча, тӀаккха иза бехкун буьллу ахь, тӀаккха иштта нийса ду хьуна, хӀунда хета хьуна тӀаккха? Муха дан дезаш дара? Ца хета, ас ца баа и нийса ду. И санна долу хӀума оцунна реза волуш ца баа ас. Амма, иза масал даладо-кх вай. Вай мостагӀчунна зе дина-кх цхьаммо. И ша, и цо цунна дина долу зе, метода вай цӀа а йийр йолуш метод яц иза. Амма оцу вай мостагӀчунна зе хилла-кх цу методах. ТӀаккха оцу вай цунна и зе динчунна дуьхьал къамел ца до-кх ас. ХӀунда аьлча ас и дича мостагӀчунна тӀехӀоттар хуьлу сан. Ас боху цунна диний мегаш ду-кх, цунна динехь мегаш ду боху ду, и дан мегар ду боху дац. Амма мегаш ду-кх тӀаккха, окей, боху вай. Иштта ю-кх сан позиция. И мостагӀчунна дуьхьал мел ду. Цо ша берш ма баций, цо чукхуьйсуш болуш цернаш. Ну, суна ца хаьа, дон, цо чукхуьйсуш берш, суна гинарш, церан царна цхьа хӀокху делла хуьлуш бу. Иштта тӀаьххьара, по крайней мере, и чукхоьссина иштта видеош боху ду сан. А вуьшта аша доцахь, цо кхибеш болуш болх бийцахьа, иза ма вукхара шаьш яржош йолу видеош чу а кхуьйсуш, цу тӀехь ши контент еш ма ву иза. Это понятно, но. Амма цигахь хӀу эр ду вай цуьнга, масала? Вукхара шаьш чукхуьйсуш йолу, иштта цо чукхуьйсуш хилча, допустим, хӀу эр ду вай цуьнга, ма кхийса эр ду вай цуьнга? Томсо, хӀинца чукхуьйсуш берш хилийта, цо ша берш цернаш ахча доккхуш ву, контент еш вац, ахча делча хӀума ца кхуссий цо? Вай, даккхийта, но суна цхьа а проблема яц цо и даьккхича. Нагахь санна цо мостагӀчуьнгара доккхуш дуй иза? Дала беркат дойла цунна цунах. О да, ахкъам блогерш ду аьлла, мостагӀий хилла дӀабойр бу-кх. Муха? Томсо, хьуна цхьа момент разъяснить йийр ю ас. Хьажал. Цо и пайда боцуш лелаш церан тайпана, тукхамана хӀунда ца хиира, хӀунда ца сацийра ахь боху. ХӀинца со вай дехаш йолу зама, хӀокху заман чохь хьал муха ду хаьий вайн? Оцу чохь волчу сага цхьа лелош далахь, цхьа пайда боцуш, цхьа осал лелаш валахь, я чуьра цхьа дастаме лелаш, цхьа халха юьйлуш, цхьа ца оьшуш хӀуманна рекламаш еш, цхьа балахьа, цаьрга ваха а воьдий, оцу лелочаьрга ваха а воьдий, церан дехойх валахь, цхьаммо дешичойх валахь, цӀийнах валахь, саг олу, хӀара хӀума ма леладе олий. ТӀаккха цуьнан чуьра да, наний дуй, оцу шиммо олу: «Хьо Ӏад тӀехьа. ХӀара тхан доьзал ву, тхуна хӀара мегаш ду, хӀара халхе йилахь, хӀокхо зезагашлахь, хӀара витахь», олий. Цунна дагӀа ма доцуш, царах лета и шен саг сацо а тахана, нахала ца бовлуш, дӀахӀуввиди ала олий иза дуй цаьрга. А цуьнан да а тӀехӀутту, цуьнан нана а тӀехӀутту, цуьнан ваша а тӀехӀутту, шен йиша иштта ялахь, мега царна иза. ТӀаккха наха са а тухий Ӏад дӀа. ХӀокху заман чохь. Хьалха, со жима волуш хуьлура, масала, я со жима волуш хьалаьцча баххас. И хӀума чекхдер дацара. ХӀинца осал даьлла, пайда боццуш даьлла. Хьалха беран тоьхча а дас валахь нийсса тоьхна олура, хӀинца ахь беран тохахь, цуьнан да хьа а вогӀий, цунна тоьхначух массара а летар а ву хьуна, цо тӀом хьийбий боху цаьрга. Иштта дӀадаьлла иза вайна юкъара дӀадолуш ду, и жим-жим долуш. Цундела и саг ца сацо, оцу шайн чохь болчара ца сацо, тӀаккха кхин болчу нахана а ца оьшу и хӀума. Абу-Халид, ахь хӀинца ас и аьлча санна элира, нахана моьттина хир ду, ас и цара хӀунда ца сацо. Ас и ца элира хьуна. Иза ахь хронологица хьаэцча, ахь элира, оцу Макаловс цунна и видео чу а кхоьссина, цунна стунцхой, дехой, ненахой, юьртахой юьхьӀаьржа хӀиттина аьлла. ТӀаккха ас элира, ца хӀиттина, Макаловс ца хӀиттина. И юьртахой, стунцхой, дехой, ненахой юьхьӀаьржа хӀокхо хӀиттабина, шен бераш санна видеош йохучу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа муха къонах хилла ас дуьйцур ду шуьга бохуш. Эцу меттехь хӀиттабина цо уьш, хӀиттабинехь а. А нагахь санна цу хенахь уьш ца хӀоьттиний юьхьӀаьржа, тӀаккха хӀара видео Макаловс чукхоьссинера аьлла, уьш юьхьӀаьржа ца хӀоьттина. И ду хьуна ас аьлларг. И саца хӀунда ца вора? Ас и ца аьлла, суна дукха дика хаьа, хӀунда ца сацаво, ас царна цхьа а бехк ца белла. Суна тардела хир ду хьуна тӀаккха. В любом случае, муьлхха ахь хьайна цуьнан тайпана болу нах, цуьнан сунцхой, дехой, юьртахой, юьртахой цхьаьна боху ас, ахь хьабаьхча, оцу юьртара нах убеждённо ву-кх со нах болу нах юьхьӀаьржа хӀиттина хир бу аьлла. Масала, сан юьртара ву иза аьлча, хьан юьртахо Абу-Халид иштта аьлла соьга къамел дича дуй, ас гӀуно гӀо юьхь ягор яра оцу сагана оьгӀазвахана дуй, сан юьртахо валахь, хьан юьртахо валахь аьлла дуй, соьга лалур дацара иза. ТӀаккха хьакхаделлий иза юьртахошах? И цхьа саг бахьана долуш, цо чукхоссар бахьана долуш. ТӀаккха церан ненахой хӀуманна бехке боцуш болу, церан цига йоӀ яхийтина болу цхьа дика нах, сунцхой, хӀара пайда боцуш, кӀала-цӀола хин бахьана долуш. Оцу сунцхоша муха нахана хьалха шу нуц аьлла, дукхачу наха хӀуьттаре йолуш, гамо йолуш, оцу нахаца цуьнан гергарло долуш, мел хилла волу наха гамо йолчара иза дуьйцур ду хьуна, иза меркӀал деттар ду хьуна, цунах доккха фитан, зулам хуьлу хьуна. ХӀара внутренний нохчийн хӀара юкъаметтигаш юй, ехаш долуш долу. Суна дика йовза хьуна, со бер долуш дуьйна дахь, со дукха хӀума, и санна яцахь, нохчийн къоман юкъахь долу и ситуацеш дукха хезна, гина, сайн участие хилла а ву со. Цундела исходя из своего опыта боху ас иза. Цхьа хӀуманна хьоьга ахь илла а, билла а, ахь и хӀунда ца до, хьан мнение харц ву хьан, да, у тебя тоже есть своя правда, хьо а луьй цхьа наха гӀо нийса. Амма бакъду, ас убеждённо юха а боху, и чукхоьссинчо зулам дина боху ас. Цо Ахьмад-Хьаьжа баьхна, цо Мухьаммад-Хьаьжа баьхна. Кхин цхьа хӀума эр дара ас тӀаьхьара эцу Тумсога, и, допустим, и ша волчо чукхуьссуш болу зударий, дегрий ша берш эцу некъаца, эцу категори юкъара хуьлуьйту вай. Уьш хилийчий, тӀаккха цо беш болу некъ эцу Макаловс, бусалба динехь одобрять беш бу, нийса бу, тӀаккха хьан позиция нейтральна муха хуьлу цигахь, Суна цхьа иштта ца хета, вуьшта ца хета, цхьа нейтрально хуьлу хьан, ни тепло, ни холодно олу. Иза цхьаъ ду, Тумсо. ШолгӀа дерг, иза чукхуьссуш болу нохчи ву бохуш берш, вайна примерно хуур ду цигахь, уьш хӀун нах бу иза ду. Хууш хилчий иза кхечу къомашна, вай шадерш цхьа нохчи, одни чеченцы ца хуьлу вай, аьлла боху ас. Не, иза кхечу къоман бохуш долу, и доллучу, сох кхеча яц шуна уьш, ну, соьга вообще дийца оьшуш дац шуна и хӀума. Ас ма-аллара, ну, вай къам эвлаяаш бу, шаберш, ну, нахана хьалха цкъа ледарлонаш йойур яц бохуш долу. Оцу кхетам тӀехь болу нах, уьш цхьа шайн дуьнен чохь Ӏаш нах бу. Уьш соьца цхьана дуьнен чохь бац-кх уьш, ну, цундела и долу суна, ас жоп деш долу дац шуна. А уьш нейтрально бохург, иза нейтрально дац, харц дерг харц ду вай эр ду. Амма оцу и саг вийца дуй, вахийна цунна критика, ахь хӀарий, важий бохуш, ну, цунах мостагӀа ван. Иза мостагӀа хила веза суна. Иза цхьа ледарло яьлла хила везаш вац иза, я цхьа нийса доцург дина хила везаш вац иза, я цхьа къа латийна хила везаш вац иза. Иза мостагӀа хила везаш ву сан. МостагӀчун агӀор ваьлла хила везаш ву и, билгал ваьлла. ТӀаккха вай иза мостагӀа ву аьлла, цунна дуьхьал болх бийр бу. А вуьшта цуьнгара цхьа ледарло яьллера я цхьа къа цуьнга латийнера аьлла, ас цунах сайн мостагӀа вийр вац. И ю сан позици. ТӀаккха цхьа хӀума дагадоуьйту ас шуна догӀана. ХӀинца и ша метод, методик вай реза дацахь а, мостагӀчун дуьхьал и хилча, вай и дийр долуш да, вай и дийр дацахьара, амма цо и дича, цу тӀехула и вахахой, и вуьйчий ва ца лела, иштта и масала жима хьалхо а нис ма делла вай. И ду шуна цхьа цомгаш дагадагӀахь. Венера чу яьккхина цхьа видео дагадогӀу шуна, нахала яьлла йолу. Иза вай дийр долуш хӀума дарий, вай методикаца догӀуш дарий иза? Дацара. Амма цу тӀехула вай гӀовгӀа йирий? Ца йира. Цундела хӀинца иштта оццу кхетам тӀехь ву-кх со. Методикана со реза вац, иштта дар нийса дац. Амма и цхьана кхечаммо мостагӀчун дуьхьал ийний, ас цуьнга шега эр ду, ма цхьа ваха хиъна, цунна дуьхьал болх беш, цунах сайн мостагӀа вер вац ас. ВаллахӀи, мостагӀий боцуш кхин шорта чу кхуьйсуш кӀентий ма бу цо, масане хийла жахӀил хилла адам ду вайн дине веанчул тӀаьхьа, дукха дика кӀант хилла шен оцу къиношах а хеташ дӀавоьдуш, эхь хеташ дӀавоьдуш, точнее. А нах, ша болу ах нохчий къам, ша берш вукхернаш бу аьлла дӀабоху вай. Дера ца боху, ахь дуьйцург а ду, нах шаьш лачкъа ца деш, чукхуьйсуш хилла йолу цхьа уьш ю ахь юьйцурш. Иза цара шаьш еш эфираш ду, цара шаьш леладеш хӀума дуй иза. Цо иза билгал ма доккхура ас, цара къайладаьккхинарг дац ас чукхоьссина боху. Вай хӀинца дуьйцург а ду, цара къайладаьккхинарг ма дуй цо хӀинца чукхоьссинарг тӀаьхьара. Наха ду, шаьш зорбане даьккхинарг ма дац и. Наха шаьш зорбане даьккхинчунна вай ала хӀун ду? Охун Куба Цо хӀинца пляжехь чу воьдуш кхоьссина цхьаъ ву къечу. Цо хӀинца ас бохург ма, ах къам ахь багӀахь, и ахь цо мел беш болу болх буьйцу, и цигахь дерг ду, нах къайлахьош хӀума дацара. Вай хӀинца дуьйцург нах сан къайлахьош цо, нехан къайлах долу хӀума гучудаккхар. Иза нагахь санна цо цхьа бусулба нехан, вай цхьа Делан мостагӀий бу аьлла гучубовлаза, я цара оцу Делан мостагӀчуьнца, иштта нехан а доцуш, чер цо и чукхуьйсуш далахь, иза чӀогӀа вон хӀума ду. Цхьа шеко яц, амма суна ца хаьа, суна ца девза. Ас дуьйцург хӀинца, масала, и вай вуьйцуш волу оцу накъостий видео, юха цул хьалха кхин цхьаъ ву-кх, цигахь блогер хилла, суна видео кхоьссира цо иштта чу. Иза къайлаха йина, зорбане яьккхина яцара иза, масала. Амма иза ву-кх цаьрца патриот, матриот, мерахь, керахь, дона, церан даг ву-кх. ХӀу царна тӀе хӀотта. ВаллахӀи, хӀуттур вац. И накъост кхин цхьа дукха вийца веза аьлла ца хета сан, цу питане некъ йиша, и цхьа питане. адам ду и тӀаккха. Дела, ахь олуш, ну, товш ду хьуна хӀара, ахь вуьйцу ву иза. Къаьсттина хьуна и вийцита, ле, ахь хьакховдош тема ю иза. ХӀинца и вийца уьш дац баха. Ахь ца вийцинехьара, ахь ца хаьттинехьара, оцо цхьаммо хьахор волуш бацара. И цхьа Макалов хьахийча бен, ас ца хьахийна тема, так что, лалда доьхча хуур ду хьуна. Хьуна, может, мостагӀа хир вац, Тумсо, суна ма ву и нохчийн къоман мостагӀа, мостагӀий тайп-тайпа хуьлу, хьуна, может, хир вац, делахь суна ву хьуна мостагӀа, нохчийн къоман бах хьуна ас. Хьуна хьайна мостагӀа верг, къоман мостагӀа хуьлуш ма вац, иштта гой, суна мостагӀий бу, цхьаболу нах соьца мостагӀалла долуш, сацаьрца мостагӀалла долуш. Амма уьш ас къоман мостагӀий бу аьлла, дӀа ма ца гӀайгӀабой, ас айса мостагӀалла леладо цаьрца. Тхуна юкъахь цхьацца меттигаш хир ю, даьхни тӀехула дов даьлла хила мега тхан, мостагӀалла даьлла хила мега тхуна юкъе, я цхьа аманат лар ца дина, я цхьа кхидолу хӀума, иштта мостагӀалла, я политикан кхетам тӀехула цхьацца девнаш хила мега тхуна юкъахь. Иза шен хӀума ду хӀоранна. Амма дӀо вай мохк дӀа а лаьцна Ӏаш болу вай мостагӀашна тӀе болх бар, иза кхин хӀума ду, иза вайшиннан, цуьнца мостагӀалла хилар дац иза. Иза кхин хӀума ду. И массеран мостагӀалла хила дезаш хӀума ду. Подытожить деш, хӀара тема дукха вуьйцу вай иза, къаьстта цхьа хӀума эр ду ас. АллахӀ Дела дине вай дилча, и метод нийса юй аьлла цкъа хьалха хоттур ду вай. Цо цу къоман дуьхьал, оцу мостагӀчун дуьхьал и болх беш балахь а, иза мегаш дуй, тӀаккха аьлла хаьттича, вайн мегаш дац аьлла жоп лур ду. Делла а ду вайн, масала, лур а ду, иза мегаш дац, и лело а мегаш дац, боьха хӀума даржо а мегаш дац, цо беш болу болхана, нормально волуш волу дешна саг вуй, цуьнан мах муха хадабо, хьарам ду цунна и болх бар, цо деш дерг къоман зулам ду аьлла. ТӀаккха къоман цо массово деш долу зулама, иза цу къоман мостагӀа хуьлуш ву. Плане мостагӀийн башха ма хуьлий, мостагӀа боху и къам ца дезаш, я гӀо маршонна тӀехь лаьтташ болу нахана дуьхьал, я уьш ца безаш бохург дац вай. Къоман зулам мел деш волуш волу саг, политик агӀор хуьлура иза, иштта цо беш болу и общественный, и са оьшуш болу болх хуьлура иза, иза дине биллича, баккхийчаьрга вайга хаьттича, хьаьнга а хаьттича, иза магош дац. ТӀаккха вайна иза мегаш хила дезаш дац. ТӀаккха Тумсога ахь и хӀунда ца дуьйцу баха, тӀетеӀо йиш яц. Оцу Тумсо, масала, хьаала йиш йоцуш может боху ас. Дийца йиш йоцуш, дийца ца лууш, шен цхьа коьрта чохь цхьа хӀума хила мега цунна, вайна ца хууш. Саги цкъа а шозза аьлча, и хӀунда ца дуьйцу аьлча, иштта ца дуьйцу, иштта ца лаьа суна аьлла, цо аьллий, иза саг вита веза шу, Тумсо валахь веза, кхиниг валахь вита веза. Цуьнан хьал вайна ца довзу. Цунна коьрта чохь дерг хӀун ду ца хаьа вайна. Цунна ца лаьа, и доцург дуьйцуш Ӏаш ма вуй Тумсо, цул а чӀогӀанаш дуьйцуш Ӏаш. Ткъа и дийца цунна проблема хир ю аьлла ца хета суна. Вообще бакъ ас хила йиш йолуш хӀума. Ала дашна. Тумсо. Единственное, валла, цхьа хӀума ду цигахь, къоман мостагӀа ву алар, иза чӀогӀа доккха, йоккха цӀе ю иза. Стеган тӀехулаш, иза иштта вай ала, цуьнгара боккъала а дан къоман дуьхьал цхьа бин я беш молла хила беза цо. Иштта ала мегар дуй техьа вай? Сайн къамелехь ма элира, къоман мостагӀий тайп-тайпана хуьлу. Цунна-м и къам деза а дезаш, хила а, цу къоман мостагӀа хила а гӀерташ мостагӀа вац иза. Къоман мостагӀий муьлш бу, тахана къоман тӀехь къизалла латтош, харцо еш къоман тӀехь беш буй уьш, явно къоман мостагӀий буй хууш. А хӀара по незнанию, шен жахӀил, шен ахча даккха, шен бизнес хӀинца цунах ву, да, цунна безам хир бу цуьнга вай къоме, да, цунна цхьа зуламхой цӀеранаш балахь, цхьа беза а хир бац цунна. Но хӀара кхечу агӀор цу къомана зулам деш вара, зуламхо ву къоман. ТӀаккха цу къомана къоман, и цхьана сагана тӀедогӀуш и далахь а, и зулам деш валахь, цо оцу къоман дуьхьал мостагӀалла ду-кх лелорг, шен тайпана мостагӀалла ду цо лелош дерг. Хьажалахь, дуьхьал Билакиев Ислам бохуш ву-кх, сан блогер тоже. Ӏа юьхьанца дуьйна и тохара иза чукхийса вола ма веллехь, хьал таджикаш а, нохчий буй, цхьа роликаш и. И цо чу ма кхоьссу, иза кхин а масийтта дара сан цуьнца личка а води, хӀара къамел ма де, хьо къоман мостагӀа вацахь. Хьо цхьа болх беш ву, хьо къомана зе долуш долу хӀума ма де, хьо къомана зе ду ахь дийриг. Аьлча а, эти и хӀумаш чу кхуьссура цо. Со цуьнца дукха къийса вала хьан волахь, соьца царна къамел дехьа бохуш дуй, ас кхетор ву хьо аьлча, иштта шен хӀуманна тӀехь вара иза. Тоже иза волавеллера иштта. Суна чӀогӀа ца дезара цо нохчий, я йоӀ чу кхоьссича, цхьа хӀунех динчаьрций, вунех динчаьрций бохуш, цо хӀумаш чу кхуьссуш суна ца дезара. ХӀара ма денна чу кхуьссу систематически. ТӀаккха юха хьал къайлаха гуш долу къа элира-кх. 15, 16, 19 шо кхаьчча цхьацца подросткаш хуьлу, шайн цхьа TikTok ю, цхьа суна лайф ю, лайк ю, цхьана чаташ чохь къамел деш, уьш муха хуьлу? ХӀинца сайн жималлехь хаьа суна, тхаьш телефонаш чохь, домашний телефонаш чу гуллой, цхьа къамелаш деш, цхьа къамелаш деш, зудабераш санна, иштта гуллой Ӏар. Оцу тайпана шайн цхьа пхьоьгӀа йо, церан коьрта чохь дац церан хьекъал, дӀа ца кхуьу церан. Шаьш нахана гур дуй олий. Оцу моментехь оцу шаьш къамел деш, шайн эхь да а дой, я шаьш жовхӀ хуьлу, шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш цхьа дуьйцу, ю иза да а даьлла, нахала ма даьккхина тӀаккха шаьш динчунна дохко а бовлий, юха цӀенаш орцах а бовлий, со дохко ваьлла, ас кхин дуьйцур дац, ас дийнарг нийса ца хилла олий, дохко бовлу. Юха кхана лам, уьш-м кегий бу, тоба а дина, дохко а бовлу, хӀума хилча, юха кхана лам шаьш гича эхь хетар ду царна. ТӀаккха и кегий нах юха воккха ма хиллинехь, юха шена гича, ша лелийнарг, юха шен берашна гича. Суна сайн да вуй, сайн да, цхьа хӀума цуьнгара иштта хӀума даьлла аьлла сайна тӀехтоьхча дуй, суна лалур дацара, суна хала хир дара. ТӀаккха дуккха а буй уьш бу, пхьенашкахь ма бу уьш тӀаккха, шайн дайн, церан берашна тӀехдеттар ма ду иза. ТӀаккха воккха хилча цунна шена эхь хетар ма ду цу хӀуманна. Къайлаха гуш цо и динехь боху аса, гуш цо и динехь а. Мегаш ду те, я пайда бу те, я зе бу те цо, уьш иштта гучубахар, уьш цхьана определённый йолу категори нахана гина уьш цу чу болчунна. Амма цуьнан запись еш, цхьа кхиъш ма бу вайн и воцурш, уьш боьхалла яржа а еш. Иза вайн къоман юкъахь иза даржа дан, боьхалла яржар ду. Боьха хӀума, нажас хӀуманах хьо дӀахьакхавелча, цунах хьожа йогӀу, хьожа йогӀу, и хьожа ца яийта боху ас. И хьожа ца яийта Ӏад Ӏе беза уьш. Иза тема дӀаяьлча цхьа хӀума хоттур ду ас вайгара, дӀайуьйш яц. ХӀа, цу чунна дӀайуьйш яц. Оцунах лаьцна ас муха ойла йинера. ХӀинца и агӀо ю цигахь. Цхьа кӀезиг, масала, цхьанна гонна гуш долу хӀума кхин дукхах волчу нахана гайтар. ТӀаккха иза кхин цхьа зулам совдаккхар хуьлу иза. Амма в свою пользу. Цо эр ду, ас хӀара нахала даьккхича, тӀаккха уьш совца ма совций, тӀаккха хӀокхул хьажал, хӀокхул нах ас совцабина, и нахала даккхар бахьана долуш. Цара оцу чохь вахийна и дечу хенахь иштта а, къайлаха дина хӀума дац иза. ТӀаккха, амма церан и совцо, уьш совцо дуьхьал ницкъ болчеран, церан гергарчу нахана гина дацара иза, ас хӀара гайтар бахьана долуш, нахана хӀара гар бахьана долуш, церан гергарчу нахе а даьлла, церан нах болчу нахе а даьлла, цара уьш совцийна аьлла тӀаккха. Цундела цхьа определиться ца долу соьга дуьхьал оцу хӀуманца дуй иза, хӀинца муха хила йиш ю оцу хӀуманца йолу муьлхха. Тумсо определиться дина цхьа хӀума олу. И ролик, масала, цара и къамел динехь, ша церан нахала ца йоккхуш, муьлхха волуш волу да, деваша, цхьа пайда боцуш уьш лелаш болу, шег а церан цара зӀене муха хуьлу цӀерачаьрца. И чу а ца кхуьуш, цӀерачара зӀене а ваьлла хьажал, хӀара болх лелош ву хьан кӀант, хӀара сацавелахь, хӀара чӀогӀа хаза дац хьуна алахь, вот иштта и чу ма кхоссара, и нахала ма ваккхара, и ваьккхича чу ца кхоьссича, и кхоьссича наха шайн саг сацор ву. И чу а ца кхуьуш, ша къоман дика болх беш вуй, прямой церан нахаца зӀене а ваьлла сацавайта веза. А не, кхузахь хӀун, нахала ца ваккхахь, кхунна просмотраш хир яц, кхунна подписчикаш хир бац, кхунна бизнес дӀахьур яц. Цунах хьо кхета веза аьлла хета суна. Дела, кхеташ ву со, амма ахь цхьа момент упустить йина цигахь. Цо ша зӀене а ваьлла окхаьрца. Ша дӀа а аьлла, кхара сацор ву аьллера, амма хӀара саца ца вина бохуш, чу кхийсина дукха ма яри цунна уьш. То есть там, где там вот эта грань до этого момента? Я, в любом случае, и чукхуссуш вац иза, буьйхалла ю иза, язошик делахь иза, вайшимма дукха дийцина иза дохьун, иза дита-дитина. Кхин цхьа хӀума хоттур дара ас шуьга. ХӀа, ладугӀуш ву. Сан тема, чурх тема ву вай. Ас сайн накъосташна юкъахь йийцина хӀара. Сан цхьацца, цхьаберш реза хуьлу, цхьаберш реза ца хуьлу, масала. Кху чохь ву цхьаъ сан накъост, ву моьттуш ву со. Ас и дуьйцуш. Иза хӀун ду, нохчалла аьлла, вай цхьа хӀума ду-кх вай, вай къомо лелош дукха хенахь дуьйна тӀелаьцна. Свод неписанных правил ду-кх вай. Иза вай къомо тӀеэцна цхьа хӀуманаш ду-кх, барамаш бу-кх, иштта охьабагарбина бу-кх, ша берш хӀара дича хӀара ду, хӀара дича хӀара ду бохуш дуй. И нохчалла йохон йолуш долу хӀуманаш дац, и нохчалла оцу охьадехкина. И хӀуманаш охьа хӀунда дехкина, хьажал, хӀара ду, хӀара къоман чӀогӀа хӀума ду хьуна хӀара. ХӀара ахь дахь, хьан нохчалла юхуш ю хьан. ХӀара ма делахь аьлла, уьш кхерам тосуш, хьоьга и нохчалла юха ца яйта. Хьо нохчи ву ма алалахь олуш цхьа хӀума дара-кх вай, хьо кхин нохчи ву ма алалахь, цхьа вониг, цхьа ледара хӀума, чӀогӀа ледара хӀума даьлча олуш. Хьо нохчи вац хьуна олий. Масала, и тайпа хӀума даьлла оцу нохчалла охьадиллина хӀума ду-кх вай. И нохчалла йохош долу хӀума даьлла-кх, масала, вон лай хилла, къоман мостагӀа хилла-кх иза. Хьуна тахана нохчалла йоха а йина, и нохчи ву аьлла хетий хьуна иза? Нохчи ву ала мегар дуй и санна волчу стагах? Масал даладен суна. Масал далийта хьуна. Масала, къоман ямарт хилар, къоман мостагӀалла дар, иза нохчалла юхош долу хӀуманах хӀума ду. Яздина, охьадиллина ду иза. Иза цо дохийча, и къоман мостагӀа и хилча, къоман зе деш и хилча, нохчи ала мегар дуй цунах? Масала, хӀинца и Ала атта хилийта кхин цхьа хӀума олу. Шен дех-ненах хьаваьлла хир ву иза цӀийца, цӀий нохчийчун хир ду цунна. Иза путать ца деш и хӀума дуй, цӀий нохчий хир ду цунна, да-нана Нохчийчу хьаваьлла ма вуй. Амма хӀокхуза охьайиллина иза бакъонаш ю-кх, и правила ю-кх вай охьайиллина, хӀара йохаяхь, хӀара хуьлу хьуна аьлла. Хьоьга и йоха ца яйта хьуна кхерам тосуш хӀуманаш ду уьш дуй, дуккха а дуй, масала. Иза гой хьуна, суна хетарг хьаьжча, масала, и ямарт бевлла болу вай цӀера нах, суна уьш нохчий буй? Бу, суна уьш нохчий бу. ТӀаккха, получается, сан жоп, хӀаъ, цара и дича, нохчалла дохош хӀума цара дича, суна уьш нохчий буьсу. Ца буьсу суна уьш, шайца нохчаллал йолуш. Хила ма беза нохчий. Ца хуьлу уьш суна. Амма хӀокху сан къомах нах-м хуьлу уьш. Ледара нах. Нохчий Аравоккхуш хилла и нохчалла юхайниг хьалха, масала. Хьо нохчи вац, хьо къомах вац, вала дӀавала олий, аракхуссий дӀаволу, махках воккху, юртах воккху, дӀавоьдуш хилла иза. Суна ца хаьа иштта, билггал масал хилча. Эр дара ас тахана вуьшта, юртара ваккхар. Юртара ваьхча кхечу юрта дӀа а воьдий, ша волу нохчи ма хуьлура и цигахь. Амма шегара цаьрца ледарлонаш евлла, нах хуьлура уьш. Ас эр ду хьоьга, суна нохчи мел ца хета. Ша оцу нохчийн хӀунах дӀахаьдда волу стаг вуй, цунна шена ца лиъна-кх нохчи хила. Масалан, и цхьа Айза бохуш ю-кх цхьа рэперигахь марехь хилла йолуш. ЧӀогӀа цхьа Ӏеса лелаш цхьа зуда. Цо ша а ца баккха хӀинца, цхьа яц-кх иза, нохчашца долу гергарло ша долу хӀума хадийна-кх цо. Вот ишттаниг суна, масала, нохчи яц, я нохчи вац иштта волу стаг, хийла бевлла кхузахь. А вуьшта цо нагахь санна цуьнгара ямартло яьллехь, я кхидолу хӀума, я муртадалла цуьнгара даьлла, хӀинца кхин барш ма баьржиний уьш. Иштта иза валахь а, и нохчийн къомах, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх леладеш, ша нохчи хилча мел ву, суна оха нохчийн къомах ву иза. Амма сан ваша вац иза, масала, бусалба ваша вац иза. Амма часть народа. И это человек из моего народа. Всё равно ца кхета. ЦӀий нохчи хир ду цуьнан. Нохчо хир вац иза. Масала, хьан парти ю, хьан парти юккъехь ву со. Аса вай охьадиллина долу низамаш духа а дой, со оцу парти юкъера дӀаваккха. Хьо цу партин ма ву ма алалахь, хьо тхан партех вац хьуна олуш дӀакъаставо-кх со. Оцу тайпана и нохчалла, иза хӀунда дехкина ду уьш охьа, и свод неписаных правил? Оцу юккъехь ахь лардан дезаш долу хӀумаш ду дуккха. ХӀинца хьуна уьш перечислить дан, уьш чу а ваьлла, деша ца деш, коьрте ца догӀу суна. Иза ахь дохийча, масала, неписаных правил, кхета-кх хӀинца, вай нохчийн къоман юкъахь лелаш цхьа тӀелаьцна хӀума ду иза, нохчаш. И ларъяйта и нохчалла. Ахь и ца ларйича, хьо нохчи ву ма алалахь хьо, хьо къоман юьхь ю ма алалахь. Ас со кхуза аренца хьа а веана, ас вай къоман дуьхьал мел долуш долу итт, мел долуш долу хӀума лелийча, хьо нохчо вац эр ду соьга. Хьо нохчо валахьарий, цӀенна хьо нохчи валахьа, хьо нохчо валахьарий, хьан нохчалла елахьарий, ахь хьан лелийр дацара эр дара соьга. ТӀаккха и хьо нохчи вац ца алийта, и нохчалла йоха ца яйта, цу юкъахь кхерам тосуш ду иза хьоьга нохчалла йоха ца яйта. Хьан цӀийца нохчи ву хьо, амма нохчи ву аьлла хьайн цӀе а яьккхина, нохчи цӀарах ма лелалахь аьлла олуш ду, масала. ХӀинца хьалаьцча, Дела вац бохуш йолу цхьа боьха хӀуманаш, валлахӀи, суна нохчи хеташ ма бац уьш, хӀунда аьлча нохчалла йохийна цара. Нохчалла это цхьа звани мо ю луш йолу, цхьа даржа мо луш, иза ду иза. Озийна ю хьоьгара, озийна погонаш, хьан мо ю, иштта хьа а йохуш, ты больше не генерал олий, хьайоху, масала. Генерал вац. Иштта хьайохуш, погонаш ю, уьш нохчалла ю, цунна тӀеэхкина йолу, цо лелийна йолу. Ты недостойный. Субъективный хӀума ду-кх иза, Бухари. Хьуна нохчи вац иза. Цо нохчалла йохийна. А масала, цунна хьо вац нохчи. Цуьнга хаьттича, ахь йохийна и нохчалла. Хьажал. Украинчуьнга олу-кх вай, масала, ахь олу ца олу, суна мел бойзучара-м олу, дог мел лазчара. Кадыровцы, они не чеченцы, а кадыровцы олу. И хӀунда олуш ву? Ас ца олу цаьрга цӀа. Ас наоборот, они чеченцы олу цаьрга. Да, они чеченцы. Ала тӀаккха. Нийса ца ву со тахана, и мел аьллачарна чу а гӀерташ дуй, шу нийса ца кхета, кадыровцаш кадыровцаш бу, нохчий нохчий бу бохуш, яздеш бу-кх, дог мел Ну, российские сотрудники олу. Дала ас даима олуш ду, ас оцу Карпенкога элира, он один мне говорят, что они не чеченцы, аьлча, как они чеченцы? Они чеченцы, но они российские военнослужащие, аьлла ас цуьнга. ХӀунда аьлча они чеченцы. Цу Карпенкога и сан волчуьнга, ахь хӀинца ас хьайга ма-дарра, ахь къамел динехьара дуй, цара иштта юха Карпенкос уьш нохчий бу бохур дацара хьуна. Ахьа цхьа повод, ахьа дополнительно бонус елла цунна уьш нохчий бу аьлла. Кхузахь ша верг уьш кадыровцаш бу, уьш нохчий бац бохуш бу дуккха берш. А тӀаккха ахьа иза цунна и мукъалуш хилча, тӀаккха, конечно, цо бохур ду чеченцы. Соьга-м ца лало цо уьш чеченцы бохучу хенахь. Чеченец иштта хуьлуш ма вац. Ну, вайга и ца ладала, иза-м, как бы, чувство, шех тосна кхеташ ву со. Амма иза хьекъале къамел дац кхузахь, они чеченцы, они кадыровцы бахар дуй. Масала, со церан меттана хилча, ахьа соьга къамел дича, иза со вийла а велла, как бы, ас дӀадитар долуш дара иза, хӀунда аьлча бу дера уьш тхуна чеченцы. Кхин муьлш бу уьш? Кадыровцы бу-кх уьш, нохчий бацара уьш аьтта. Хьо дӀа кегал хьо цхьа охьадогӀуш долу гӀа дац, дайхой, ненахой, хьо цхьа жима ши-кхо генераци хьалавахча, цӀена нохчий ца хуьлу уьш. ТӀаккха кехаш тӀехь нохчо хила базаре, нохчо хила шайн цхьа гӀиллакх, гӀуллакх, цхьа лелош долу хӀума, динца дерг доцург. Муьлш ца хуьлу цӀена нохчий, Сапари? Муьлш ца хуьлу цӀена нохчий? Кадыровцы ши? Ахьа боху уьш хьайн нохчий хета. Суна-м ца хета. Муьлш, кадыровцаш ца хета нохчий? Ца хета суна нохчий, ца хета суна. А, Сапари, уьш ца хетам йиш ю хьан, ас бохург и дац, а уьш жима хьалавахча, уьш цӀена нохчий ца хуьлу элира ахь. ХӀунда уьш ца хетари, уьш цӀена нохчий ца хилари, это разные вещи. Хьо цхьа жима хьалавахча, ахь ца хуьлу бахахь. Цхьаъ ду-кх и тӀаккха. Ахь цхьа жима хьо хьалавахча, уьш цӀена нохчий ца хуьлу ахь бахахь. ТӀаккха хьо ма ца хуьлу цӀена нохчий. Хьан цӀийнах болуш, хьан гергара нах хир ма бу цу юкъахь. Хьо жима хьалавахча, шу шен цхьа да хир ма ву. Кхето да, бац хьуна, сайнаш бац хьуна, паргӀат хила мега, но цунна са ма гатде. Бо хьуна. ХӀоранна хаьа, шайн дайхой, ненахой гӀа дуй, шайн любой нохчо. Хаьа, ну, и вайн массарна а хаьа, цхьа гергара цу юкъахь воцуш вайн юкъахь цхьа а вац. Цхьа а вац нохчий юкъахь, царна юкъахь цхьа Ӏедалехь, цхьа белхало воцуш. И тӀе цхьана цӀийнах. Делахь суна бойтуш бац хьуна, хӀоранна ша-ша шайгахь долу хьал. Хьуна бевзаш, хьуна. Суна сайн гергара нах бевза хьан, хьуна, хорошо, хьуна бевзаш бац эр ду вай шиммо? Хотя со ца тийша. А, вай шиммо дац, аса дан ма-дарра дӀабоху, сан бац. Иштта эр ду, амма хӀинца масала соьга хьо мила ву, хӀун ду хьан цӀе, хӀума хьаяийча суна, ас хьан гергара шен цхьа да а волуш стаг дона цу юкъахь суна карам йийр ву. А, хьуна карор вац, суна сайн да мила ву хаьа суна, тӀаккха сайн вежарий муьлш бу хаьа суна. ТӀаккха хьуна цхьа а карор вац, хьан да, вежарий хьуна муьлш бу хаьа, хьан ден да, ден ден да, дона, уьш хӀума дукха ма хилла. Вот, тӀаккха со тӀаккха бесконечно хьалгӀо боху ахь соьга. Ца боху, но ас бохург-м хьо иштта хьалаваьлча ма элина ахь, хьалаваьлча церан уьш цӀена ца хилар гучудолу боху ахь, тӀаккха шу шинна, масала, виъ да шу цхьаъ хилча, тӀаккха шу шиннах шиъ тӀаккха цӀена ца хила ма везий шу шиъ, хӀинца? ТӀаккха виъ да, хьо иштта хьал ма, да Адама хьал ма валло, тӀаккха, алейхиссалам. Ну, тӀаккха и ма ду, ахь муха олу тӀаккха уьш цӀена нохчий бац, хьо жима церан орам, хьо хьаьжча хьан орам цхьаъ ма бу шу шен. Например, деда валахь, денана ялахь, я дедеда валахь, церан цхьа смесь йолуш хуьлу-кх обычно, кхетий? Эццахь хеташ бу хьан орам дона, эццахь ДНК галйолуш ю-кх эццахь цӀена нохчичун далахь. Соьга хаьттича, ми, хьайниг, в смысле, эццахь хедда хьан? Эццахь хета-кх, соьга хаьттича хета-кх, ас, например, гӀазкхи зуда ялийна, тӀаккха сан доьзал цӀена нохчи хуьлу цунах? Хуьлу дера, субханаллах. Хьо жуьгти ма вац, хьо жуьгти вац, хьо цӀена нохчи валахь, хуьлу хьан доьзал нохчи, хьо жуьгти валахь, тӀаккха-м ца хаьа суна дона. Ну, в этом плане ца боху аса, ахь бохучу агӀор кхета со, но всё равно цӀий, доьзал до цӀий чистокровно нохчи хуьлу ца хуьлу, я это не знаю, я не думаю, соьга хаьттича ца хуьлу. Аса национальность ца юьйцу. Соьга хаьттича хуьлуш дацахь, шу цӀийнах жуьгти буй? Муха бара ца кхийтара? Жуьгти буй шу, хьо жуьгти вуй хьо, я нохчи ву хьо? Иштта глупый вопрос, Джохариг кӀантиг делара ахь, ты еврей аьлла, короче, церан нана гӀазкхи. Просто, ладно, глупый вопрос дац, ахь бах, нагахь санна нана нохчи яцахь, уьш цӀена нохчи ца хуьлу бах. Иза жуьгти кхетам бу. Жуьгти ши бен дац ненан агӀор къам лоруш. Нохчи юкъахь цӀа а хилла дац иза, нохчи да хилча, и доьзал цӀена нохчи бу. Но вай нохчо Ӏедалехь лоруш ву-кх, нохчи национальность ду, нохчи лоруш ю-кх. А так цӀена нохчи хуьлий цунна аьлла бах, в этом смысле бах ас соьга хаьттича, СабарБат, бах ас твоём хьоьга хаьттича хуьлуш вацахь, тӀаккха цхьа жуьгташца цхьа гергарло хир ду-кх шу, ца хаьа суна хьуна и хӀунда хета. И ахь хьайна луучу агӀо ахь дуьйцуш ду, конечно. Ас бохург ду, цу национальность вай нохчи Ӏедалгахь, да нохчи хилча, нохчи лоруш вуй. А так ас бохург цӀий дуй цунна, чистокровно цӀий нохчи хуьлу аьлла сайна ца хета боху ас хьоьга, хетий? Валла, Дела, чӀогӀа цхьа инзаре жахӀиле къамел ду ахь деш дерг, но. Ну ладно, нохчи. Ас хетарг дӀаэлла, тунса цхьа къийсал мастор вац ас. Суна ца хета хӀунда делахь, цӀе беш, нохчи, цӀена нохчи ца хета хӀунда. Мегаш ду тӀаккха. ХӀунда цӀена нохчи ша лелош, некъ бег лелош ду хӀума хила ма деззара хуьлу, короче. Всё, кхетан Дала нохчи ларбина бу-кх, цӀена нохчи лело дезарг бен ца леладеш. Ӏарбой дон ца ларбина Дала. Цхьа а къам ца лардина, нохчи къам бен лар ца дина дон. Хьо ма вац хьо дон, оцу галбевлла, дин чуьра арабевллачара гена боьжна кхетам бац хьуна. Цара а бах дон нохчи избранный бай, нохчи санна цӀеннаш ба а бац. Цхьа жимма хьайн дин тӀехь дон, валла, цхьа жимма къахьега дезара, дин Ӏамбар. Избранный ву ца аьлла, сайн нохчи къам дезам деза сон, конечно. Да, нохчи вара аьлла, ялсамани чу гӀур ву ца бах, да, сон просто сайн нохчи къам цӀена хилийта лаьа сон, да, дог-ойла иштта са, короче. ХӀума дуй, нохчи къам цӀена хилийта лаьа, цо нохчи йоцуш зудчо бина болу доьзал, цунна цӀена нохчи бац бохуш болу кхетам дон, иза ма Гитлерера, церан а ца хилла иштта кхетам. Инзаре хӀума ду ахь дуьйцург. Тумсо, со дийду. Вовшийн вас йийр вайшина. Гена ма долу, вежарий. Ас хӀинца хӀокху къомах иштта дог лозуш вай баккхий нах бу, кхин нохчо левзаш нах бу. Внутренний хӀума дуй цхьа нохчийн юкъаметтигаш юй, Тумсо, лелаш йолу, уьш хьуна дика со евза аьлла хета суна. А так вуьшта хьайн по своей профессии эр ду вай хӀинца ахь беш болу болх, иза дика болу хьоьга чӀогӀа. А со с 90-го года эр ду хьуна ас хӀинца, цхьана хӀуманна дуьйцуш дац хьуна, я арс вай бохуш дац хьуна. Сан 12 шо хилла. 1900, оцу тхан да кхелхина оцу шарахь, тӀаккха со дуьххьара тхан да дӀаверзош, цига мурдаш юкъе а вахана, иштта зикарш деш, сан 12 шо долуш дуьйна да, оцу баккхийчу нахана юккъехь кхиъна со. Тхан юккъехь Къуръан доьшуш нах бацара, 12 шо кхаьчча дуьйна, волавижинчунна, веллачунна каш тӀехь мовлид доьшуш, кхин доьшуш, гуттар иштта мурд вара-кх со цу хенахь, АллахӀ Дала дуьххьара тӀом баьлча нисса Ӏакъидат сайна йовзийталц. Со бер долуш дуьйна да, хьан баккхий нахана юххе сецаш, цара дуьйцучаьрга ладугӀуш, церан пхьоьгӀана йолчу хенахь, кегий нах тхо ловзучу хенахь, пхьоьгӀанехь баккхий нах болуш, ловзучу хенахь царна юххе, сайн нийсархой вай дӀабахча, царна юххе ладугӀуш, дуккха а вай къоман юкъахь валар, висар, дов, ерзор, дӀаволлар, и оцарна дуккха а курсе хилла ву со. ТӀаьххьара лаьттина а вац, даиманна диканна-гӀонна хьалха дӀахӀуттий лаьттина ву, и дуккха а хӀумаш довзуш ву со. ТӀаккха со ладугӀу, ас баккхийчу нахе къамеле а ладугӀу, суна тӀетову церан къамел. Масалан, хӀинца боху ас, Аьрсмин Абу-Бакар бохуш ву-кх вай цхьа. Воккха ву оцу нохчийн къомах, маттах дерг дезаш, дуьйцуш, ну. Цуьнца дукха хилла сайн къамелаш. Цуьнан зӀенехь ву, тӀаккха цуьнан хӀинца цо даийтина цхьа кехат, тахана даийтина дац, селхана даийтина догӀун хӀара кехат. Со хезаш вуй? Во. Ас дӀадоьшу хьуна хӀара, хӀинца чу хьаьжча гина хьуна суна хӀара. Со цо бутт хьалха иштта дара моьтту суна, иштта цу хьокъехь иштта цхьа кехат дара, кхечу агӀор ду, хӀара кхин кехат ду. Со хӀокхунна со реза хилар дӀаолу ас. Шен къоман сий, мотт, Ӏадат лардеш воцург лай ву. Шен къоман дин, маршо, мохк ларбеш воцург яйна тӀаьхье ю. Вай къоман гӀиллакх, марзо, эхь-бехк лардеш воцург нохчо вац. Вот иштта кхетам тӀехь ву-кх со. ТӀеийци-кх вай хьан кхетам. Сан закъа валли. Хьо переубеждать веш ма вац со, Тумсо. Аьллачунна реза воцуш ма вац со, ахь со переубедить хӀума дац иза, нийса ду-кх и, оцу тӀехь аьлларг. Амма ахь дина долу хаттар и дацара, нохчий хийтар, ца хийтар аьлла дара, тӀаккха хьайн къамел дӀадолош, суна цхьадолу хӀуманаш дика ца девза аьлла, вступление еш дуьйла ахь. Суна ца хаьа, суна дика ца девзаш хӀуманаш хир ду суна. Амма цхьа вай къомах долу хӀума хьуна дика ца девза хьуна аьлча, оцунна реза вац хьуна со. Я вахьдила хьуна суна ца девзаш долу хӀума, Тумсона хӀара ца девза аьлла. Я суна билгал даккха иза Тумсона ца довзар дуй. Тайшин дуьйцург ду. Хьуна ца довзар, хьан цаццин кхетам. Хьуна ца девза аьлча, цхьа муха, цхьа новкъа ма до вай сагана хьуна, цхьа хӀума ца хаьа аьлча, ша долу хӀума хаьа аьлла ма дац хьуна, я суна, я кхечунна. Хьо ас хьоьга ала ма элира, хьоьга хӀара хӀума ца алийта. Хьо хьайнех тӀехь айхьа дуьйцучун дуккха хӀуманна хьо говзалла йолуш ву. ТӀаккха хьан говзаллал алсам опыт йолуш говзалла хила йиш йолуш ву кхинарг а, со а. Дуккхачу нахаца дагавийлина. Со дуккха сайн дахарехь даиманна Ӏилма долу наханий, баккхий наханий, цхьа къоман пайда беш болу наханий юххе гӀиртина ву со, юххе гӀиртина ву, цаьргара пайда хьаэца. МоьллахӀ саг валахь а, цуьнгахь а пайда хир бу аьлла хеташ, цхьа хан дӀаяьлла болу нах буй, дуьне гина болу нах буй, цаьрга ладоьгӀча дуккха сайн со бакъ хеташ долу хӀуманна тӀехь юха къера а хуьлу, юха волуш моменташ яьккхина сан тахана. И хӀун бахьана баккхийчаьрга ладогӀа. Суна, масала, цхьа нийса ца хеташ политикана, хьежам нийса боцуш, дуккха хӀума цуьнгахь цхьа нийса ца хеташ волу саг, со цуьнца юххера вовза а вевзина, цуьнца къамел дан волавелча, да, цунна хьежам цхьадолу хӀумаш сан дисна цунна, со реза воцуш. Амма суна цуьнгара кхин а дуккха говзалла, дуккха хӀума Ӏемина суна, дуккха Ӏилма делла суна, буквально хӀинца цхьа, со валла цхьа 10 шо воккха хир волуш цхьаъ ву, масала, дукха чӀогӀа говза ву иза, хӀума яздар, гӀазкхийн маттахь хӀуманна дойуш, вай лелларг дойуш, оццул дика говза ву-кх иза, яза а до цо. Ас цо язош долу, цунна цхьацца хьежамаш суна нийса ца хетара суна, нах цуьнца къамел дан нисделира сан тӀаьхьарчу кӀиран чохь, дукха вай телефон дӀа а тухуш, ас цуьнга дуккха хӀума хетта а хоьттуш, лелларш, диснарш, истори, дуьненан хьал, хьолаш, грамотный саг ву иза, воккха ву иза. Дуккха пайда ийцира-кх ас цуьнга. ТӀаккха суна и саг сан ойланца вогӀуш вацара аьлла, ас и дӀа а теттина, витча, мостагӀалла лаьцча, суна цунах пайда ца хуьлу. Ас суна цхьа тардалийтина, цуьнца цхьадолу хӀума дуй мага а магийтина, цуьнца къамеле а ваьлла, цуьнгара пайда хьаэцча гӀолехь хета суна. Иштта хуьлу-кх и хӀума. Абу Халид, ас хьуна цхьаъ ца хаьа аьллехьара, я хьуна цхьа хӀума дика ца девза аьллехьара, тӀаккха ахь биттина когаш тоьхна ахь, ладегӀна болу баккхий нах, Ӏелам нах ахь бийцича, цхьа хила там бара цунах. Ас ма ца аьлла хьо цхьана хӀуманах ца кхета аьлла. Ахь аьлла суна цхьа хӀума ца девза. ТӀаккха иштта аьлла хилча ахь, билгалдаккха ма дезара суна ца девзарг. Суна ца довзар, ахь бохучун со тӀе ца вара, иза суна хӀума ца девзар дац. Иза вайшинний цхьана хӀуманна тӀехь дона кхетам цхьаьна тера ца хилар ду иза, кхин хӀума дац. Да, иштта хуьлуьйту вайшимма иза. Но и хӀума цхьа жимма талла а талла, иштта айхьа цхьа жимма кега а дай, может, хаьттина я хьо тӀаьхьакхиъна. Хьажа иштта, окхаза бо. Мега бо, резош, гергарло бохучо. Иза хьан таллам бина тӀаьхьакхиалур долуш хӀума далахьара, со хьожур вара цигахь, айхьа ма элира, неписанные правила. Хьо таллам бина тӀаьхьакхиалур долуш хӀума дац иза. Неписанные делахь уьш дӀаяздина, перечислить, но основные неписанные правила чеченцев. Нохчалла, нравственность, чеченский кодекс чести. Это обобщённое понятие, включающее честь, достоинство, честность, скромность, уважение к другим. Быть нохчо значит жить достойно, справедливо и порядочно. Главное, не уронить честь рода и не дать повод для позора. Уважение к старшим, безоговорочное уважение к старшим — один из главных столпов чеченского общества. Молодые должны вставать при входе старшего, уступать место, молчать в его присутствии без нужды. Старший в семье и в роду всегда последний судья в спорах. Гостеприимство: гость — гость Бога, ему предоставляется всё лучшее, даже ущерб себя. Отказ в приёме гостя — тяжкое. Бухари, собар де, иша дерг дӀаде. Аса ма дац, ладугӀуьйтуш, шараш сахьтехь, 10 сахьтехь кху чохь къамел деш Ӏаш ма ду, кху чохь хаза болчарна цхьа пхи-ялх, 10 правил бен ма яц иза. Не, хӀара ахь хӀинца хьайоьшург ду, ВК чу статус ма ю, иза-м понятно ду, иза-м яздан хала ма дац и. Амма вай дуьйцуш хилларг и ма дацара. Масала, хьалагӀаьттар, воккханиг чу веача хьалагӀаьттар, иза нохчалла ду аьлла, оцу юкъахь ду-кх иза. А хьала ца гӀаьттинарг дӀа нохчи волчуьра дӀаваьллий, масала. И ма дуй иза, мичахь ду и вахьдилина? ХӀара дича нохчи волчуьра дӀавелли иза, хӀара дича герга ваха иза бохуш, ма дац и хӀуманаш. ХӀораммо шен-шен луъучу агӀор, ша-ша кхетачу агӀор иза вахьа яздарах. Цунах долу къомо тӀе а лаьцна, низам ма ца хуьлу цунах? Яздина ма дац и шуьга дуьйцуш, вай къомо хьалха дуьйна дӀа тӀе а лаьцна, дийцина хӀуманаш ма ду уьш, Тумсо. Ду дера, ду дера. Цунна юкъа хаттар ду-кх сан. ХӀинца оцу юкъа хьахдира-кх ахь, чу веача хьалагӀаьттар иза нохчи гӀиллакхах, нохчаллах ду иза аьлла. Вот ас дити-кх и, масала, со гӀоттар вац аьлла дуьхьал велли-кх со. Нохчи волчуьра дӀаваьллий со? Преступление тяжкий хуьлу, тӀаккха комплекс дуккха вовшах тоьхча а хуьлу, оцу юккъехь примерно цхьа хӀума ахь, цхьа жима хӀума хьа а даьхна ахь дича, хьо нохчи хуьлучуьра ара ца волуш моменташ хилла. Амма диллина ду, цхьанна вахьа диллина ду иза тӀаккха яздина? Яздина ду дера, иза массеран даг чохь, массеран коьрта чохь хӀун ду хууш. ХӀинца ахь аьллачун жоп ло хьуна ас. Хьо, масала, хьал ца гӀотту воккханиг чу веача. Хьо юьхьарваьлла, со гӀоттур вац, со оцу гӀиллакхана реза а вац, ас лерам ца бо, со дуьхьал ву аьлла. Хьо дуьхьал волий, суна хьо нохчо хетар вац, примерно. ХӀунда вац? Хьуна хетар вац, ас дӀаделира, хьуна ца хета. ХӀа, суна, аса дӀаалийтара, суна ца хетар сонаха адекватный нохчий буй, хӀума дойуш бу царна, хӀунда аьлча хьо, муха эр дара иза, вай къомехь лелаш долуш долу, уггар коьртах долуш долу, уггар хаза гӀиллакх, хьо цунна дуьхьало еш ву, ахь тахана и дуьйцур ду, кхана хьо санна верг кхин хьакхавер ву, кхин хьакхавер ву. Абу Халид, со-м ахь бохучунна реза ву хьуна. Иза дита мегар доцу, иза вай хаза гӀиллакх дуй суна хаьа хьуна. Амма иза дитина и дуьхьал ваьлча ахь иза нохчи вац хьайна бах, хьуна хир вац иза. Амма нохчи къомо, шен къомах вац иза аьлла, гергарчу наха массара дӀа а хадийна, хир дац иза. Ас именно и хӀунда аьлла де, именно и хӀума хьалха а даьккхина, в 90-е года вайн юкъахь нах хилла дера. И хьалагӀатта мегар дац, динехь магош дац иза бохуш. Нах ма хилий.